Right, welcome ladies and gentlemen to game 2 of today. It's a big one, Team Dambulla taking on Team Kandy in the SLC T20 League for 2018. It's the same pitch that was used earlier today here at the R. Premadasa International Cricket Stadium. And both teams are ready and raring to go. We see them here, we saw them down in the sidelines. They look pumped, just as they should be for this magnificent tournament that will carry on. We'll move down to Fariz Maroof, who's standing by the pitch, and we'll get an idea of the pitch report. Thank you, Kevin. We are in the middle under lights at Arpam Stadium for the second game between Dambulla and Kandy. Same wicket as we may use for the first game as well. Looks the same. I mean, one or two little areas which may be a concern. I mean, it's a dry wicket, so it seems to be slowing down a bit. But saying that, we are playing under lights, so I'm pretty sure that under lights the ball seems to skid on, as well as maybe the team winning the toss may like to bat first, thinking that especially the last game, 190 win not been scored, a 90-run win for Colombo, and especially in a day like this, I mean, it's been dry, it's been hot. It's best to bat on first time, as well as we are seeing Lasit Maling after a while, so it's been interesting to see how he goes as well. So overall, it's a good wicket still. I think the team winning the toss will bat first. Yes, there we are. Surface looking good according to the expert Fariz Maroof down there. He'll be going to the toss now. We'll see who gets the luck of the coin toss. සුබ සන්ධ්‍යාවක් නැවත ප්‍රාර්ථනා කරනවා කොළඹ ආර් ප්‍රේමදාස ජාත්‍යන්තර ක්‍රීඩාංගණයේ සිට ශ්‍රී ලංකා ක්‍රිකට් සංවිධානය කරන T20 ලීග් තරගාවලියේ දෙවෙනි තරගය දිවාරාත්‍රී ක්‍රිකට් තරගයක් හැටියට පැවැත්වීමට සියලු සූදානම්. ශ්‍රී ලංකාවේ ප්‍රමුඛ පෙළේ ක්‍රීඩකින් සියලු දෙනාම පාහේ මේ තරගාවලියට සහභාගී වෙනවා. දැන් මේ දෙවෙනි තරගය දඹුල්ල කණ්ඩායමත් මහනුවර කණ්ඩායමත් අතර පැවැත්වෙන්නේ. මහනුවර කණ්ඩායම මෙහෙවන්නේ දසුන් ශානක, ඒකම දඹුල්ල කණ්ඩායම අද මෙහෙවන්නේ ඉසුරු උදාන. තරග තීරකවරයා අපේ චමින්ද මෙන්ඩිස් කාසිය උරගා බැලීම සඳහා තමයි සියලු දේවල් මේ සූදානම් කොට තිබෙන්නේ. අපි කාසිය උඩ දාන්නේ ඉසුරු. බලමු කාසිය කවුද ජයග්‍රහණය කරන්න කියලා. ඉසුරු උදාන දඹුල්ල කණ්ඩායමේ නායකත්වය කාසිය අත් කරගන්න. ඉසුරු මොකද කරන්නේ? මොකද එහෙම තීරණය කරන්නේ? මොකද කලින් මැච් එක බලද්දී පොඩ විකට් එක ස්ලෝ වගේ. මොකද මේක අර සවුත් ආෆ්‍රිකා T20 එකත් ගහපු මැච් එකක්. ඉතින් මැච් 3ක් විතර ගහලා තියෙනවා එක දිගට. තව ඕවර්ස් 40කට පස්සේ අපි මේ මැච් එක ගහන්නේ. අවස මැච් එකට පස්සේ ඉතින් ඒකට තවත් ස්ලෝ වෙන එක තමයි වෙන්නේ. ඒ හින්දා තමයි අපි තීරණය කරන්නේ පන්දුර පාරේ. ලකුණු කොච්චරක් විතර ලබා ගැනීමට බලාපොරොත්තු වෙනවද? 145 ප්ලස් 145 ප්ලස් තමයි ටාගට් එක. මේ විකට් එකේ ස්ලෝනස් එකත් එක්ක ලොකු chance එකක් තියෙනවා 140 ප්ලස් එකේ. එකම ඔබේ කණ්ඩායමේ දැන් නායක ඇන්ජලෝ මැතිව්ස් අද ක්‍රීඩා කරන්නේ. ඒකම දිල්ලුවන් ක්‍රීඩා කරන්නෙත් නැහැ. කණ්ඩායම පිළිබඳව සඳහන් කරන්නේ මොකක්ද? තිසර පෙර තමයි හිටේ නායකයා. යාගේ පොඩි ඉන්ජරි එකක් ගෙන්දා යා රෙස්ට් කරලා දිනවා. යාගේ දිල්ලුවන්ට රෙස්ට් එකක් දීලා තිනවා. ඒගොල්ලෝ ටූර්නමන්ට් එක මැද්දෙන් ජොයින් වෙනවා. ඉතින් එතකම් මම තමයි ටීම් එක අරන් යන්නේ. හොඳ ටීම් එකක් ඉන්නවා, යං සෙට් එකක් ඉන්නේ. අපි හොඳ ෆයිටර් දෙන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා. කණ්ඩායම පිළිබඳව තව ටිකක් කියන්න. කවුද ආරම්භක පිටිකරුවන් කී දෙනෙක්ද? පන්දු යවන්නන් කී දෙනෙක්ද? අපේ ධනුෂ්ක ගුණතිලක එක රමිත් රමුක් කියලා තමයි ඕපන් කරන්නේ. අපි අශාන් ප්‍රියංජන්, ලක්ෂන් සඳ කියන්නේ වගේ ගොඩක් ක්‍රිකට් ගහ ක්‍රීඩකයෝ ඉන්නවා. ගොඩක් යං සයිඩ් එකක්, හැබැයි එක්ස්පීරියන්ස් සයිඩ් එකක් ඉන්නවා. ජයග්‍රහණය ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ඉසුරු දසුන් කාසිය දිනාගත්තට මොකද කරන්න හිතන් හිටියේ? අපි මුලින් පන්දුවට පහර දෙන්න තමයි හිතාගෙන හිටියේ. දැන් පන්දු යවන්න වෙලා තියෙනවා. ලකුණු කීයකට සීමා කරන්න පුළුවන්ද මේ තනතිල්ලේ? මේක මම හිතන්නේ මේ කඩුල්ලේ පවත්වන තුන්වෙනි තරඟය. එතන පිටිකරවන්ට ලේසි වෙන්නේ ලකුණු ලබා ගන්න අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා. හොඳින් පන්දුවල අඩු ලකුණු සංඛ්‍යාවකට තියාගන්න. චේස් එක සහ ස්කෝබෝඩ් ප්‍රෙෂර් එක නැති වෙන්නේ. එතකොට කණ්ඩායම ගැන සඳහන් කරන්න. ඔව් ඇත්තටම මේ අපේ කණ්ඩායමේ ගොඩක් තරුණ ක්‍රීඩකයෝ ටිකක් ඉන්නේ. අද ක්‍රීඩා කරනවා තික්ෂිල, සඳුන් වීරක්කොඩි, ඒ වගේම තිරිමාන්න, ලසිත් මාලින් ක්‍රීඩා කරන අපේ කණ්ඩායම වෙනුවෙන් එන්ජි අයියා තමයි නායකයා. අද ඔව් මේ තරඟේ සහභාගී වෙන්නේ නැහැ. නමුත් අපි හොඳ තරුණ කණ්ඩායමක් ඉන්න අපිට හොඳ තරගයක් ලබා දෙන්න පුළුවන්. අපි සුප්පතන දසුන් ජයග්‍රහණය කරන්න හැකියාව ලැබේවා කියලා. බොහොම ස්තුතියි. විශේෂයෙන් ඇන්ජලෝ මැතිව්ස් මෙහෙවන කණ්ඩායමේ අද ඔහු ක්‍රීඩා කරන්නේ. දසුන් ශානක තමයි එම කණ්ඩායම මෙහෙවන්නේ. තිසර පෙරේරා තරගයට සහභාගී වෙන්නේ දඹුල්ල කණ්ඩායමේ. ඔහු වෙනුවට දිල්වන් පෙරේරාත් මම හිතන්නේ කණ්ඩායමයි ඔහු සහභාගී වන්නේත් නැහැ. කෙසේ වුවත් ඉසිරු උදාන නායකත්වයේ දරුවේ ඔහු කාසිය අත් කරගෙන ප්‍රථමයෙන්ම පන්දු
පන්දුට පහර දීමට තීරණය කළා. බලමු දඹුල්ල කණ්ඩායමත් මහනුවර කණ්ඩායමත් කොයි අයුරින්ද මේ තරගයේ තරග වදින්නේ කියලා. Well, there we have it. Then the news from out there in the middle. Dambulla winning the toss, and they will take first lease of the pitch as I'm joined alongside Farviz Maroof, who has run up all the way from out there in the middle. Good evening, Farviz. Evening, Kevin. Good to have you here. As we said, it's an important game for both teams. First game of the season, so looking forward to go how both teams go. Especially looking forward to see how Lasith Malinga goes. I'm seeing after a while back in the fold. So it's a very important day for all of us. Absolutely right about that. Bang on with that point. All eyes on the slinger Malinga today. How will he go about this game? There's a lot on the line for him, and not just for him, for many players here. Indeed. So it'll be very interesting to see there. We see both teams lining up for the team photograph. Yeah, we saw them out there early, and they hit their strides. They seem to be quite ready and raring to go in this occasion. So it should be quite an interesting game as you took a closer look at the pitch as well. Of course, it shouldn't behave too differently from what we saw. Of course, there might be a little bit of difference in play when the lights on with now this game being played under lights. But yes, absolutely, don't see any difference according to you as well on how this pitch should play for this game. Yeah, indeed. I mean, this is the third game used within the last week. I mean, this is the same wicket which was used for the one-off T20 against South Africa, and as well as the earlier game against Colombo against Gaul. And I mean, when I did the report, I just thought that it's in a drier side, and you see a couple of the wear and tears, the pitch getting tired. But overall, I think especially playing under lights, the ball tends to skid on. So it will be an interesting battle between the bat and ball. I mean, once the new ball, I just believe that his best time to bat would be with the new ball and the ball's skidding on. But overall, I think two matching sides. I think Dambulla top heavy again. Ramit Ramukal, Danush Gunatilaka, Ashan Priyanjan, all these up and coming youngsters. I mean, coming up as well as Danush Gunatilaka after a while, we're going to see him after his private problems what he had, the ban he got. So it's going to be interesting to see how these two left-handers are going to come. Who's going to tackle Lasith Malinga here? Absolutely fair point that Lasith Malinga. Of course, we know that Dambulla won the toss, selected to bat first, but Lasith Malinga can ruin all the plans, ruin that party for Dambulla by picking up a couple of early wickets and spoiling the party for Dambulla, winning the toss, wanting to bat first. If there's any man who could make them regret that decision, it's definitely Lasith Malinga. There we go, take a look at the two teams right now. Team Dambulla, of course, the Sadira Samarawik, Ramesh Mendis, Binra Fernando, Danush Gunatilaka, Shehan, Madhushankar, Ashan Priyanjan, Wanidu Hasaranga, Ramit Ramukwella, Isuru Dana, the captain, and Lakshan Sandakan to be joined by Hasita Boyagoda there as well. If you go on Team Kandy, Chami Karunaratne, Lasith Malinga, Tish De Silva, the 2-3 fast bowlers there, and Banu Rajapakshana probably will open. Malika Vishwakumar, good to see him back. He's a left-arm spinner, a very experienced cricketer as well as Santhu Nirakodi will open the batting probably. Dhanaj Lakshan, looking forward to see him both. Had a good school season as well as Charita Salanka coming back after a good series in the South African Emerging Trophy. Dasun Chanaga, looking forward to batting, looking forward to seeing him bat in this track, being captain. Lail Pinimana after a while, as well as Sajid Patirana. Yes, both teams now out there in the center. The two batsmen joining the rest of the Kandy team, as well as the umpires who are out there. We're not too far away from the first ball. We see Lasith Malinga now measuring his run-up, getting his feels right. There's a slip in position we can see from where we are, just to start things off. I'm really looking forward to seeing the battle between Danush Gunatilaka and Lasith Malinga, two experienced campaigners. And two dynamic openers in Ramit Ramukal and Danush Gunatilaka. Once they get going, it'll be very interesting to see the big runs, hopefully, at the start of the new SLC T20 League 2018. Yes, two players with a point to prove, one with bat, the other with the ball in hand. Danush Gunatilaka, as you mentioned, coming back after a little bit of a layoff. Straight away, interesting field by Lasith, having deep square leg and deep fine leg as the two mandatory fielders outside the ring, getting the third man up. Suggests to me that he's trying to swing it in, which is trademark Yorkers, as well as using the bouncer to the good effect.
Right, Gunatalaga taking strike. We're ready to go with the first delivery of the second game. Immediately back of the length. Very well bowled, Lasit Malinga. Good start there. Good start by Danushka as well, right in the middle of the bat. Defensive stroke towards short extra cover. Well fielded by Charmik Karunaratne there. You mentioned the skinny nature of this surface. Now it'll be interesting to see if Lasit Malinga recognizes that and tries to use it to his advantage. But that is exactly what batsmen like Danushka Gunatalaga look for the ball to come on so that they can play their strokes. Indeed. It's this ball is just in swing towards the leg stump. Slick shot towards Skolik for 1 run. Lairu Thirimana fielding there. Yeah, absolutely. I mean, Lasit, that's not Lasit's strength, to be honest. I mean, his strength is to bowl right full, hit the wickets or hit the pad, getting it swing with the new ball. But as you correctly said, Danushka Gunatalaga loves space into the bat, especially the back of the length. Deliveries can go for runs. So I mean, he's also short of match practice, Danushka Gunatalaga. So it's good for him if he could take some time just to settle down. And as we see, Ramit Rambukkala taking strike, and Lasit Malinga straight away coming around the wicket. Must be a plan there right away, Kevin. Well, he hasn't bowled a delivery yet to Rambukkala, so something they've definitely picked up. Let's see if it pays off. Well, that looks very, very close. It was swinging in, if anything, perhaps doing too much. Well, I believe that's a no-ball call by the umpire there. It's a late call. Took his time. Indeed, it's a late call. I thought it was quite straightforward, the LBW decision. Interesting call by umpire Ruchira Palliguru. As you see the replay. Oh, it's a tight one. Yeah, it's touch and go that, but that looked dead straight. If perhaps he might have been on the way back to the dressing room had Malinga not overstepped. Absolutely. Even the no ball is a 50-50 call. Unfortunately, they say the batters get the most of the doubts, and that's exactly what Ramit Rambukkala got. Maybe that's the luck he needed. By saying that, a brilliant delivery by Lasit Malinga. Yeah, he's getting that swing in to the left-handed batsman. So perhaps he's. Well, we'll take a look at this delivery. A wild heave that. A nothing shot, a thick inside edge played out to mid-wicket for another single. Ramit Rambukkala trying to take the leather off the ball for a free hit. A really ball by Lasit. Good comeback there. As I said, it was a very tight call by Ruchira Palliguru. But when it's not the doubt, as they say, it always goes to the batsman. But a good comeback by Lasit, getting his length right. And he's sticking to his round-the-wicket plan for Danushka as well, understanding that it's swinging a little bit and try to get the advantage in the first couple of overs. Well, I have no idea how that missed. It's a coat of varnish, really. Just inches in it from the off stump. It's late movement inside as well. So to take another look at this, ducking in really late. My goodness, I'm sure that must have trickled the stumps. That was so close to it. Yeah, that miss by a whisker shows Lasit still getting his swing, late swing, I would say, in these conditions. Shows that in his lack of match practices, straight away into his work. Danushka Gunatalaga very lucky to be out there, to be honest, as well as Ramit Rambukkala. I'll tell you what, it's been only 3 runs so far after 5 deliveries, but it's been a very eventful over so far. It's only the first over of the game. Always the case when Lasit Malinga bowls, there's something seems to happen, and that's exactly what's been happening as well. As you see, bright yellow of Kandy in the field. Decent field out there. Very good wicket, green outfield, perfect conditions for cricket. Mentioned a lot of in-swing is what he'll be looking for into his left-handers, but he's already got plenty of that.
It's just about finding the right location to land the delivery. A little too straight this time. We'll be running the first one hard, coming back for the second. Make it quite comfortable in the end. So the end of what was a very eventful first over. 5 taken off it. Which are interesting to see who will partner Lasit Malinga at the other end. Looks like skipper Dasun Chanaka going to take the new ball from the press box end, taking the responsibility bowling in the power plays. Decent bowler with the new ball. He's always been a good bowler with the new ball. He has the knack of picking up wickets with the new ball in any form of cricket. So I'm pretty sure that he's backing himself to guide his team. Captaining today as well, extra responsibility with Captain Angelo Matthews being away for personal reasons, as well as Kusal Janit. A huge responsibility in Dasun Chanaka as well as Lasit Malinga to guide this young team. He's really come along in leaps and bounds, especially in the bowling department, hasn't he? He seems to have found a lot of confidence in his abilities. And it's coming out, it's showing a lot more, especially over the last year or so in Dasun Chanaka's bowling. Indeed, I'm a true believer in him because I've seen him grow up from the younger days to the level he has reached. And I think still he has a lot to offer to Sri Lankan cricket as well as his club SSC, as well as whatever team he plays for. But day by day he's improving, and he's certainly the all-rounder we are looking for, because the all-rounder we got, Mr. Pereira doesn't play Test cricket anymore, and Dasun Chanaka got all the chances to shine up there. Beautiful shot by Ramit Trabukkala, straight down the ground, half volley, beautifully timed by Ramit Trabukkala. Yeah, gentle delivery. That was innocuous delivery, just floating up to the batsman, and he duly obliged. So you can see Trabukkala putting a lot of muscle into his shots here. Might be trying to hit the ball a little too hard there. All he needed was to time it, but he got it just enough to get it past that fielder at mid-off. Boundary off the first delivery of Dasun Chanaka. Ramit Trabukkala, pillar of strength. His strength is to hit the ball hard as well. I mean, it's the right conditions for him if he gets going. Oh, dropped catch there. Thick outside edge, short third man. It looks like Malin Pushpakumar over there. Yeah, it is straightforward. That's maybe the second luck that we're looking for. Well, that was as straightforward as chances can get. It wasn't hit with any pace whatsoever. It was a thick outside edge. The ball just looped at him. He had ample time to get into position. He was wrong-footed in the end, tripping over. So Trabukkala living a very lucky, charmed life here now. Would have been LBW had it not been for Malinga overstepping, and now a drop chance. We'll see if he makes it count. Yeah, definitely. It's a charmed life out there. Danshuk Dilika. Strike at the moment. Back of the length. Lasit Malinga short mid wicket, 1 run. Sensible batting by Danushka. Coming back for cricket after a while, after about a month away. So he'll take some time to get into the groove. I promise you, once he gets to the groove, if he stays there, we're in for a real treat. He's very much unlike Trabukkala, where he doesn't look to tee off from the first delivery. Trabukkala doesn't need a sighter. But Danushka Gunathilaka, as you mentioned, coming back after about a month's break, will take a little bit of time to get his eye in, especially against high-quality bowling of this nature. Definitely so. I mean, Ramit Trabukkala, that's his strength. I mean, he's been playing this same material the last couple of seasons for his club team as well as his mercantile team, as we see. Trying to go for a big shot over cow point, missed out. Change of length by Dasun Chanaka, understanding that Ramit is looking something, pitching up to hit it down the ground. Pitch is short, dot ball, very valuable dot ball for Dasun at the moment. Yes, you see the 2 men out, both on the leg side, 1 down here at long on. Perhaps looking for that mistimed drive that Trabukkala will be trying to clear the ropes with down the ground. Also, Lasit Malinga comes, every ball comes and gives advices to Dasun Chanaka. He's losing all his experience. Full toss, missed the length, when going for a Yorker, smacked down the ground to the offside. 4 runs, Ramit Trabukkala. Yeah, we talk up Dasun Chanaka and how his bowling has improved. He hasn't been displaying that this over so far. 2 innocuous deliveries, both of them being hit down the ground in typically belligerent fashion. Look at that. Wild swing of the arms. He's a strong lad, this boy.
Just trying to take the cover of the ball, Kevin, there by Ramit Ramukal. Better length by Dasun Chanaka, pulling it back. And off cutter there to finish the second over. Team Dambulla 15 for no loss after 2 overs. Yes, both batsmen have had, well, actually, Ramukal has had 2 chances so far, but he seems to be the one cashing in 2 boundaries off that last over. We talk about Dasun Shanaka's bowling. What is the most noticeable change you've seen? Has he added that extra bit of pace? Has he put on a bit of muscle, perhaps? Is it his fitness that's really coming to the fore now? What is it about his bowling that's really come in leaps and bounds over the last year or so? I mean, he's mainly been doing well with the red ball. I think when playing for SLC, he has done well with the new ball, picking up early wickets, as well as in the white ball stuff. He usually picks up wickets with the new ball. I mean, unfortunately, there was a drop catch. But overall, I thought he's a lot to improve, but he has improved a lot. But I think for him to improve in international cricket, he has to get his bowling going so that the all-round slot he could easily compete. As we see, Lasit Malinga missing the off stump again of Dhanush Gunatilaka, beating his inside edge. Seem to say that there was still some swing over there. Yeah, some late movement. They just can't seem to get any bat on it with Malinga coming around using this angle. Seems to be bowling something straight, and then suddenly at the last second, it just tails in. Batsmen need to be very careful with that gap between bat and pad. Definitely. So I think Dhanushka and Ramit must be thinking not to give wickets to Lasit. He needs to be the main strike bowler over there. They just need to be positive always. Big shot towards mid wicket for a single. Dasun Chanaka hitting the stumps. Dhanushka has made easily there. This for a single. Yes, it'll be interesting to see if Lasit Malinga will be kept on after this over. We saw some movement, extravagant movement, in fact, in the first over. We still see some movement out here in the second over. Malinga will be enjoying this occasion, bowling under lights, taking the responsibility of bowling the first over, the first few overs of the game. I'm talking about Lasit's 4 overs. I think Kevin, he'll probably bowl 2 overs in the power play, and come the death overs, he may come to 2 overs. That's his main strength, obviously. Beautiful shot by Ramit Ramukal. Outside the off stump, trying to bowl a Yorker, no swing, move it. Ramit Ramukal swings the arm, thick outside edge towards third man for 4 runs. Yeah, more typical stuff by him. As you see, no feet movement whatsoever, but you don't need feet movement when you're strong as Ramit Ramukal. Thick outside edge, as Fawi's rightly mentioned. His power play fielding restrictions employed. Ramit Ramukal with the license to go out there and make some quick runs. He needs to make those 2 lives count as well. Certainly obliging with that shot. Typical fast bowler's reply. Get hit for a boundary. Bounce the next ball. Ramit Ramukal didn't expect that. Following the body. Yes. If you take a look at the replay of that shot, he wasn't expecting that at all. His feet all over the place once again. I won't be surprised if he tries another more bounce, Kevin, because at 2020, as everyone knows, there's 1 bounce to be utilized. And Lasit, knowing him, he wouldn't be happy getting hit for 4 runs. Won't be surprised if another bouncer comes in. Malinga charging in once again. Once again, perhaps just doing too much. Well, it's been a mixed bag so far with Ramukal. He's hit some belligerent shots, but he's also looked a little troubled out there. Inside edge onto the boot. Lucky to get bat on it in the end. Yeah. These 2 batters should be tactical as well. They should know this should be Lasit's last over, and he's the main strike bowler. It's probably best off just seeing off Lasit from the other end, and there's 3 more overs to go after in the power play. So there's plenty of time for them to use the power play. So that's where the experience counts, and that's where the cricket intelligence counts when it comes to 2020 cricket. It's just not bang bang every ball, but got to be thinking the out of the box as well.
Well, that's squirted away. We'll get 4 runs for it, but it wasn't the worst delivery. Rabuquella piling on the runs. That's the end of the 3rd over. It's 24 for no loss. As you see, skipper Dasun Sanaka currently from the press box end. Danush Gunatilaka on strike. Having the 2 mandatory fielders outside. Deep square again, long on. It's a good shot towards long on for a single by Dasun Sanaka. Creamed it. Unfortunately found the field at long on. Chami Karunaratne, the upcoming fast bowling all-rounder from NCC, a former royalist, promising all-rounder. And you have to wonder if this long on in position, we thought it was just a ploy for Rabuquella, but he seems to be employing that for Gunatilaka as well. Is it a wicket-taking option, or is it just a plan to keep the runs down, perhaps? I don't think it's a wicket-taking option, Kevin. I think it's more of a boundary-saving one. But I thought with the new ball, it's not easy to hit towards long on unless it's short, as just we saw. I mean, the previous 2 boundaries which Ramit Ramakul hit off Dasun Sanaka went through long off. So you could utilize that option as well. But they're keeping it simple, as I just said. There's another more boundary. In the same direction. The beauty of this game, he just commentators curse. Rabuquella seems to be hitting all these, seems to be taking all the boundary credit to himself. And it's just another absolute gobsmacking shot that just, as you quite rightly mentioned earlier, hitting the leather off the cover. Look at that swing of the arms. Strong boy, Ramit. He's always been a hard hit of the ball. Whatever cricket he plays, the red ball, white ball, doesn't matter. He just likes to play one way, which is to go out there, enjoy himself, and that's exactly what he's doing. And he's been successful, I should say. I mean, playing for his club, Tamil Union, as well as mercantile cricket. He's been successful opening the batting, and this free license given. And like his caliber, when you're given free license, good luck to the bowlers. That's another no ball. There we are. Another free hit now coming up. Well, they'll need to get this in order here. Both new ball bowlers have now overstepped once each. Absolutely no excuse bowling no ball with Dasun Sanaka's pace. Time to bowl a bouncer there. Maybe extra effort. Step. As you see the replay. It's a huge one. A huge one. Rightly seen by umpire Raminda Vimrasri. Very experienced campaigner. Free hit coming up. Danush Gunatilaka. There you go. Yeah. 4 runs. Makes him extra cover. Beautifully hit by Danush Gunatilaka. Missing his length again, Kevin. Yes, makes him pay for it. Dasun Sanaka will have to go back to the drawing board now. He's leaked runs in both of his overs so far. And, well, Ramit Rabuquella is the one who faced the no ball. It'll be ruining that he missed this opportunity to hit the free hit. But Danush Gunatilaka definitely makes it count. Now getting on the boundary board as well. Yeah, made himself some room by clearing that front leg of his. Perhaps eyeing the onside, but adjusted well to find the gap there in the covers. Rightly so. I mean, it's 2 fielders outside the ring in the leg side. It takes a little bit of room. Grace it to through extra cover there. Beautiful time there again. That's more of a defensive push towards extra cover. That's the talent Danush Gunatilaka got. Yes, what an absolute contrast. You see Ramit Rabuquella from one end just absolutely smashing it. And here, a perfect lesson in timing and placement by Danush Gunatilaka. Take a look at that. Nothing more than, as you quite rightly mentioned, nothing more than just a defensive push.
but he absolutely found that gap with pinpoint precision. There we go, once again. That's going to be a good sign for him as well as Team Dambulla, getting him back in form. It's a long season ahead. 5 more games coming up. Players like Danush Guntilaka. It's very important these kind of players hit top form early in a tournament. Smart cricket that, taking the single, running the first one hard in fact, but charged down by the fielder down at square leg. So this is exactly what Dambulla would have wanted, winning the toss, going at 10 runs and over. And as you quite rightly mentioned, this is the best time to be batting on the surface in a game that starts at this time. Definitely think so. I mean, whenever there is wear and tear of the wicket, it's best time to bat with the new ball, and exactly what these two batsmen are trying to do, trying to score much as possible with the new ball. And it's 44 no loss in the 4th over. That's strong going by Ramit Rambukkal, 23 of 13, as well as Danush Guntilaka, 15 of 12. Nasun Shanaka, last ball of the 4th over. Quick single taken once again out to the covers. So 41 after 4 overs. They're going at 10.25 runs per over. With plenty of batting to come, you might just see a change in the way they play as well. They've got a fantastic start. This is exactly what the captain would have wanted, having won the toss and electing to bat first. Let's take a look at the score. Take a look at the team rather for Dambulla. You see Guntilaka and Rambukkala right there at the top. Samarik with the wicketkeeper. Bendis, Fernando, Madhushankar, Priyanjan, Hasarango, Dana, Sandakan and Boyagoda making up the 11 representing Dambulla today. It looks a very young team. Experienced players being Surudana, Danush Guntilaka, who's played for Sri Lanka for a while. Shan Madhushankar has played a few, as well as Vandu Hasaranka. But when it comes to T20 cricket, it's on the day. It can be a world's best player, but still, you just have to play well because T20 cricket is so unpredictable. As we see a bowling change, Charit Asalanka from the far end bowls a bit of off spin. The last over, sorry, 2 overs before the power play. 5th over being bowled by Charit Asalanka. Big call. 2-set batsman, young bowler Ramit Rambukkal, trying to smack everything out of the park. As well as Danush Guntilaka just milking the singles and giving the support to Ramit Rambukkal. It's going to be interesting to see how Ramit takes up this challenge, especially when he's when facing an off spinner, Kevin. Yes, I believe he's going to be spinning the ball into him as well, I believe, which... I beg your pardon, yes, that's right. He will be taking it away the right hammer. Wayward start, that an absolute horror start. They need to get their discipline much more in line. A couple of no balls, wayward start to this over as well. Premeditated stuff by Charit Asalanka. Try to cram the batsman bowling towards the leg stump. Miscued it. And not that good keeping by Sandhu Nirakudi. Should have stopped that. Wild swing once again, loud appeal, but perhaps just outside the line of off stump is where it struck the batsman. But you see the plan here, you see the ploy. Ramit Rambukkala will be backing himself to clear those 2 fielders on the onside. Yeah, perhaps just outside the line of the off stump, at least in the opinion of the umpire. As we see, slight change in the field. Deep mid wickets moves toward deep scoring after that attempted hoik by Danush Guntilaka, as well as the long on fielder moves into deep mid wicket. So you got 2 straight fielders in the ring and possibly premeditating to hit straight by Danushka. Quick single taken. Well, that seems to be very, very close. You would have to assume the umpire will go upstairs. Danush Guntilaka put his head down and charged to the other end. He seems to be quite confident. TV umpire to director. Umpire referred for run out. Can I have the side on replay for run out, please? Can you rock and roll it there, please?
Director, the batsman has made his ground when the wicket is put down. I'm ready to make my decision. Can you focus the lights, please? My decision is not out. I repeat, not out. It's all good. Batsman might have had his heart in his mouth for a second there. Yeah, but it's a very well run by Danush Gunthilaga, showing his speed as well, and good direct hit by Lasith Malinga. Yeah, the umpire perhaps just not in the best position to get the best sighter of that, perhaps just wanted to get confirmation of something. He already knew that the batsman was safe, but it's better to be safe than sorry. You have the technology, why not use it? So the batsman survived that little scare. Ramit Rambuwala now on strike. And there we are. The first wicket down, this time not able to clear that fielder at point. A bit of a soft dismissal in the end, you'd have to say. Gave himself plenty of room, but the smart bowling by Asalanka, who followed the batsman, cramped him for room, and he couldn't really get all the timing that he required to clear the infield and find the boundary. Yeah, lived a charmed life, Ramit, and Charit Asalanka smartly not giving pace, just bowling it slow, getting the batsman to use all the pace. But unfortunately, Ramit Rambuwala tried to go over extra cover, getting some room, squeezes a thick outside edge to charming Karunatha, easy catch towards cover point. The first wicket down for Dambulla, 40 for 1. As you see, new batsman Sadira Samarekram walks in, another big young sensation with a lot of hopes for Sri Lankan cricket in future. Has a decent series in the emerging series against South Africa. Batted well, scored a century as well. And it's important for him to carry on his good form. Yes, they've got themselves a bit of a start here. They can allow themselves to take some time to, get a couple of sighters. I understand there's just 9 deliveries left in the power play, but they've done themselves a great favour by getting to where they are so far, having just lost the first wicket now. Definitely, can't agree with you anymore, Kevin. That they've got the good start. Just a matter of using these couple of overs. Maybe Danush Gunthilaga could use the next over to get a couple of boundaries. But Sadira Samarekram has plenty of time to settle down. He's a decent player. Plays some good strokes to settle down and go for a big score out there. Good start by Sadira, flicking towards short mid wicket. Good running by Danushka. Very good running there. There's no half a chance of a second run, but he took on the arm of Dhananjay Lakshan, and in the end made it pretty easily. Yeah, very quick between the wickets, these two, and extremely fit nowadays as well. As you see, perfect timing as well, it must be said, by Sadira Samarekram. He's just flicked that to the onside. So it looks to be in quite decent touch, as you mentioned. Did well against the emerging South Africans. Yeah, he looks in good touch as well. I mean, looking at his stats, he has had a good start for his first-class career. Played a few games for Sri Lanka. Big prospect. Beautiful time towards short extra cover. Very well fielded by Captain Dasun Shanaga there. You have to say that wicket came against the run of play. Dambulla was running away with the game, if you will. Another dot ball. Charitas not giving pace. Letting the batsman use all the pace. As we see, another end of fifth over gone. 46 1. As well as change of voices. Be joined in by Seranandavira and Kalum Srimal. Captain. Dasun, after 5. එකයි අතන දෙකයි දවසු අතන දෙකයි ඔව් එතන එකයි අර දෙක මේකෙම තියන්න හොඳයි බොහොම ස්තුතියි කෙවින් ඩිමෙල් සමගින් ෆාර්විස් මාරෝෆ් ශ්‍රී ලංකා ක්‍රිකට් සංවිධානය කරනු ලබන
විස්ස ක්‍රිකට් තරඟාවලියේ දෙවන තරඟය කාසිය වාසිය දිනගත දඹුල්ල කණ්ඩායමේ නායකයා ඉසුරු උදාන තීරණය කරා මුලින් පන්දුර පහර දීමේ වාරය ලබා ගන්නට. මෙවැනි විට පන්දුර 5යි ලකුණු 46යි. කලුම් ඔව් රමිත් රමුකල් ඔහුගේ ඔහුට බාරදීප වක්කිම ඉතාමත්ම ඉහළින්ම ඉටු කොට ගියා. ඔහු ප්‍රහාරාත්මක ඉනිමක් දියත් කළා. ලසිත් මාලිංගගේ පන්දු වර දෙකත් ඇතුළුව විශේෂයෙන් ධනුෂ්ක ගුණතිලගේ කාන්තයක නොදෙබි ක්‍රීඩා කරනවා. ලකුණු 17ක් ලබාගෙන පන්දු 15කදී එකම සදිර සමරවික්‍රම ලකුණු දෙකක් ලබන. කෙසේවත් ලකුණු 47ක් කියන සෑහෙන හොඳ ලකුණු තත්වයක් 6 වෙනි ඕවරේදී. ඔව් ඇත්තටම ඔහු ලකුණු 24 පන්දු 15කින් 4 පාරවල් 5ක් සමගින් ආවරණය පන්දුව දෙනවා දැවි යන අවස්ථාවේදී විමලසිරි විනිශ්චයකාරවරයා තීරණය කරනවා මාලින්ද පුෂ්ප කුමාර යවන ලද පන්දුව කෙලින්ම සදීර සමරවික්‍රමගේ පාදයේ වදින්නේ 47යි කල්ලු දෙක. තමත් හොඳ පන්දුවක් අවස්ථාවේදී දැක්කේ. විශේෂයෙන් පමතින් පාදක පන්දු යවන්න පුෂ්ප කුමාර කෙලින්ම ඔහු වසා සිටියා. ලෙග් ස්ටම්ප් එකත් මිඩල් ස්ටම්ප් එකත් පැහැදිලිවම පහසු LBW එකක් නොයිසනම් leg before the wicket. විකට්ව මුවාකින් මේ වරදට හසු වී සමරවික්‍රම දැවී යන්නේ මේ ආකාරයෙන්. විකට් දෙකයි දැන් මේ වෙනුවට තමත්ම හොඳ තත්වයක් දැන් තරගයට නැවතත් අවතීර්ණ වෙනවා. විශේෂයෙන්ම නුවර කණ්ඩායම තමුල්ල කණ්ඩායම පිරිව කාසිවාසී දිනාගත්තේ මෙන්න ඉක්ුත් දැවියාම ඔහු ඉදිරි පාදයට ආවේ. නමුත් සෑහෙන පමා වෙලා පිටරගෙන ආවේ. ඒ වෙන විට පන්දුව තරමක් වේගයෙන් ගොස් පාදයේ වැදුනේ පිටිකරුගේ. ඒ අනුව ඔහු දැවී යනවා. විකට් දෙකක් ලබා ගැනීම නැවතත් තරගයට අවතීර්ණ වීමක් අශාන් ප්‍රියංජන් අලුත් පිටිකරු සේන. තරගය නරඹන්නට පැමිණි ප්‍රේක්ෂකාවන් සෑහෙන සංඛ්‍යාවක් තරගය නරඹන්නට පැමිණ තිබෙනවා අපිට දක්නට ලැබෙනවා. වෙනදට වඩා අර දිවා තරගයට වඩා දැන් වැඩි පිරිසක් පැමිණ සිටිනවා. ඇත්තටම අපි ඒක විශේෂයෙන් සඳහන් කළ යුතුයි. හොඳට පන්දු වෙත පැමිණ ඒ පහර එල්ල කරේ. 6 වෙනි ඕවරේ මේ තමයි තීරණාත්මක පන්දු ඕවරය. විශේෂයෙන් පවර් ප්ලේ කොටසේ අවසන් පන්දු වරේ. ඔය ආසන්න අවස්ථාවක් පිත්තේ යාන්තම් වැදුනා අවස්ථාවේදී සෙනවන්නට අශාන් ප්‍රියංජන hina වෙවි මෙතන නෙමෙයි ඉන්නට තිබුණේ. තවද හොඳ පන්දු යැවීමක් මලින්ද පුෂ්ප කුමාරගේ පිත්තේ කෙළවරේ වැදිච්ච නිසා තමයි ඔහු යන්තම් බේරුනේ. එසේනම් ඔබ කිව්වා වගේ hina වෙවි ක්‍රීඩාගාරීන්ට තිබුණා. හොඳ පන්දු යැවීමක් කෙසේ වෙතත් පුෂ්ප කුමාරගේ උඩ පන්දුවක් අතෑරියා. දෙන්නම එකම අවස්ථාවේදී හතරේ සීමාව සොයා යනවා. ඊට පෙර ආතෝ පන්දුව රැග් ගන්න පුළුවන්ද? ලකුණු 4. ලකුණු 4. බානුක රාජපක්ෂ පළමු ශ්‍රීපීඩක හැට කටයුතු කරන කැලුම් මේ අවස්ථාවේදී මේ දක්වා මේ 4 පාරවල් 8ක් මෙන්න උඩ පන්දුව ඔව් බලාපොරොත්තු නොවෙච්ච අන්දමින් ඔහුගේ වම් අත පැත්තට ධර්ම පහලින් කී එනිසා තමයි ඔහුට රැග් ගන්න බැහැ. ඉදිරියට පැමිණ ලකුණු 6ක් විය යුතුයි. නෑ ලකුණු 4යි. එතමත් හොඳින්නේ පන්දුව සීමාවෙන් ඉදිරියට පැමිණ ලොෆ්ටඩ් ඔන් රයි පහර එල්ල කරන්නේ. සමගම ඒ ලකුණු 4 සමගින් පන්දුවාරය නිමා වෙනවා. පන්දුවාර 6යි ලකුණු 55යි. අශාන් ප්‍රියංජන ඉතාමත් හොඳින් පන්දුව දර්ශනය කරගත්තා මාලින්දගේ අතින් ගිලිවෙනවා. සමගම ඒ තමයි පිටිකරුවගේ හැකියාව සහ දක්ෂතාවය. පන්දුව යවනගේ අතින් ගිලිහෙන අවස්ථාවේදී ඔහු දැනගත යුතු කොතනදපත් වෙන්නේ, කොයි ආකාරයෙන්ද පන්දුව ඔහු රිලීස් කරේ නැත්නම් අතහැරියේ. මේක ඕෆ් ස්පින් පන්දුවද නැත්නම් ටොප් ස්පින් පන්දුවද නැත්නම් ලෙග් ස්පින් පන්දුවද නැත්නම් මොකද්ද පන්දුව අඳුනාගත යුතුයි. පන්දු දෙකදී ලකුණු 8ක් පන්දු 4කදී ලකුණු 8ක් ලබා ගන්න සමත් වෙනවා ප්‍රියංජන. ගුණතිලක දැන් අවස්ථාව සලසා ගන්නවා. චරිත අසලංක පන්දු යවන්න තරුණ ක්‍රීඩකෙක්. ශ්‍රී ලංකා
පාසල් කණ්ඩායම් වලින් සිට පැමිණ ශ්‍රී ලංකා කණ්ඩායමේ දොරට තට්ටු කරන ක්‍රීඩකෙක් ප්‍රධාන කණ්ඩායමේ 19 15 නායකත්වයේ දරුවා ශ්‍රී ලංකා වෙනුවෙන් ඔහු ගාල්ල රිච්මන්ඩ් විද්‍යාලය නියෝජනය කරේ මේ ලසිත් මාලිංග ගාල්ල මහින්ද විද්‍යාලය නියෝජනය කරපු ක්‍රීඩකයා. ඔහුගේ පළමු පන්දුවාරය තමයි තර්ජනාත්මක පන්දුවාරය. දුටුවා ආසන්න අවස්ථාවක් කඩුල්ල මොවා කිරීමේ අදරසන නෝබෝල් පන්දුවක් කියලා සංඥාව කරා රුචිර පල්ලේකරු. තමත් හොඳ පන්දුවක් තමත් තීරණාත්මක තීරණයක් ඒ අවස්ථාවේදී පල්ලිගුරුගෙන අප දුටුවේ. කෙසේවත් හොඳ පන්දු යීමක් අපි දුටුවා. මුල් ඕවර ඉතාමත් වෙනදා හා සමානවම බොහොම අභියෝගාත්මකව යෙව්වේ මාලිංග. ශ්‍රී ලංකා ක්‍රිකට් සංවිධානය කරනු ලබන 2020 ලීග් ක්‍රිකට් තරඟාවලිය 2018 ඉක්මන් ලකුණක් විශේෂයෙන්ම මේ තරඟාවලිය ලකුණු දෙකක් බවට පරිවර්තනය කරන දුවද්දී දැවි යයිද ඉල්ලීමක් ප්‍රබල ඉල්ලීමක් ඒ අවස්ථාවේදී මෙන්න තුන්වෙනි විශ්වකාරවරයාට තවත් කටයුත්තක්. Referral for run out. TV umpire director. Umpire referral for run out. Can I have the side on replay first? Director, can I have the opposite angle, please? Can you rock and roll it there? Go backward. Okay, move forward from there. Director, can you freeze the screen as the wicket is put down? Director, I am ready to make my decision. Can you focus the lights, please? My decision is not out. I repeat, not out. මෙන්න කොළ පැහැති විදුලි බෝල දැල්වෙනවා. අපි මාර්ග සංඥාවක් වගේ තමයි ලයිට් තුනම තියෙනවා. පාටම කහ පාට ඉලි දැල්වෙනකොට රතු පාට ලකුණු දෙකක් ලබා ගන්නවා. ඉක්මන් ලකුණු මෙය අත්‍යවශ්‍යයි. තරමක් අවදානමක් තමයි. නමුත් ඔවුන් කෙසේ හෝ ලකුණු වේගය 100 තබා ගැනීමට තැත් කරන මුළු ඉනිම පුරාම අපි දුටුවා. පුල් පහර සාර්ථකයි. සාර්ථක පන්දු රැකීමක් අතරේ ලකුණු සීමා කරනවා. විශේෂයෙන් මේ තරඟාවලිය ශ්‍රී ලංකා ක්‍රිකට් ආයතනය සංවිධානය කරේ LPL තරඟාවලිය කල් දමන්නට හේතු කාරණා සිදු වුණු නිසා විශේෂයෙන්ම මේ දඹුල්ල විවේකාගාරය නායකයා ඉස්සර උදාන සමගින් එදා මේ මාධ්‍ය හමුවේදී ශ්‍රී ලංකා ක්‍රිකට් ආයතනයේ ප්‍රධාන විධායක ඇෂ්ලි ඩිසිල්වා මහතා පවසා සිටියේ මේ තරඟාවලියේ විශේෂයෙන්ම තරුණ ක්‍රීඩකයන්ට හොඳ අවස්ථාවක් ජ්‍යෙෂ්ඨ ක්‍රීඩකයන් සමග ක්‍රීඩා කරන්නට ඔවුන් සමග කාලය ගත කරන්නට විශේෂයෙන්ම ඒ පළපුරුද්ද අත්දැකීම් ලබා ගැනීමට හොඳ අවස්ථාවක් හැටියට ජාත්‍යන්තර තලයට පැමිණෙන්නට සිටින ක්‍රීඩකයන්ට තුරුවල පන්දුවක් අවස්ථාවේදී ඒත් ඊට නිසි පිළිතුර ලබා දෙන්න හැකියාවක් ලැබුණේ නැහැ. ඕවර අවසන් ඕවර 7ක් අවසානයේදී ලකුණු 63යි විකට් 2යි. අසලංක 1 විකට් වල ලකුණු 13කට ගුණතිලක 19යි පන්දු 17කදී ප්‍රියංජන 14යි පන්දු 8කදී. සම්මතතාවය ලකුණු 16ක් මේ ක්‍රීඩකයන් දෙදෙනාගේ ලකුණු 16යි පන්දු 10කදී. අශාන් ලකුණු 14ක් සම්බන්ධතාවය වෙනුවෙන් ගුණතිලක ලකුණු 2ක්. ඒකම මේ තරඟාවලියේ අධ්‍යක්ෂකවරයා හැටියට කටයුතු කරන්නේ සජිත් ෆර්නෑන්ඩෝ. ඔහු ශ්‍රී ලංකාව නියෝජනය කරපු
ඒ කණ්ඩායම නියෝජනය කරපු ක්‍රීඩකයා ඒකම දක්ෂ ගුණකරුවෙක් ඒකම විශ්ව විචාරකෙක් ඔහුට සෑහෙන කාර්යභාරය පවරී තිබුණා මේ තරගාවලිය සාර්ථකව නිමා කරන්නට. පුෂ්ප කුමාර නවපන්දුරේ ආරම්භ කරන්නේ තරමක් අභියෝගාත්මකයි. ඉස්සෙල්ල ඕවරයත් එහා සමානයි. සැලකිය යුතු අන්දමින් දඟ කෙවීම සහ ඉලක්කය පාලනය පතිතය සියල්ල මැනවින් ලබා ගන්න ආකාරයක් අපි දැක්කේ. ඊට ප්‍රතිඵලයක් හැටියට තමයි විකට්ටුවක් අත් කරගත්තේ ඉක්ුත් ඕවරේ. ඔහුගේ මුල්ම ඕවරේදීත් සද්දිට සමරවික්‍රමගේ විකට්ටුව. ඉල්ලීමක් ප්‍රබල ඉල්ලීමක් අවස්ථාවේදී බොහෝ විට විමලසිරි විනිශ්චයකාරවරයා කිසියම් දෙයක් පවසනවා. සෑහීමට පත්වන ආකාරයක් දිස්සන නොදෙනු ක්‍රීඩකයෙක් බවට තමයි සංඥා කරේ. DRS ක්‍රමය මේ තරගාවලියේ ක්‍රියාත්මක වෙන්නේ නැහැ. නමුත් ආසන්න අවස්ථාවක් කොහෙදත් අපිට කියන්නට බෑ. කෑවි නොගෑවි පිත්තේ කෑවි නොගෑවි විරක්කොඩි ළඟට ගියේ පන්දුව. මම හිතන්නේ විමලසිරි පවසා සිටියේ සඳුන් විරක්කොඩි වීරක්කොඩි ඉල්ලීම කරනවා සමග ඉදිරියට දිවාවා. මොකද මේ කරන්නට බෑ විනිසුරු දිවෙන්නට බෑ. ඒ අවස්ථාවේදී පිත්තේ වැදුනාද නැද්ද කියලා විශ්වාස නැහැ. ලකුණු 4ක් ලබා ගන්නවා. ගුණතිලක අතරේක ලකුණු 4ක්. රිවර්ස් වේ පාරකට උත්සාහය දැරුවේ පිත්තේ වැදුන්නේ මෙන්න මේ පාර පුෂ්ප කුමාර ලකුණු දෙකක් ලබා ගැනීමට තැත් කරනවා. ලබා ගත හැකි වේගයෙන් තිබෙනවා. දුවද්දි දවා ගැනීමකට අවස්ථාවක් නැහැ. පන්දු යවන්නාගේ අන්තයට පන්දුව යොමු වන්නේ 8යි. මෙන්න අවස්ථාව තට්ටු කරලා වගේ ලෙග් සයිඩ් එකට පළමු ලකුණ ඉතාමත් වේගයෙන් ලබා ගත්තා. ඒ තමයි දෙවෙනි ලකුණ ලබා ගන්නට ඉතාමත් පහසු වුණේ. සාමාන්‍ය ගුණතිලකගේ ස්වභාවය ඒ තවත් පහසුවෙන්ම එක ලකුණක්. ඕවර එක නිමාව 8 වෙනි ඕවරේ අවසන් ලකුණු 71යි විකට් 2යි දඹුල්ල කණ්ඩායම. මෙන්න අවසන් අර කඩුල්ල පිටුපස උඩපන්දුව රැග්ගත්තා කියා කළ ඉල්ලීම මොස්නිකෝ මීටරයක් නැහැ. අපිට කියන්නට බෑ. මෙතන සිට මොකද හොඳම දර්ශනය ලැබෙන්නේ විමලසිරි විනිශ්චයකාරවරයාට. ඔවානෝ ඇයි කියලා. බිලි බවුඩන් විනිශ්චයකාරවරයා නම් බලන මූණු දිහා මේ මුකුත් කතා කරන්නේ නැහැ. මේ දඹුලු කණ්ඩායම මේ දක්වා ලකුණු ලබාගත් ප්‍රස්ථාර සටහන පළබරම පන්දුවාරයේ 4 වන පන්දුවාරය. දැඩි ප්‍රහාරයක් එල්ල කොට තිබෙනවා දසුන් ශානකගේ පන්දුවාරයේ. හසලංක බැක්කට් පහරක් නමුත් ලකුණක් ලබා ගන්නට අවකාශ නැහැ. මාලින්ද පන්දුව නතර කරගන්න තර්ඩ් මෑන් තරමක් වේගෙන් ඔහුගේ දඟ පන්දුව යොමු කරන්නේ අසලංක. මෙන්න බලන්න. එකම ස්ථානයේ සිට පහරක් එල්ල කිරීමට තැත් කළේ. හැත්ත දෙකයි. ප්‍රියංශන පන්දු 9කදී ලකුණු 15ක් ලබා ගත්තා. ඔහු ලකුණු ලබා ගැනීම ආරම්භ කළේ 4 පාරවල් දෙකකින්. යාරතී සීමානයේ ක්‍රීඩකින් 5 දෙනෙක් ලදන්නට හැකියාව තිබුණ 20 තරගයේදී 6 වෙනි පන්දුවාරයෙන් පසුව තමත් වේගයෙන් කඩළු අතර දිව යනවා. දෙවෙනි ලකුණත් ලබා ගන්නවා.
පන්දුව කඩුල්ලේ වැදුනා නම් තත්ත්වය වෙනස්. ඔව් මං හිතන්නේ විකට් රකින්නාගේ අන්තයට පන්දුව යොමු කරා නම් මීට වැඩිය තරමක් සිද්ධියක් සිද්ධ වෙන්න තිබුණා. නමුත් පන්දු යවන්නාගේ අන්තයට පන්දුව යොමු කළේ. ඒ නිසා ඒ වන විට වේගයෙන් දිවාපු පිතිකරුවාට පහසු ස්ථානයේ සලකුණු කරගත හැකියි. නැවතත් එක ලකුණක් සඳහා ඔහුගේ ලකුණු වේගයේ ලෙසින්ම තබාගෙන යනවා. ඒ තමයි රමුකැල සහ ගුණතිලකගේ ආරම්භය. ලබා දුන්න ආරම්භය ඒ අවිරණම තබාගෙන විකට් දෙකක් දැවී ගියත් කෙසේ හෝ ලකුණු තත්වය ලකුණු වේගය එලෙසින්ම තබාගෙන යනවා. අපි දුටුවා අද දිනය පුරාම සවස් යාමේ සිටම තේරීම් කමිටු සභාපති ග්‍රැහම් ලැබ්රෝයි ඒ සමගම ගාමිණී වික්‍රමසිංහ, ජෙරි වවුටර්ස්, තරගය නරඹන්නට පැමිණ සිටින එරික් උපශාන්ත මිශ්‍රිල දෙනාම තරගය නරඹනවා. ඉතින් මම හිතන්නේ ඕන් අර තේරීම් කමිටු සමාජිකය හැටියට කණ්ඩායම් හතරේ කටයුතු කරන නිල වශයෙන්ුත් ඊට අමතරව උන්නාම ඒ තරග නැරඹීමත් ඉතාමත් වැදගත්. ඕවර අවසන් ලකුණු 76යි විකට් දෙකයි. ඕවර 9ක් නිමාව දැක තිබෙනවා. 18යි පන්දු 11කදී ප්‍රියංචන, ගුණතිලක 24යි පන්දු 26කදී. පන්දය මේ වෙනසක් කරමින් සචිත් පතිරණ කෙන්දන පන්දය වන්නට මහනුවර ත්‍රිත්ව විද්‍යාලය නියෝජන කරපු ක්‍රීඩක 19 පාල කණ්ඩායම නියෝජනය කරා. මේ සඳුන් වීරක්කොඩි කළු රකින්න. එකම සජිත් පතිරණත් ශ්‍රී ලංකා කණ්ඩායමට නිරතුරුවම කණ්ඩායම ඇතුළට එනවා. එකවරම කණ්ඩායමෙන් එළියට විසි වෙනවා. ස්ථාවරත්වයක් කණ්ඩායමේ රඳවා ගන්නට ඔහුට හැකියාව ලැබුණේ නැහැ. දක්ෂතාව සහ කාලය තාම තිබෙනවා ඔහු තරුණ ක්‍රීඩකයෙක් නිසා. ඔව් මෝටර රථ දාවන ශූරෙක් හැටියට ප්‍රසිද්ධයි. පාර්ශ්ව දෙකක් ක්‍රීඩා ඉසව් දෙකක් නියෝජනය කරනවා. ඒක ලේසි නෑ. ඉතින් වේගය තමයි ඒ සියල්ලෙහි ප්‍රධාන ඉලක්ක. ෆුල් ටොස් පන්දුවක් ඒ අවස්ථාවේදී. නමුත් ප්‍රයෝජනයක් ගත්තේ නෑ. ක්‍රියංශන ඔහු ඉල්ලා සිටින අත්වැසුම් මම හිතන්නේ අතාවරණ 78යි. 4 ලකුණු 8ක් සටහන් වෙනවා. 4 පහර 9ක් අන්තර්ගතයි. ඊට පැමිණ ඩ්‍රයිව් පහරක් එල්ල කරනවා. පන්දු 4 සීමාව කරා යනවා. නමුත් ඊට පෙර අවුරුදු දක්ෂ පන්දු රැකීමක් ලකුණු 4යි. අවසාන මොහොතේ ඔහු ඉතින් ගිලිහි ගියා. ඒ අනුව ලකුණු 4ක් ලැබෙනවා. අනිවාර්යෙන් ලකුණු දෙකක් කපහරින්න තිබුණා. හොඳ උත්සාහයක්. කෙසේ වුවත් 10 වෙනි 4 පහර මේ සටහන් වෙන්නේ. මෙන්න බලන්න. ෆුල් ටොස් පන්දුව. චාමික කරුණාරත්න අතින් තමයි හොඳින් රැකගත්තා. අවසන් මොහොතේදී ඔහුට පන්දුව 4 විසීමට යන එක නතර කරන්න බැරි වුණා. කලබල වැඩි වුණා. හිතන්නේ මෙන්න පතරණ ගිලක පන්දුව. නැවතත් ඉදිරියට පැමිණ පන්දු මුණ ගැස්සෙන්නේ. ලොං ඔන් කලා පිටෙන්නේ. එක ලකුණක් පහසුවෙන්ම ලබාගත හැකි. ගුණතිලකගේ 30 වැන්න 83යි. පතිරණ හොඳ පන්දුවක් ඒ අවස්ථාවේ තියුණු දන් කැවීමක් අප දුටුවා. ප්‍රියංචන පන්දුව යන දෙස බලා සිටියා. පතිරණගේ මේ ඕවරේ අවසාන පන්දුව 10 වෙනි ඕවරේ අවසාන පන්දුව සමස්තයක් වශයෙන් ගත්තාම left arm round the wicket අංශයෙන් පන්දු යවන්නේ. ඉදිරියට පැමිණ ඩ්‍රයිව් පහර long off එතෙන්නේ. එක ලකුණකින් සෑහීමකටපත් වෙනවා.
ඒකම කළොම් මේ කණ්ඩායම දමුළු කණ්ඩායම නියෝජනය කරන්නට හසිත බෝයිකොට කැඳවා තිබෙනවා. අද ඔහු තරගයට සහභාගී වෙනවා. එකම ඔහු ක්‍රීඩා කරන්නේ නොවිනදු ෆර්නෑන්ඩෝ වෙනුවට. මේ දක්වා ලකුණු සටහන ධනුෂ්ක ගුණතිලක ලකුණු 30ක්, රමුක්කල 24ක්, පන්දු 15ක. ඒකම සදින සමරවික්‍රම ලකුණු 2ක්, අශාන් ප්‍රියංජන ලකුණු 20ක් නොදේ. එකම විස්තර විචාර වෙනසක් සිදු වෙනවා මේ පන්දු යැවීමේ දත්තයන් විකට් එක බැගින් ලබාගෙන තිබෙන්නේ අසලංක සහ මලින්ද පුෂ්පකුමාර. ෆර්වෙස් මහරුෆ් සමග විරන්ද බෙල් ඊළඟට විස්තර විචාරය. Start of a new over. Straight away, Ashan Priyanjana. Flick shot towards 4 runs. Good effort by Banu Rajapaksa, long on. It was very well placed by Ashan Priyanjana. Yes, it's good to see him carrying on the hard work put in by the openers. We saw a couple of wickets falling in quick succession, but Ashan Priyanjana continuing where the batsman before him left off. Race started 24. Dhanushka Gunathilake has been out there for quite some time now, for his 30 as well. Dhanushka Gunathilake has been more sedate, especially 29 deliveries for a third runs. A huge six by Ashan Priyanjana. Full toss down the leg side. Not that good bowling by Charita Salanka, and easily dispatched by Ashan Priyanjan. Yeah, it was a gimme delivery, which is asking to be hit, and Ashan Priyanjan duly obliged, down on one knee, easily clearing that man at square leg as well. So a great start to the over, 10 runs off the first two deliveries. Flick shot towards mid-wicket for a single. Tommy Karunaratne on the pursuit. Again, good running. A better throw would have had Ashan Priyanjan trouble, but saying that, these two batters have ran pretty well around the wickets, as well as Kevin. I think Dasun Chana got a tactical decision wrong, bowling Charita Salanka 4 overs on the trot. I mean, you hardly see that in 2020 competitions all over the world. You just have a couple of overs or 3 overs max, not bowled right throughout. And this over has gone for 14 runs so far. And Charita Salanka saying that, I mean, it's bowled decently, but bowling 4 overs on the trot, never a good idea. Yes, absolutely, starting to show as well. The batsman might be very well, set right now, having witnessed his bowling for 4 overs. It's a short game. You want to keep the batsman guessing. You don't want to, be too predictable. Absolutely, Kevin. You just need to keep the batsman guessing who's going to bowl, who's going to bowl what at certain situations. But bowling 4 overs on the trot, wasn't the greatest idea. But saying that, Dasun Chanak will have his own reasons for bowling out Asalanka. As we say, Rasid Malinga bowled well the first couple of overs. Good comeback by him after a while. Flick shot towards mid-wicket for 1 run by Ashan Priyanjan, picked up by Chamik Karunaratne. That's the end of the 11th over. Team Dambulla 99 for 2 wickets. Yes, it's a fantastic display in how to play out an over in T20 cricket. Started with 2 boundaries, a 4 and a 6, followed by a couple and then singles to close out the over as well. So everything on display: boundaries, sixes, singles. There we are. Take a look at the bowling chart right there. Asalanka having conceded 33 of his 4 so far. Dasun Chanaka was a bit expensive with his first 2 overs as well, especially that second one. And you'll see Pushpakumar and Sajid Patharan perhaps continuing on until we see those 2 bowlers return towards the end as well. Important pace of the game as well. Sajid Patharan bowling to Ashan Priyanjan. Flick shot towards one fine leg. Rasid Malinga well fielded. Because why I'm saying that Dhanushka Gunathilake must be thinking to take on Sajid Patharan, especially after 11 overs, just to get the run rate higher. Because the condition has been really good for batting. Down the track, lofted. He's got the distance as well, just clearing that man. Well, it's one of the most classical shots you will see. Took a couple of paces down the track, met the ball, and just went through with the shot, complete arc, and magnificently timed as well.
Seemed to have been beaten in the air. Just a fraction might have been beaten, but he went through with the shot. Absolutely, that shows how good the wicket is. You just have to play through the line. And for good strokes, there's always value on these kind of strikes, and that's exactly what Ashan Prentice showed. Just going through the line, just timing it for a 6. Once again, down the ground, will be taking that single. Danishka Gunathilaka couldn't have asked for a more easier comeback, really. He's got all these partners doing the striking, whereas he can take his time, but you'd have to assume something will have to give. So you'd have to assume Danishka Gunathilaka will start giving it a go. Absolutely. I mean, he's taking his time, 31 of 30 deliveries. You know, it's important that he bats through, as well as Ashan Priyanjan in the next few overs for them to get a good start. Wide delivery by Sachit Patrina, correctly called by Ravindra Masuri. Yes, Gunathilaka will be much happier facing Sachit Patrina. The ball spinning into him. Played out to the onside, running the first one extremely hard. It's been a staple of this innings so far. Exemplary running between the wickets. Indeed, I mean, sensible batting by Danishka Gunathilaka, giving all the strike to Ashan Priyanjan, who is striking it really well the last couple of overs. Sachit Patrina, the experienced campaigner, understanding that Danishka might go for a big shot. Pulls a delivery right in his legs, just for a single, right full on. Ashan Priyanjan down the track once again, but Patrina saw him coming, dropped it short, and all's well that ends well. 12 overs gone, 108 for 2. 8 overs left in this innings. Yeah. Take a look at this partnership right there. 61 runs or 41 deliveries. The bulk of this contribution coming from Ashan Priyanjan. Only 20 runs added by Danishka Gunathilaka, but it's been good going. They've as we just mentioned, they've taken those singles and those couples very well as well. Absolutely, Ashan Priyanjan from the first ball onwards, he's been timing it really well, and he has got the knack of scoring big runs once he gets a start. So it could be interesting to see how Team Kandy is going to tackle with it. And as you see, there's a change of bowling. Thikshu De Silva coming from the far end. The budding all-rounder from Chilla Marians, more of a batting all-rounder, hard-hitting, top order, medium-pace bowler. Played a couple of 2020 first games for Sri Lanka in South Africa, 2017, which is last year. And ever since then, he's been turning out for Chilla Marians in the club system. Yes, this is exactly what we were talking about, keeping the batsmen guessing, and a fresh introduction of pace. Might just get, well, you never know, could hurry the batsmen, despite both of them being well set, especially Gunathilaka, who's on strike. I think she's still renowned to have a quick arm and skiddy sort of a bowler. Beautiful shot towards extra cover single, getting some room, trying to lift it over long off, but miscued straight to extra cover for a single. Talking about Thikshu De Silva, he has a quick arm. I mean, he's a guy who's just skids on. Off the wicket, and not much height, not much pace, but he's a bowler well suited for 2020 routine of bowling. Bowling is mere variations of slow balls, as well as he has a good yorker and decent pace, and a handful cricketer to have. Well, the fielder at long on has to come around. I think he'll get there in the end. Oh, another poor misfield that. Well, he just overran it in the end. A boundary for Ashan Priyanjan. He's having a ripe old time out there. Got a big smile on his face. Why not? Absolutely. That's the 12th man, Nisal Tharaka. Misjudging the slide and gifting away a couple of runs extra. Not helping the Kandy team, these little misfields. And they get to be more clinical in the field if they have to match up with Team Dambulla, who has a very young team, but full of skills. It's absolutely right about that. I think we'll just take a look at the delivery and get back to that point.
Well, I think the game plan is quite clear here. You'd have to assume that whoever comes out there will go for his strokes, while Danishka Gunathilaka will look to bat right throughout the innings. You see Ashan Priyanjana, very uncharacteristic. You don't see him being as expressive with his freedom of stroke making as he is today, but he's raced on to 45. Absolutely, I think Danishka Gunathilaka taking some time. You know, it's important that he bats till in because he has taken a start. But Ashan Priyanjana, as you said, you know, from the first ball onwards, he's been going for this big strokes, as you just saw, missing the outside the inside edge of the bat, which skids on. As I said before, Tikshili still has the knack of skidding it through always whenever he comes for a bowling spell. That's exactly what he's showing here. Ashan Priyanjan, he's, as you quite rightly mentioned, striking the ball quite cleanly. He'll be backing himself to perhaps go over the fielders inside the circle, particularly the ones at mid-on and mid-off. There's a boundary there to be had. Pulls it to that man at mid-wicket. Change of length, understanding the fact they can't pitch it up with mid-on and mid-off up. Trying it is short. Ashan Priyanjana striking it well towards deep mid-wicket for a single. You see Danishka Gunathilaka on strike. I like what I see from Danishka Gunathilaka today, taking some time. You know, he understands he needs to be there, and it's very important that he strikes form in the first game itself, because it's a long tournament and Team Dambulla will benefit in future games. Well, played out to the covers, nicely timed once again. But it'll keep strike for the next over. It's 13 gone, 7 overs left. It's 115 for 2. We'll be right back. Mali, less than 8 minutes. Onnam ball karata hai. Mali. 7 overs left in the innings. Plenty of discussions out there between Dasan Shanak. We've also seen Lasik Malinga in the thick of things as well, giving his advice. But there we are. That's look at the Manhattan, if you will. A couple of big overs to go off with when Ramut Rambukwala was striking it to all parts of the ground. A couple of quick wickets after that slowed things down, but Ashan Priyanjan has made sure that the momentum has still stayed with Dambulla. And they're still going at quite a healthy click, if you will. Definitely healthy click, as we see. Change of bowling from the press box end. Charming Karunaratne, batting all-rounder. A huge task of bowling to two set batsmen here straight away. And so to see how Danishka Gunathilaka takes it up, because he likes ball coming to the wicket, and Shamik Kara, they got some pace. So there may be a big over coming up, or else a couple of wickets here and there. It'll be very interesting to see. Skewed it. That's not the strength of Danishka Gunathilaka. You know, he's more of a batsman who carries through the line, or trying to pleasure it through. But straight away, first ball, not having a look at Shamik Khan, what he's trying to do. Tell you what, a lot of umpires would have given that wide. But lucky to get away with it, I suppose. I think with the new rule, the batsman moves towards the other side, and the wicket has been exposed. The most of the umpires now, with the new rule, want to give it away. So good comeback again by Shamik Khan, the bowling a little slower, back of the length, well fielded there by Sachin Patna. You mentioned you were impressed with the way Danishka Gunathilaka has gone about his innings. He's coming back after about a month after a personal scuffle, if you will. Is this a sign of perhaps a new, more mature, perhaps more rejuvenated Danishka Gunathilaka playing this sort of innings, which isn't very characteristic of him? I probably think so. I mean, it's a new start for him. I mean, he has got a couple of chances before as well. When it comes to his discipline in background. So selectors and the SLC have a lot of faith in him. So it's his chance to give something back to Sri Lanka cricket, not only for Team Dambulla, for him to be more matured and more decisive when it comes to decision making.
because it's very easy to get there. They say it's not easy to stay there. Absolutely. So it's very important that he learns from this latest mistake. That one he won't get away with. Will be called a wide. Yeah, a lot of great budding young careers have all been doused by just silly decisions, spur of the moment. But he'll learn from this. Seems to have at least. You see that with his batting now. Much more mature, very unlike Danishka Gunatilaka this innings. That's what maturity comes in. And it's just not a matter of just going there 2020, just not bang bang. Understanding that he has to get some runs for him as well as the team. Dambulla, beautiful shot by Ashan Priyanjana. Going over long on, not the ideal length by Chamik Karanta, having long on and long off in. And this beautiful 50, half century of 29 deliveries, Ashan Priyanjana, very well batted. Absolutely. We talk about Danishka Gunatilaka playing a very unlike innings that's very much unbecoming of him. Well, Ashan Priyanjana, he's making all the headlines for himself. It's third six by Ashan Priyanjan. He's striking it so well. He spoke before as well. From the first one onwards, it's been man on a mission today. Once again, another wild swing. We'll run in the first one. We'll definitely come back for the second. Such has been the exemplary running between the wickets. So Dambulla trying to pile on the runs here. He's been mightily impressive as Ashan Priyanjana come out, and as you mentioned, from the very first delivery he faced, he's been timing that delivery, and he's shown a lot of confidence as well, backing himself. And also got to be questioning the tactics of the team, Kandy team, because they got mid on and mid off up, and still trying to bowl full. I don't understand why they're doing it. So another heave towards Skolek from single, slow ball by Chamik Karanta. Good comeback, but still I'm not that impressed with the field sitting here. Having long on in, especially when it's time to bowl full, isn't the right choice for me. But they must be having their own tactics, and hopefully it will work out for Chamik as well as Team Kandy. Yeah, you'd have to say he's lucky to get away with that. That really could have been drilled down the ground. But Ashan Priyanjan, with all the momentum, he's just looking to heave everything onto the onside. Be interesting to see how Danishka Gunatilaka plays out the last delivery off this over. It's a good comeback by Chamik. He's pitching it strong. Saw Danishka coming down the wicket, slow it down, slow ball bouncer, and it's held up of the wicket. That's the end of the 14th over. Team Kandy 126 for loss of 2 wickets. Now let's take a look at the batting chart. As you see, Ashan Priyanjan has raced to 55. Danishka Gunatilaka has taken his time, getting to 35. Ramit Ramukandla with a quick, typical quick fire 24. And Sadhya Samaravikrama did not last long, not for more than 2 runs. So they still have some batting to come. They've only lost the couple of wickets. Ashan Priyanjana will be looking to capitalize now. That is past the half-century mark as well. You saw that in the last over. And, well, Danishka Gunatilaka, you'd also have to assume we'll have to get a move on now. It's the final 6 overs coming up. Yes, Kevin, we got some big hitters coming to come. Captain Suldana. Asit the boy, the youngster from Trinity College, has a good record school level. Spoken big, as well as Banindu Hasarang and Ramesh Mendis. So they got a decent batting lineup coming. But it's all important to see how these two go in the next 6 overs. Yeah, looking to heave once again. Smartly bowled in the end, it must be said. They're coming back for the second. Look at that, they make it quite comfortably. 3 men converging, neither of them could deny these 2 batsmen that second run. Definitely, that's good running. These two have been very impressive when it comes to running between wickets. And again, having the long on and long off in the ring and trying to bowl back off the length. Ashan trying to hike it straight back past the bowler. There's a big gap there. It's very well stopped by Sanun Rakpuri. Wide delivery by Diksha De Silva, kept by Sanun. Yeah, that was definitely heading down towards the boundary here. Saving his team 4 more runs.
6 overs to go. There's still plenty of time left in this innings, but Ashan Priyanjana does not want to waste any of that. Just dropping shot of that fielder. Come back for another couple of runs. Must be said, smartly bowled. Taking the pace off of it. Yeah, right, you said, Kevin, smartly bowled, taking the pace off. He sensed that Ashan Priyanjana is just trying to hit it straight past the ball, mid-on and off, up in the ring. And it's not easy to time the slow ball when it comes to these sort of wickets. So that's exactly what Dixit is showing his skills here. Well, I feel they're coming around. Will he get there? No, he won't. Lasit Malinga gave chase. But Ashan Priyanjana. Well, it's a very, very impressive innings, this. Because this is not the kind of typical Ashan Priyanjana innings that he's playing out there. Indeed, I mean, he's been in ominous form since he came in. It's got to be said that he's pretty ordinary bowling, but he should have not bowled to his field. I don't think they got the tactics right for Ashan Priyanjana. He likes to pull and cut and try to bowl short. Once again, this was just a gimme. And, well, you don't bowl that to Ashan Priyanjana in this kind of mighty hitting form. There's no stopping him at this moment. As I said before, got the tactics wrong. I mean, as we speak about the tactics, we just have changed the deep fine leg fielder into the ring and having, as well as the deep third man fielder now. Both the mid-off and mid-on going back straight away, understanding that the two important positions are long and long off. Well, it's a bit too late when the horse has bolted because Ashan Priyanjana is toying with this field right now. He's playing a wonderful game of chess and he's completely dominating the bowler and the entire fielding team. Just toying with this field. There's absolutely no field they can set for this man in this sort of form. Definitely correct there, Kevin. I mean, just toying with the field, and as soon as the short fine leg came in, just a scoop over long on. Bowler Dixit is under pressure, as you see. Lasit Malinga all the way from deep mid wicket coming to give him advice, probably to bowl outside the off stump or something like that, because Ashan Priyanjana hardly have scored runs, score of the wicket in the offside. Absolutely. So maybe that's a plan to be in the next couple of overs, or maybe just delivery. Yes, they need to have a chat with the young man. He's probably got his nerves all wrapped up right now. He's getting himself taken to the cleaners. So plenty of discussion out there. Final delivery of the over coming up. Let's see what kind of changes they will be making. So we see fine leg and third man both again dropping back. No protection all the way from a long on to fine leg. Once again, over the fielder's head. Gonna come back for the second. It's been a fantastic display so far by Ashan Priyanjana. A change in voices. We have Callum Srimal and Seda Nandavira. Thank you, Kevin. ඕවර් 15ක් අවසානයේදී ලකුණු 145යි විකට් දෙකයි. තාමත්ම
ස්ථාවර තත්ත්වයක් දඹුල්ල කණ්ඩායම ආශාන් ප්‍රියංජන්ගේ ප්‍රධානත්වයෙන් තමයි සියල්ල සිදුවන්නේ. පන්දු 37කදී ලකුණු 73ක් ඔහු ලබාගෙන තිබෙනවා. ඊට නොදෙවිනි සහායක් පළ කිරීමේ ආරම්භක පිටිකරුවා වශයෙන් පැමිණි ධනුෂ් ගුණතිලක දැන් මේ මුහුණ දෙන්නේ. තවත් ලොකු පහරක් උඩ පන්දුවක් රැකගත්තේ නෑ අතහැරියා. මේ අවස්ථාවේදී නායක ශානක බලා සිටියා මේ පුනරුපණය තරමක් ප්‍රමාදුනා ඉදිරියට පැමිණෙන්නට හොයිතුවේ තරමක් ඉහලින් තමා වෙත පන්දුවයි කියලා හරියාකාරව නිර්ණය කරගත්තේ නැහැ. ඉතින් මම දන්නේ පන්දු රැකීම ගැන ඊතරම් සෑමීමට පත් වෙන්න බෑ කණ්ඩායම මේ දක්වා. 145 වෙනිලා පන්දුව. ආශාන් ප්‍රියංජන්ගේ තවත් ලකුණු 6ක් හතරවෙනි අය දරුණු ප්‍රහාරයක් කෙල්ල කරනවා. ඔහුට ලැබෙන හැම පන්දුවකම දැන් සැහැණ පන්දුවක් අපි කියනවා පාපන්දුවක් තරම් විශාලයට පේනවා. ඒ නිසා ඔහු කිසිදු ශක්තියකින් තොරව සෑම පන්දු යවන්නටම සෑම පන්දු යවන්නෙකුටම අතපිටි හැර පහර දෙනවා. පළමු ඊළඟට පැහැදිලිව පන්දුව දුටුවා පුෂ්ප කුමාරගේ. අරම ශ්‍රී ලංකා කණ්ඩායම නියෝජනය කරපු ක්‍රීඩකෙක් ආශාන් ප්‍රියංජන. ඔහුට දැන් මෙවැනි ක්‍රීඩකයන්ගේ හැකියාවන් ඉදිරියට ගෙන යන්නට මේ තරඟාවලිය සාර්ථක වෙන දැන් අපි දුටුවා අද සවස් යාමේදී උපුල් තරංග තමගේ මංගල 20 ශතකය ලබා ගන්නවා. දැන් ආශාන් ප්‍රියංජන ලකුණු 80ක් ලබන තවත් ලකුණු 20යි අවශ්‍යයි. තවත් පහරක් පන්දු පිවිදිගේ යන්නේ කුඩතිලක පන්දු 37කදී ලකුණු 37යි. පන්දු 38කදී තමත් යහපත් මෙහෙවරක් ගන්න ඔහු විශාල සහායක් පළ කරනවා. විශේෂම ප්‍රහාරක පිටිකරු ප්‍රියංජන්ට අවස්ථාව ලබා දෙන්නට. ඔහු 80ක් එන්න ප්‍රියංජන ඉදිරියට පැමිණ නැවතත් ඉදිරියට පහරක් කෙල්ල කරන්නේ ලොෆ්ටඩ් ඔන් ඩ්‍රයිව් පහර. නමුත් එක ලකුණකින් සෑහීමකට පත් වෙන්න වෙන්නේ. 81යි. දෙවෙනි ශතකය ලබා ගන්න වෙලා තිබෙනවා. මේ තරගමාලාවේ දෙවෙනි ශතකය. ඔව් ඒ කියන්නේ පළමු ශතකය මේ ලසිත් මාලිංග පළමු ශතකය ලබා ගත්තේ උපුල් තරංග. ඔත්ත ඩ්‍රයිව් පාරක් කෙල කරන පන්දුව බිම දිගේ එන්නේ. ඒක ලකුණයි ලබා ගත හැකි. මේ තමයි මූලික අභිප්‍රාය වී තිබෙන්නේ ශ්‍රී ලංකා ක්‍රිකට් ආයතනයේ මේ තරුණ ක්‍රීඩකයන්ටත් එක්කම තමගේ හැකියාවන් අඩු වෙච්ච ක්‍රීඩකයන්ට නැවතත් තමගේ සුපුරුදු දක්ෂතාවලට පැමිණෙන්නට මේ තරගාවලිය බෙහෙවින් මේ මහල් වෙනවා. ඉතින් අපි විශේෂයෙන්ම මේ දක්වා මේ තුන්වන කඩුල්ලේ සම්බන්ධතාවය ලකුණු 109ක් පන්දු 67කදී එයින් ලකුණු 83ක් ආශාන් ප්‍රියංජන ලබාගෙන ඉදී ලකුණු 26ක් ධනුෂ් ගුණතිලක ලබා දී තිබෙනවා. ඉතින් මේ තමයි හොඳ සම්බන්ධතාවයන් එකක් හෝ දෙකක් ගොඩනගෙන විට විශේෂයෙන්ම කණ්ඩායමට හොඳ ගෞරවනීය ස්ථානයකට රැගෙන යන්නට හැකියාව තිබෙනවා. තම ලකුණු සංඛ්‍යාව ඉහළ නංවමින් ඉසුරු උදානත් ප්‍රකාශ කළේ දැසන චන්දිමාල් කිව් දෙමයි ලකුණු 140ක් තිබුණොත් යම් කිසි දෙයක් අපිට කරගන්න පුළුවන් ජයග්‍රාහක ඉලක්කයක් උන්ගේ පන්දුවන එක සසදා බැලුව විට විශේෂයෙන් නමුත් දැන් 156ක් බවට පත් වෙන නැවත ලසිත් මාලිංග කැඳවා තිබෙන පන්දුවීම සඳහා සෑහෙන ප්‍රේක්ෂක සංඛ්‍යාවක් තනගෙන නරවන මෙය විශේෂයෙන්ම අපි අගය කළ යුතුයි. ශ්‍රී ලංකා ක්‍රිකට් ආයතනය සඳහන් කළා මේ ප්‍රේක්ෂකින්ට නොමිලේ තරගය නරඹන්නට අවකාශ ලබා දෙනවා. ඉතින් සෑහෙන සංඛ්‍යාවක් ලසිත් මාලිංග සූදානම්. වර්තිකයි ලකුණු 14ක් ලබා දී තිබෙනවා. මාලිංග ක්‍රීඩා කරන බව දැනගෙන සෑහෙන පිරිසක් පැමිණ ඇති බව. සෑහෙන කාලයකට පස්සේ තමයි ලසිත් ක්‍රීඩා කරන්නේ. මොකද ඔහු ආබාධයට ලක් වී තිබුණා. ඉන් අනතුරුව ඔහු පළාත් අන්තර් සමාජ වලට සහභාගී වුණේ නැහැ. දැන් නැවතත් ඔහුගේ සුපුරුදු දක්ෂතාවයන් පෙන්වන අවස්ථාව ලබා දී දෙන තේරුම් කමිටුව. ගුණතිලකට පන්දු යවන්නේ තරගයේ 17 වෙනි ඕවරේ. ස්විච් එකක් ඒකත් එක්ක පන්දු පිටතට නිර්ණායක නොවැටිලා ක්‍රීඩා කරනවා. ක්‍රීඩා කිසිවත් ප්‍රියංජන්ට වැඩි අවස්ථාව ලබා දීම තමයි ප්‍රධාන අරමුණ ගුණතිලකේ. 28ක් පන්දු 40. මාලිංග
හොඳ පන්දුවක් ඒ අවස්ථාවේදී පිටිකරුවා පරෙමින් පන්දුව කළු රකින්න සඳුන් අතරයි. සාමාන්‍යයෙන් තමන් කුමක්ද කරන්න ඕන කියන එක හිතා ගන්නවත් බැරුව මේ පන්දුව එකතරම් වේගයෙන් ඇදී ගියා. විකට් රකින්න විරාපොඩ් ළඟ. ඊස්සේ පාරක උසය දරුවේ. කිසිම දෙයක් උනේ නෑ. පන්දු දෙකක් දැන් මගේ ඇරුණා. මගේ ඇරියා. ගොඩ දෙලක යරිත් මාලික ගොඩ දෙලක අවස්ථාවේදී පායින්නේ නිවතට යොමු කරන ලද්දේ සාමාන්‍යයෙන් හොඳ පන්දු දෙකක් යවු පසු අනිවාර්යෙන්ම තුන්වෙනි පන්දුවේදී යම් ස්පීඩ් නැක් තිබුණා පන්දු යවන්නේකට ඒ තමයි මේ අප දුටුවේ මාලින්ගේ පන්දු යන්නේ වේගය තාමත් සෑහෙන ඉදිරියෙන් තියෙනවා. ඉදිරියෙන් තියෙනවා ඉඳීට දිවවිත් වේග පන්දුවක් හා සමානව තාමත් වේගය තාමත්ම අඩු කොට යවන බවුන්ස් පන්දු තමයි තාමත් බයන්නේ. ඒ වගේම යෝක පන්දු අපි තාම යෝක පන්දු නම් දැක්කේ නෑ. මුල් ඕවරේදී අපි දෙකක් දැක්කා. කඩුල මොහාකිරිමලද හසු කරගන්න එල්ල කළ පන්දු නෝ බෝල් පන්දුවක් නොවන්නට ඒ තාමත් හොඳ යෝක පන්දුවක්. මාලික ගුණතිලක නැවතත් පෙර පරිදිමයි වයිට් පන්දුවක්. ඒ අවස්ථාවේදී ලක්කේ ගිලිහි ගිය අයුරක් වෙන්න තිබෙනවා. 159 දක්වා මුල් ලකුණු තත්ත්වය. මේ වේගය අඩාල කරමින් යවන දර උත්සාහ නමුත් පන්දුව පිටිකරුවා තුලට දෝලණය වෙනවා. ඒ අවස්ථාවේදී මාලිංග අතින් පවසනවා කඩු රකින්නාට සමා වෙන්න කියලා. 157 දඹුල්ල කණ්ඩායම ලෝක කුසලානය 2020 ජයග්‍රහණය කරන නායකත්වය දුන් ක්‍රීඩකයා ලක්ෂ මාලිංග. සම්පූර්ණ ලබා ගන්නවා. අයිතිස් පිළිකරමින් 160යි 159. හතරේ පන්දුවේ ක්‍රියාත්මක වන්නේ 6 පාර 4ක් සහ 4 පාර 15ක් එල්ලකට තිබෙනවා. අතිරේක ලකුණු 13ක් වාර්තා වෙනවා. එකම කැලුම් දිනේෂ් කුමාර අපේ ලකුණු සටහන මිත්‍රයා මට පොඩි දත්තයක් ලබා දෙනවා. උපුල් තරංග ලකුණු 50 ලබාගත්තේ පන්දු 36යි. අශාන් ප්‍රියංජන ලකුණු 50 ලබාගත්තේ පන්දු 29යි. ඒක උපුල් තරංග ලකුණු 100 ලබාගත්තේ පන්දු 58න් අශාන් ප්‍රියංජන ලකුණු 100 ලබාගෙන තව පන්දු ලකුණු 19ක් අඩුයි. අපි බලමු ඔහු ලබාගත්ත පන්දු කීයද කියලා. විශිෂ්ට ඉනිමක් ක්‍රීඩා කරන බව කිව යුතුයි. තම පිරිපුන් ප්‍රහාර වලින් 90 ලකුණු තත්ත්වයක් 9.64ක වේගයක් පවත්වාගෙන යනවා ඒක ඕවරයකට. ඒ වේගයෙන් කියත් ලකුණු 192ක් පන්දු අර 20 නිමාවේදී ලබා ගන්නට හැකියාව තිබෙනවා. තීරණාත්මක ලකුණු පූර්වක් සහ අභියෝගාත්මක සහ ප්‍රතිවාදී කණ්ඩායමට වේලස්සනින්ම පීඩනය එල්ල කරන ලකුණු පූර්වක් තමයි දඹුල්ලේ අරමුණ. ලකුණු 112ක සම්බන්ධතාව පන්දු 72කදී මේ දෙපළ යලිත් මාලිංග මේ ප්‍රියංජන රයි පහරක් පන්දු කෙලින්ම හතරේ සීමාව සොයා යනවා. ඊට පෙර ආතු පන්දු රැග් ගනීද අතර කරගත්තා. සීමාව ඔබෙහි එක ලකුණකින් ලකුණු දෙකක් ලබා ගත්තා. ගන්න පරිදි පේන විදිය අනිවාර්යයෙන් දෙකක් 83යි හොට දැන් 161යි. පන්දු රකින්න බව යම් පීඩනයකින් බව පෙනෙන්නේ. උන් එකවරම පන්දු රකින්නේ නැහැ. පන්දු රැකීමේ සෑහෙන දුර්වලද අපි දැක්කා විශේෂයෙන් නුවර කණ්ඩායමේ. උඩ පන්දු කීපයක්ම ගිලී ගියා. හතරම ලැබිච්ච ඒවා මාලිංග යලිත් ප්‍රියංජන. හොඳ පන්දුවක් පිටිකරුට හිතන්නවත් ඉඩක් ලබා දුන්නේ නැහැ. රියොස්සේ පහළ උත්සාහ දරන්නේ. නමුත් සාර්ථක වෙන්නේ නැහැ. ප්‍රියංජන තමගේ පාඩුවේ තමන්ගේ ක්‍රීඩා විලාශය අනුගමනය කරා නම් හොඳයි කියලා මට හිතෙන්නේ. මේ කඩු රකින්න සඳුන් වීරක්කොඩි. ප්‍රියංජන පන්දු 41 දී ලකුණු 83ක් ලබාගෙන ප්‍රහාරාත්මක ඉනිම. ළඟ පන්දු නැවතත් ඉහළින් පහරක් උඩ පන්දුවක් හැටියට යන්නේ. නමුත් රැක ගන්න බෑ. ඉදිරියට ආවේ නෑ පන්දු රකින්න අවස්ථාවේදී. ඕවරේ අවසන් වෙනවා. තරගේ 17 වෙනි ඕවරය නිමාව දකින්න මෙන්න සේන
නායකයම තමයි ඒ අවස්ථාවේදී ඩීප් මිඩ්විකට් කළා අපේ පන්දු රැක ගන්න උත්සාහය දරන්නේ. නමුත් උඩ පන්දුවක් හැටියට රැගෙනීමට ඔහු ඉදිරියට ආවේ නැහැ. තරම ප්‍රමාද වුණා ඔහු පැමිණෙන්නේ. ලසිත් මාලිංග සෑහීමටපත් වෙන්නේ නැහැ නායකයාගේ ක්‍රියාකලාපය පිළිබඳව. ඕවර් 3කදී ලකුණු 20යි ලබා දී තිබෙනවා. 4 පාරවල් 15යි 15යි 6 පාරවල් 4යි මෙන්න ලකුණු ප්‍රස්ථාරය. පන්දු යවන්න ලකුණු ලබා දුන්න ආකාරය මේ දක්වා ලසිත් මාලිංග ලකුණු 20ක් තවත් 6ක් ලකුණු 6ක් කෙලින්ම ක්‍රීඩා පිටියේ දුරම ස්ථානයේ ලකුණු 6 ලබා ගත්තා. ඔෆ් ඩ්‍රයිව් පාර විශිෂ්ට පාරක්. 4 වෙනි 6 පාර 5 වෙනි 6 පාර වුණේ. දඹුල්ල කණ්ඩායමේ 4 පාරවල් 15ක් සටහන මෙන්න තත් මිඩ්විකට් දෙස පහළ කරන්නේ එක ලකුණක් සෑහෙනපත් වෙනවා. සෑහෙන වෙහෙසටපත් වූ අයුරක් දක්වන්න ලැබෙන්නේ ප්‍රියංජනගේ ඉරියව් වලින්. සිවත් ගුණතිලක පන්දු 42 ලකුණු 39ක් ලබන කාන්තයක් සම්පූර්ණයෙන්ම රැකගෙන ඉන්නවා. ඒ තමයි විශේෂත්වය. කෙලින්ම පන්දුව කඩුල්ලේ වදිනවා සමගම ධනුෂ්ක ගුණතිලකගේ ඉනිම නිමා වෙනවා. ඒ අනුව 169 දී තුන්වන කඩුල්ල දැවී යනවා. ඉතාමත් හොඳ සම්බන්ධතාවයක් ගොඩනගමින් තිබුණේ මේ දෙදෙනා. කොහොම වෙතත් 18 වෙනි පන්දු වාරයේදී ධනුෂ්ක ගුණතිලක දැවිය. හොඳ පන්දුවකින් උදවා ගන්නේ පුෂ්ප කුමාර් තමයි විකට් වත් කරගත්තේ. දඟ පන්දු යවන්න. උගේ දෙවෙනි විකට්ටුව මෙන්න පන්දුව කෙලින්ම විකට්ටුවේ වදින්නේ. ගුණතිලක සෑහෙන සේවාවක් කළා තම කණ්ඩායමට. කාන්තයක් සුරැකිව තබාගෙන පන්දු 43කදී ලකුණු 39ක් ලබා ගත්තා. යන තුන්වෙනි විකට්ටුව බවට පරිවර්තනය වෙන්නේ 169 විකට් තුනයි. කවුද එන්නේ? මෙන්න විකට්ටුව නැවතත් සේන. ඔව් ඒ අවස්ථාවේදී දඟ කැවීම සමග තරම සාර්ථක පහරක් නෙමෙයි ධනුෂ් ගුණතිලක නමුත් අවසන් පන්දු වර කීපේ නිසා තරමක් අවදානමක් ගත්තේ. තරමක් විඩාපත් අලුත් ක්‍රීඩකයෙක් ඇවිත් ප්‍රහාරයක් දියත් කරයි කියන විශ්වාසය. වනිදු හසරංග දෙවිගේ විලාශය මේ චතුරංග සිල්වාගේ සහෝදරය. කාල රික්මන් විද්‍යාල නියෝජනය කරේ 169යි. බයි කාන්තයක එම්පිටින්ම ප්‍රියංජන් තාම රැඳී සිටිනවා. හසරංග පන්දුව ප්‍රබල ඉල්ලීමක් අවස්ථාවේදී නමුත් විනිශ්චයකරු දෙවෙනි විනිශ්චයකරුගෙන් එහෙම නැත්නම් මේ අවස්ථාවේ ලෙග් අම්පයර් හැටියට ඉන්න රුචිරකින් අහනවා තව පන්දු කීයක් තියෙනවද කියලා. තත් හොඳ පන්දුවක් හොඳ පන්දු යැවීමක් මේ වගේ අවස්ථාවක අත්‍යවශ්‍යම පන්දු යැවීමක්. අවසාන පන්දු මේ ඕලේ සාර්ථක පන්දු කරණය. ලකුණක් පාසු ලබා ගන්න. යන තුරල පන්දු රැකීමක් නැවතත් එක ලකුණු දෙක බවට පරිවර්තනය වෙනවා. තුරල පන්දු රැකීමක් නැවතත් යනවා. ඕවරේ අවසන් ඕවර් 18කදී ලකුණු 171යි. විකට් 3කට දමනවා. මාලිංග කැඳවන්නේ පන්දු එම සඳහා ඔහුගේ අවසාන පන්දුවරේ අරගේ 19 වෙන්න වෙනති. පාරක් කෙලින්ම ලකුණු 4යි එක්ස්ට්‍රා කවර් දිසිනේ එල්ල කරන්නේ තමත් මැනවින් එල්ල කරා ප්‍රියංජන 46 වෙනි පන්දුව මුහුණ දුන්නේ 47 වෙනි පන්දුවට මැනවින් එක්ස්ට්‍රා කවර් සහ පොයින්ට් මැද්දේ සහ පන්දුරක්කනන්ගේ හිස ඉහලින් එල්ල කරේ එක්ස්ට්‍රා කවර් දිසින්. පහයි ප්‍රේමදාස් පිටියේ
ලකුණු 3 ලෙස දෙකකට. ශතකය ඔහුට දැන් වෙනෙනවා. මාලිංග පන්දියවක්. එළදී වෙනවා. නැවතත් ලකුණු 4ක් අවස්ථාවේදී වාසනාවන්ත ලකුණු 4ක් යනට පුළුවන්. බවුන්සර් පන්දුර පුල් පහළට උත්සාහතර පිත්තේ පිට කෙළවර දුන පන්දුව කඩු රටට ඉහළින් මේ යොමුවන්නේ. මේසේ ක්‍රීඩා කරද්දී සෑම දෙයක් ඔහුගේ පැත්තට තමයි ඔහුගේ දිනේදී. වාසනාවත් ඔහුට අතවන්න. තව එක ලකුණයි අවශ්‍ය ශතකය ලබා ගන්න. තමත පහසුවෙන් සහ ප්‍රහාරාත්මකව ඔහු මැඩ පවත්වන කිසිදු පන්දියවන්නේකට හැකියාව ලැබුණේ නැහැ. වෙන මාලික ශතකයට එක පියවරයි. 48 වන පන්දුවට ඔහු මුහුණ දෙයි. බලමු. යනෝසත් ඔහු තමත පහසුවෙන් ශතකය ලබා ගන්න. පහසුවෙන් ශතකය ලබා ගන්නවා. දෙවැනි ශතකයේ මේ තරගාවලියේ ප්‍රියංජනගේ විශිෂ්ට ඉල්ම පිළිපුල් ප්‍රහාරාත්මක සහ සියල්ලෙන් සන්නත් ලකුණු දෙකකින් ලබාගත් අවස්ථා සියල්ලෙන් අනුන අනවුද පිළිගන්න. දඹුල්ල කණ්ඩායමේ බලාපොරොත්තු ඉහළම වලට සමස්ත ඉනිමක් යන්නට පුළුවන්. විශේෂයෙන්ම අශාන් ප්‍රියංජන් ශ්‍රී ලංකාව නියෝජනය කරපු ක්‍රීඩකයා. ඔහු ශතකය ලබාගෙන ඉදී පන්දු 48ක් පමණ වැය කරේ. ආරෙකගේ සුපැතුම් උඩ පන්දුවක් වැඩිම උඩද මන් රැක ගන්න ඉතාමත් පහසුවෙන් හසරංගගේ විකට් වත් කරගන්න. ඒ අනුව උඩ පන්දුව රැක ගත්තේ පුෂ්ප කුමාර. 4 වෙනි විකට්ටුව දඹුල්ල පිලේ. දුර්වල පහරක් ඇත්ත වශයෙන්ම වේගය පිළිබඳව සලකා බලන්න පිළිට පහරක් වෙන්නේ පහර සේන. ඔහු තමා වෙත එන්න තෙක්ම පන්දුව බලා සිටියා. හරියකර පාදය ඉදිරි පාදය ගෙනාවෙන පන්දු වෙන මාවතට. කෙසේ වෙතත් අවසන් පන්දු වාර 2 නිසා මෙවැනි පහරවල් වලට යොමු වෙනවා 20 තරගවලදී. අසරංග දෙවියනෝ 180 විකට් 4යි. මාලිංග ප්‍රථම කඩුල්ල දවා ගන්නවා මේ තරගාවලියේ. ඔහු යවන අවසන් පන්දු වාරයේ මේ ඉනිමේ. පන්දු දෙකක් ඉදිරිය උට. පළවෙනි පන්දු වාරයේදී උඩ ආසන්න අවස්ථාව උදාවන නෝබෝල් පන්දුව නොවන්නට කඩුල්ල දවා ගන්නට තිබූ අවස්ථාව රඹුක් කල්ලගේ. කෙසේ වෙතත් අවසානයේදී අවසන් පන්දුවේ දෙහුවේ රඹුක් කල්ල තමයි අවසානයේදී ප්‍රහාරකයා බවට පත් වුණේ. ලයිට් කිරීමකට යන්නේ පණින් ලකුණක් කරා කියනවා. තව එක ලකුණක්. දඹුල්ලට මේ ලැබෙන සෑම ලකුණක් අතිශය වැදගත්. ප්‍රසාද ලකුණක් වශයෙන් තමයි මේ විකට්ටුවේ නායකයන්ගේ අපේක්ෂාව වූයේ ලකුණු 140ක් 150. දැන් ලකුණු 180ක් ලබාගෙන සුළුදාන. නායකත්වය දරන ක්‍රීඩකයා දඹුල්ලේ අද ඔහු ප්‍රහාරාත්මක පිටිකාරයෙක් හැරෙට නම් දරා සිටිනවා. මෙවැනි තරගවලට ඉතාමත් උචිත ක්‍රීඩකෙක්. චිල මැතිව්ස් අද ක්‍රීඩා නොකරන සුළුදාන තමයි නායකත්වය දරන්නේ. මාලිංග තමගේ අවසාන පන්දුව පන්දු රකින්නන්ගේ සීමාවන් පරීක්ෂා කර බලනවා. මොකද යාරතියේ සීමාවෙන් එවිට රඳවන්නට හැකියාව තිබෙන්නේ පන්දු රකින්නන් 5 දෙනෙක් පමණයි 6 වෙනි පන්දු වරෙන් පසුව 6 වෙනි පන්දු වර දක්වා යාරතියේ සීමාවෙන් එවිට පන්දු රකින්නන් 2 දෙනෙක් පමණ රඳවන්නට හැකියාව තිබෙනවා. තරගයේ අවසාන පන්දුව මාලිංග. ලෝක පන්දුවක් යොමු කරන ලද්දේ ඔහුගේ අතට මේ පහර එල්ල කරනවා. ඒ අනුව සාර්ථක පන්දු ඕවර 4ක් ඔහු නිමාවට පත් කරනවා. එක විකට්ටුවක් ලබා ගත්තා. මම සතුටටපත් වී හැකි පුනරාගමනය. ඔව් පන්දු වාර 4යි ලකුණු 30යි කඩලු 1යි. අවසාන පන්දුවේ අප දැන් සිටින්නේ. තමත් සෑහීමකට පත් වූ ස්ථාවර ලකුණු සංඛ්‍යාවක් දඹුල්ල කණ්ඩායම ලබාගෙන තිබෙනවා. කාසිවාසී ලබාගත් කණ්ඩායම නිරතුරුවම ප්‍රථම පන්දු ප්‍රාර්ථනා උකුත් තරගයේදී තේ සිටියමයි. ශතකයක් ලබාගත් උකුත් තරගයේදී පුල් තරංග දැන් තවත් ශතකයක් මේ තරගයේදී ක්‍රීඩා කරනවා. තමයි පන්දුට මුහුණ දෙන්නේ. තමයි අශාන් ප්‍රියංජන. මේ තරගාවලියේ සාර්ථකත්වය ගැන කතා කිරීමේදී විශේෂයෙන්ම පළමු තරඟ දෙකම තමත් තියුණු තරඟ දෙකක් හැටියට අපිට කියන්න පුළුවන්. මොකද
ශතක දෙකක් වාර්තා කරන තිබෙනවා මේ වෙන විට ඉනිම 3ක් තුලදී. සජිත් පාත්‍රණ කැඳවා තිබෙන්නේ පන්දුවේ විසඳා. ඔහුගේ තුන්වෙනි පන්දුවරේ කුත් ඕවර් 2-17ක් ලබාගෙන තිබෙනවා. අවසාන පන්දුවරේ මෙන්න තිබෙනවා. පන්දුවක් ඒ අවස්ථාවේදී ලකුණක් පහසුවෙන් මාත් කරගන්නවා. අවසාන පන්දුවරේ එක යැවිය යුතු පන්දුවක්. වශයෙන්ම විශේෂම ලකුණු අතර සිටින ලකුණු වේගය රිද්මය සියල්ල තිබෙන පිතිකරුවෙකුට යොමු කළ ඉතාමත් සාර්ථක පන්දුවක්. දෙකයි ශාන් ප්‍රියංජන් දැන් නායකයා තාමත් ලකුණු ලබා ගන්න නැහැ. පන්දුවක් පිළිගත් එක පන්දුවකට පමණ යොමුණු දුන්නේ. ඔහුත් ඉතාමත් ප්‍රහාරාත්මක පිතිකරුවෙක් බව අමතක නොකළ යුතුයි ඉසුරුදාන. නැවතත් පතිරණ. මේ ක්‍රීඩා පිටියේදී නිදහස් කුසලාණය වෙනුවෙන් යවන අවසන් පන්දුවාරයේ ක්‍රියාත්මක කරේ බංග්ලාදේශ කණ්ඩායමට එරෙහිව එදා ඔහු. තුරල පන්දුවක් ඒ අවස්ථාවේදී වයිට් පන්දුවක් සජ්ජා වෙනවා. එක ලකුණක් ලැබෙනවා මාළුවට. පැහැදිලිවම තවත් පන්දුවක් ඔහු යැවිය යුතුයි. තමත් ආසු තීරණයක් විනිසුරුවන්ට 183යි. ෆුල් ටොස් පන්දුවක් ඉහළින් එල්ල කරනවා. උඩ පන්දුවකට රකින්න පුළුවන්ද? නෑ ලකුණු 6යි. දෙදෙනාම එකට හැපුණාද? හැපුණා. ක්‍රීඩක දෙදෙනා එකට හැදුණා. ඉතින් කතා කරේ නෑ දෙදෙනාම දිවාවා පමණයි. කෙසේවත් හරියටම ඔලු ගෙඩි දෙක තමයි එකට වදින්නේ. බලමු මේ 6 පාර බලමු. ඊට පස්සේ මොකද්ද වෙන්නේ කියලා. ලොකු අනතුරක්. නමුත් දැනෙන්නවත් නැ දෙන්න ආපහු මුකුත් නොවුනාසේ පිටියට යනවා. තුරුල පන්දුවක් පතරනගින් මේ වගේ වෙලාවක එල්ල නොකළ යුතු නොයවිය යුතු පන්දුවක් ෆුල් ටොස් පන්දුවක් ඔහු යොමු කළේ. සුළුදාන වගේ පිටිකරුවෙකුට 189 බවට පරිවර්තනය වෙනවා. තීක්ෂල සමගින් චාමික තමයි දෙදෙනා එකට ඝෂ්ඨණය වුණේ. උත් එහෙම දරුණු තත්ත්වයක් වෙන්නේ නැහැ. ලකුණක් ලබා ගන්නවා. 189. අයි පාර තුනක් කෙල්ල කරොත් ලකුණු 200ට යා හැකි. සම්පූර්ණ වගකීම තිබෙන්නේ අශාන් ප්‍රියංජන අතේ. 4 කෙල්ල කළොත් ආසන්න වෙත හැකි. අයි පාර දෙකක් කෙල්ල කළොත් මෙන්න ඉදිරියට පැමිණ ලකුණු 6යි. ලකුණු 6ක් ඒ අනුව 196යි. දැන් නම් හරි. මේ තමයි විශේෂයෙන්ම මේ තරඟාවලියේ අපි කතා කරද්දී මේ පිටිකරුවන්ගේ තරඟයක් තමයි 2020 තරඟයේ විශේෂයෙන්ම මේ තරඟේ නරඹන්නට පැමිණෙන්නේ බොහෝ දෙනෙක් පිටිකරුවන්ගේ පිටිහරමයන් බලන්න. මෙන්න උඩ පන්දුවක් ඒ අවස්ථාවේදී බලමු පතරණ මොකද්ද කරන්න කියලා. රැක ගන්නවා. ඒ අනුව ප්‍රියංජනගේ ඉනිම නිමාවට පත් වෙනවා. තව පන්දුවක් ඉතරි. හතරේ පාරක් කෙල්ල කළොත් දැන් මුල් තරගයේදී ලකුණු 197ක් ලබා ගත්තා. කොළඹ කණ්ඩායම. දැන් මේ තරගයේදී ලකුණු 196ක් ලබා ගන්න තිබුණා දඹුල්ල කණ්ඩායම. මේ ශතකලාභියා අශාන් ප්‍රියංජන මෙන්න උඩ පන්දුව එකම ස්ථානයේ ඉහළ නගින්නේ. හැබැයි මෙවර ක්‍රීඩකයන් දෙදෙනා කතා කරගත්තා. දර්ශන ශානකයි කවුද උඩ පන්දුව අල්ලන්නේ කියලා. මම නැත්නම් තවත් අමුතුරක් බේරුවා. අවසාන පිටිකරු කෙසේවත් ඉසුරුදාන අවසාන පන්දුව උඩ දෙන්නේ. රමේෂ් මෙන්ඩිස් නැවතත් ඩ්‍රයිව් පාරක් ලකුණු 6ක් නියත වශයෙන්ම ලකුණු 200 ඉම ඉක්මවා යනවා. ඒ 6 පාරත් සමග දුර්වල පන්දුවරයක් සචිත් පතිරණගේ ඕවර් 3කට ලකුණු 38ක් ඔහු ලබා දී තිබෙනවා. මේ වෙන විට 202ක් මෙන්න පුනරූපණය ලොෆ්ටඩ් ස්ට්‍රේට් ඩ්‍රයිව් පහර කෙලින්ම පත්වන්නේ දර්ශන තිරේ ඉදිරියේ. නායකයා වශයෙන් ඔහු බලාපොරොත්තු වෙච්ච ඉනිම සම්පූර්ණ කළා. තවත් ලකුණු 62ක් වැඩිපුර ලැබුණා. ලකුණු 140යි ඔහුගේ ඉලක්කය බවට පත් වුණේ. බලාපොරොත්තු වෙන්නේ 203ක්. ලබාගත් ඉතාමත්ම විශිෂ්ට ඉනිමක් මේ නිමාවට පත් වුණේ දඹුල්ල කණ්ඩායම කාසී වාසිය ලබා ගත්තට පස්සේ. දෙකක් ලබාගත්තා
දඹුල්ල කණ්ඩායම 203ක් ලබාගත යුතු ජයග්‍රහණය සඳහා ඒ අනුව ප්‍රහාරාත්මක විතිහාරයක් කරන පළ ආශාන් ප්‍රියංජනගෙන් මෙන්න ලකුණු ලබාගත් පිළිවෙල දඹුල්ල කණ්ඩායමේ කාසිය වාසී දෙනාගෙන මුලින් පන්දුවට පහර එල්ල කරමින් ධනුෂ් කුරුන්තිල 39ක් රමිත් රබොක්කල 24ක් සදීර සමරවික්‍රම ලකුණු 2යි ඒකම අශාන් ප්‍රියංජන් ලකුණු 108ක් පන්දු 52කදී ඉසුරුදාන් නොදවී ලකුණු 19ක් සහ රමේෂ් මෙන්ඩිස් නොදවී පන්දුවකට මුහුණ නොදීම ලකුණු ලබා ගත්තේ නැහැ. අතරක ලකුණු 14යි 202යි කඩුළු 5යි පන්දු වර 20 නිමා වෙද්දී. පන්දුවේදී කඩුළු 2ක් ලබා ගන්නවා මාලින්ද පුෂ්කුමාර ලකුණු 33කට එකම එක කඩුළු බැගින් ලබා ගන්නවා ලසිත් මාලිංග පන්දුවර 4යි ලකුණු 30යි ඒ ලකුණු පන්දුවර 4න් පන්දු 10ක්ම ඩොට් බෝල් හැඩයට සටහන් වන ඒකම සචිත් පතිරණ දෙවිගේ අනිත් කඩුල ලබා ගන්නේ ලකුණු 38ක් ලබා දී පන්දුවර 3යි ඩොට් බෝල් 4යි පන්දු යවන්නන් 7 දෙනෙක් දාගත්ත මෙන්න තරගේ මේ විශේෂ අවස්ථාවන් රමිත් රබොක්කල්ලගේ ස්ට්‍රේට් ඩ්‍රයිව් පහර හොඳ සම්බන්ධතාවක් මේ දෙපළ ෂෝල්ඩර් පන්දුවක් කුණතිලක සහ රබොක්කල්ල කුණතිලකගේ අතරේ පහර මැනවින් හොඳ ආරම්භක සම්බන්ධතාවක් ලබා දුන්නා දඹුල්ල කණ්ඩායම හොඳ පදනමක් ඒ ඔස්සේ තමයි මේ මුල් විකට්ටුව රඹුක්වැල දෙවියගේ විලාශය මුල් විකට්ටුව වශයෙන් දෙවී ගිය ඔහු ඊට පස්සේ දෙවී යන්නේ සමර වික්‍රම පුෂ්ප කුමාර තමයි විකට්ටුව ලබා ගත්තේ ඊට පස්සේ තමයි සම්පූර්ණ එන ගහනවා වගේ සියලු දේ අහිමිව ගියේ අශාන් ප්‍රියංජන සම්පූර්ණයෙන්ම බලය අතට ගත්තා ඌ සෑම පන්දු යවන්නෙකුටම 4 වටේට පහර දුන්නා මේ 6 පහරවල් සහ 4 පහරවල් අපි දැක්කේ පන්දු 48ක් පන්දු 53කදී ලකුණු 108 ලබා ගත්තා. මේ කුණතිලක දෙවියා. අවසාන පන්දුවල කීපෙදී තමයි දෙවියන්නේ. මාලිංගගේ පන්දු එල්ලෙත් මෙල්ල කරන්න බැරි වුණා. ප්‍රියංජනෝ ශතකය ලබා ගත් අවස්ථාව. උඩ පන්දුවක් හැටියට තමයි ඔහුම විසින් ලබා දුන් වැරද්දකින් තමයි දෙවියන්නේ. විකට්ටුව අත් කරගත්තේ මාලින්ද පුෂ්ප කුමාර. අනතුරුව ප්‍රියංජන සජිත් පතිරණ ඔහුගේ විකට්ටුව ලබා. ඒ ඕරය මෙල්ල කරගන්න ලැබුණේ නැහැ සූදානම. ලකුණු 200 ඉක්මවා යන අවසාන පන්දුවේ දෙල්ල කරන 6 පාර ප්‍රයෝජනවත් වුණා. ලකුණු 200 ලබාගත් මේ තරගයේ ජයග්‍රහණය කරනවා නම් බලමු කොයි අයුරෙන්ද තවත් මිනිත්තු කිහිපයකින් පසුව පන්දුට පහර දීම මහනුවර කණ්ඩායම ආරම්භ කරන ලකුණු 203 ලබා ගැනීම සඳහා එතෙක් මේ විරාමය ඔබටත් මටත්
Welcome back to the live coverage. Team Kandy got a daunting task of scoring 203 to win this game against Dambulla. Dambulla, brilliant batting by Ashan Payne. Got a century. Just carrying on the same way what Pultaranga did. They've been joined by Kevin. Yes, that's right, Farviz. And I'll tell you what, the captain will be mighty pleased having won the toss, selecting the bat first, and he got the exact result that he wanted. Just a fantastic performance of batting, a fantastic display of stroke making by Ashan Priyanjana, hitting it to all parts. And as you quite rightly mentioned, a daunting task. Starting off with spin. Two left-handers on strike straight away. Captain Surudana getting the off-spin of Dhanush Guntilaka into the attack. Dixit De Silva, hard-hitting all-rounder. Start by Dhanush Guntilaka, skidding it through. Yes, that's absolutely right. Dhanush Guntilaka, he did bat out there for quite some time as well. Opened the batting now, opening the bowling as well. And it'll be interesting to see how long he'll be kept on for. Well, that's a wayward delivery that. The first runs on the board of this steep chase for Team Kandy. 203 runs, well 202 now after that wide. Bowling by Dhanush could be not giving much pace for Dixit De Silva to use. As we see, Sandhu Nidakkod in the non-strikers end. Devastating batsman, played a few games for Sri Lanka as well. Scored a 50 in South Africa. It's his chance to shine in this T20 and take a claim in the coming tours. Giving himself some room, getting the first runs off the bat. Somebody will have to play the type of innings that Ashan Priyanjan played to get close to this total. Yes, Kevin, I mean, if you look at the Kandy batting line, I mean, it's a very good hard-hitting as well as good players in there. I mean, you got Tasun Chanaka, Sandhu Nidakkodi, Dhanaj Lakshan, the Richmond, former Richmond all-rounder, as well as Raju Thirimana. More of a sedate, long inning player. And we got Dixit De Silva, Banu Rajapaksha. I mean, he can be devastating on his day. So we must be looking forward to getting in the middle. Sandhu Nidakkodi off the mark. Thick inside edge towards short square leg. Fielded by Hasitha Boyagoda, another youngster, turning out from the under-19 setup. Yes, as you quite rightly mentioned, they bat deep, do these guys, and they have quite a versatile bunch of players in terms of their batting. Well, he goes inside out. I don't think the fielders will cut this off. Three men converging, but neither of them will be able to cut that off. So the first boundary of the chase. This was on the cards. This was always on the cards. Dixit De Silva taking a couple of deliveries to get a sighter. But he noticed right away that there's not a lot of turn with this new hard ball. Made the room for himself by moving on to the onside and played it inside out to get the first boundary. Indeed, the Kandy, if they win this game, the first 6 overs is going to be very crucial. They got to maximize the first 6 overs as well as minimize the number of wickets, and then from there lay the foundation for the later order batsman to finish off the job. Still, I think it's still a good wicket to bat on. It's getting on nicely. As every batsman's dream is to bat in these conditions, especially it's getting on. As we see, Dhanush Guntilaka flat through the air. Dixit De Silva punching it towards mid-on for a single. End of the over. 8 for none. Dixit De Silva getting the first boundary, which is very vital. They'll need plenty of boundaries, at least one in over. For the foreseeable, at least 10 overs or so. It'll be very imperative that they also not lose wickets and give themselves the best chance of getting closer to this total. Indeed, Kevin. Got the best chance of getting to the total will be the first 6 overs, in my opinion. They're going to be smart as well as be attacking. As we see, Bindo Fernando from the far end, tall, lanky, fast bowler.
Well, we saw the kind of start that Danishka Gunathilaka and Ramit Ramukwala gave Dambulla when they were first batting. It seemed that they had a clear game plan. Ramit Ramukwala will always go for his shots, whereas Danishka Gunathilaka was very happy to hang back and watch his partner do all the destruction. It will be very interesting to see how these two openers play out. Will it be a similar form? Well, we'll have to wait and see. I think Tikshar De Silva plays similar kind, but not as powers as Ramit Ramukwala, but still a destructive player. You know, in the T20 circuit, his name has always been around for being a destructive batsman, top of the order. Good start by Binder Fernando. Quick signal there, direct hit. Would have been curtains for Tikshar De Silva, but just missed. But good fielding by Surudana. Lightning quick to the ball. Try to hit the non-strikers end, but beats it by a whisker. Yeah, complete misjudgment that he had given up. He had given up halfway down the track. He knew he was in trouble had the ball hit. Surudana had time to take aim as well. Just missed that. Will have to go down as a chance, you'd have to say. Definitely. On the Mirakuri. Looking forward to seeing him back. He got all the shots, but never been a player who has got his opportunities. I mean, made use of his opportunities. So this will be his right opportunity to make a claim. He's hurrying on to him there, shorter of length. Happy to turn the strike over to Tikshar De Silva. Tikshar De Silva, you see, as you quite rightly mentioned, Parviz, might look to play the aggressor's role, because chasing down a target like this doesn't mean you go out and just go bang bang every delivery. There needs to be game plans. There needs to be small plans in blocks of overs, maybe perhaps 3 overs. Take each over as it comes, play each ball on its merit, have one man, play a long innings. So it's not all about going out there and trying to smash every ball to the boundary, especially in a steep chase like this. Indeed, I mean, it's a communication between the two batsmen in the middle. Whoever is going well just have to go for it, and the other just have to rotate the strike. As we see, Tikshar De Silva smashes it down the ground, flat bats it, a huge 6 right over Binder Fernando, expecting the shorter length, being the tall lanky bowler, hitting the deck, but absolutely caresses through straight. Yeah, that's absolutely as good a shot as any we've seen all day. Just went through with the shot, perhaps not expecting that length, but he trusted his hands. It was those fast hands that got the job done. And he knew it the moment he hit it. He was mighty pleased with himself. Why wouldn't he be? Absolutely. Tikshar De Silva, it's a good start for him so far. Binder Fernando coming in. Looking for the single. That's fantastic placement. Won't get the boundary. Will come back for the second. Good change of pace by Binder Fernando. Understanding the fact the faster you bowl, the longer you go. So straight away into the cutters. Very well placed by Tikshar De Silva. I think he just have to go out there, express himself today. I mean, it's the right opportunity for him to express himself. That's the same game plan he has every time when he plays domestic cricket in the other circuit. So I'm pretty sure that if he continues the same way, we might be into a treat here. Yes, you're absolutely right. Speaking of treat, we saw an absolute gem of an innings by Ashan Priyanjan earlier. But somebody will, the Kandy team will have to get that out of their minds, and somebody will have to play a similar innings to make a fist of this game. Once again, going with that short of length delivery. Binder Fernando is quite a tall, lanky lad. A bit of a stare as well to Tikshar. He has plenty of gamesmanship out there. Good to see Binder giving it a bit of a stare. Never shy a boy. And Tikshar De Silva, his response, yeah, good bounce, a good bumper there. Binder Fernando will always get bounced with his height, and you just have to stick to that length, I guess. I mean, more you bowl fuller in this track, as we see in the last game as well as this game in the first innings, you go the distance. Can Tikshar De Silva do something destructive to end this over? You bet he does. He goes inside out. I don't think the fielders will get that. In fact, it's trickling down to the boundary at just behind the point on the offside. So there we go. Tikshar De Silva up to the task.
He's not really holding back. Nothing will phase him. Perhaps he was expecting that. He got the short delivery. The previous delivery, he was cleared his front foot, expecting the fuller delivery. And just finding the gap once again, going over the infield. Must be said, Binner Fernando didn't really have ball half bad in that over. It's just the nature of the game. The nature of the game says that they have to score runs at a quick pace. Rightly so. I mean, especially chasing 200 odd. Because I said before, 6-6 overs, Tixila Disilla just had to go there, explain himself. It's important that Sandhu Nirakodi, rotates the strike and give more deliveries to Tixila Disilla to face, because he's been striking it so well. Sandhu Nirakodi well looking for a single. Oh, mix up here. Oh, it's curtains once again. Another survival. Tixila Disilla. Well, we saw Ramit Rambukwala earlier in his innings. He had a couple of lives. Didn't really go on to do anything about it. Well, Tixila Disilla already here, a couple of chances, quite clear-cut chances as well, of being run out. Yeah, you need a bit of luck. Once again, indecision by the batsman. Sandhu Virakudi seems to be ball watching and not really allowing Tixila Disilla to get back on strike. We'll take another look at this. There we go, Sandhu Virakudi just looking all over the place. It's off the bat. It looks, if not, there have been curtains for Sandhu Nirakodi. Yeah, he's trying to slug every ball. It's not the way to go. Tixila Disilla in form should be looking to get him on strike rather than him taking all the responsibility by him in his shoulders. That's where experience counts, Kevin. Absolutely, you're right. And you talk about experience. Danishka Gunathilaka, we'll get back to that point. Danishka Gunathilaka has experience of opening the bowling even for the national team. And he's showing all that experience right now by keeping the runs down, not really giving a lot of flight, not giving the ball a lot of air, hurrying the batsman with his strokes, getting him to play across the line. Even Danishka's bowled in the power plays for the national team. So absolutely. He knows what these two batsmen are going after. Tixila Disilla, after a while, 4 deliveries faced by Sandhu Nirakodi just for a single. As you see a slight change of field, Ramit Rambukwala going towards mid-off, and the short extra cover drops back to deep extra cover. Interesting field by the Danishka Gunathilaka. Maybe just a mind game against Tixila. He's trying to hit every ball here. That's very well bowled by Danishka. Very well bowled, not giving much pace, and just floating it outside the off stump. And a good thinking by Danishka. He's absolutely foxed the batsman there. Can't afford to. Just dropping short of the field at this time. Once again, another run-out chance. Well, they're living dangerously, these two batsmen out there. There seems to be some sort of miscommunication, perhaps having not played with each other too much. These two perhaps not used to each other in terms of running between the wickets, but they'll do well to come together, have a discussion, and just regroup here. We'll take a break and be right back to 3 hours gone, 24 for no loss. Huh? No. ඒකමද දාන්නේ As we see, Amit Ramesh Mendis, more of a quick arm off-spin bowler heading from down south. Played for Bloomfield last year. Good all-rounder. And also, Kevin, got a good point. The two batsmen not having communication, I thought they would have never bat together. And they would have had just one practice session yesterday. So it's always a miscommunication. As we see, Tixila Disilla straight into work. Over extra cover. Beautiful shot towards sweeper cover for 4 runs. Well, I'll tell you what, Sandhu Virakudi will do very well to take a lesson from Tixila Disilla, because most of his boundaries have come either straight or on the offside. He gives himself room, as he did on that occasion as well. Picks up the boundary, whereas Sandhu Virakudi is just trying to heave across the line.
and not really finding any timing. So Thikshila Silva, smart cricket, it must be said. Going inside out. Once again. Straight smart bowler. Ramesh Kandy is some experience, played a few years of first class cricket. He knows Thikshila De Silva is going to hit every ball and trying to go as slow as possible. So once again, this has gone very high and it's got the distance as well. Clearing that man at long off. He was positioned there for exactly that purpose, but all he could do is just watch it sail over his head. Again, pitching it a bit shorter, but Thikshila is showing his power, flat batting it over long off. A difficult stroke, flat batting it over long off, which he did just now, timing it so well. Now once again, another aerial shot. The fielder coming around, he's on the rope and he just over his head. So Thikshila De Silva, we see now, he's not going to hold back. He cannot afford to, especially with such a steep target to chase down. He knows he has to capitalize in these first 6 overs and he's doing so magnificently here. Exact start wanted by Team Kandy and to be delivered by Thikshila so far. Once again going inside out, the fielder at third. Well, no, he'll watch it go once again to the boundary. Thikshila Silva has raced on to 40 runs and that's coming from a total of 44. Absolutely, 40 of 17 deliveries, strike rate more than 200. That's exactly what the team Kandy needs, and he's delivering. And I mean, the best thing about it is not slogging; it's just good strokes, and it's in the gaps most. It's good, intelligent batting here by Thikshila. Sensible there, standing. 20 runs came off that over. It's a dot ball to finish off. End of the 4th over, 44 for no loss. I was going to ask you if you thought if you would have kept on Binro Fernando for at least another over or so, but judging on the evidence that we've just seen, I don't think he would have gone for 20 runs because Thikshila De Silva has gotten his eye now used to the spin, especially having faced Danishka Gunatillaka from the first over. And Binro Fernando, we saw him rush Thikshila De Silva in the over that he bowled as well. Perhaps just missing a trick there by not having the fast bowler, the big lanky fast bowler, for one more over. Absolutely, even I thought so. I mean, instead of bringing Ramesh Mendis to a settled batsman who's kind of hit every ball, he's in the best of plan, but Rudana thought the otherwise. He should have used himself, in my opinion. Once again, that's lofted the fielder, charging in from long off, and takes it in the end. Sandhu Viracody's short stay comes to an end. He didn't look convincing whatsoever out there. Couple of ugly heaves onto the onside that he couldn't connect with, and this too a very indecisive shot. He wasn't really sure what he wanted to do here. So yes, a disappointed young man, dejected, heading back to the dressing room. Timed it well, but as you said, he wasn't sure of, what sort of a stroke he's going to play. I mean, either it's a cut shot or a drive shot, but could have been much better if he had put a single and given Thikshila a strike, but nevertheless, Sandhu Viracoody is gone, and Lairu Thirimana, the experienced Lairu Thirimana, walking in. I think that's an absolutely smart move. We have Thikshila De Silva going all guns blazing from one end. Lairu Thirimana will do very well to just keep one end tight, keep one end shut rather, and just let Thikshila De Silva go all guns blazing from the other end. We saw this expertly done by Ashan Priyanjana and Danishka Gunatillaka, where one man would be the aggressor, the other his job was just to see the strike. Well, Sandhu Viracoody definitely missed a trick by not trying to hand the strike over to Thikshila De Silva there. Absolutely, and that's where Thirimana comes in handy. He's a player, he likes to rotate the strike as soon as he comes to the crease. And Thikshila De Silva just has to go in his own merry way. If Kandy to win, I think he has to go and get a big one, because a settled batsman always very important to finish off the job. And he's been striking it well with brilliant hitting so far. Thikshila De Silva once again giving himself room. Danishka Gunatillaka into his 3rd over now. Picked up a wicket as well, so good all-round day for him so far. Indeed, Danishka showing all his experience, not giving pace to Thikshila De Silva to get underneath and go over the top. As his
slight change of field. Super cover coming inside to the ring, and Xiba Sudana dropping Dr. Long on from mid on. Once again, gives himself room. The fielder at long mid on just missed it. And we'll watch it trickle over the boundary for another 4 to Thikshila De Silva. Well, he's given these guys an absolute dream start. In order for them to chase this down, they'll have to make it count. He'll have to make it a big one. Indeed, he has to make it a big one for Kandy to have any chance of winning this. Look at the score, 48 for 144. It's been one-man show so far. And Dashku's, though he's been have gone for 2-3 fours, but still, 14 of this 3 overs. No. Well fielded by his own bowling Danushka. Probably the best fielder in Sri Lanka at the present moment, Danushka. You mentioned his experience, and really is showing through with his bowling. He knows when to hold it back and when to push it through quicker through the air. Not being predictable whatsoever. Once again, slower through the air, not timed. One bounce, however. Well, if that was a mistimed shot, I'd love to see what a timed shot would be. That would be out of the ground. Indeed, it's just taking room, trying to hit it over the offside, as all the offside fielders are in the ring, and he's timing it so well. And what is the very important thing for his success today is not been slugging, Kevin. Absolutely. Proper shots, proper strokes today by Thikshila. Yes, once again looking to go through the offside, but finding the fielder this time. 5 overs gone. It's been carnage so far. But we have a change in voiceover with Callum Srimal and Senanandavira. Go ahead. Next up. හොඳයි මෙවන විට 100 ලකුණු 100 තමත් ලකුණු 52යි. ඔව්. 203ක් තමයි. තවත් 100 අවශ්‍ය වන්නේ කියලා. 151ක්. 151ක් අවශ්‍යයි මෙතන සිට. නමුත් තීක්ෂණ සිල්වා ක්‍රීඩා පිටියේ රැඳී සිටිනවා නම් මේ පැත්තේ තියන්නද? ඒ තරම් අපහසු ඉලක්කයක් නෙවෙයි. දැඩි ප්‍රහාරයක් ජවාන්විත ඉනිමක් ක්‍රීඩා කරන්නේ සියලු ඉඩකඩ ලබාගෙන හොයමින් සහ දැවැන්ත පහරවල් සහ වේගවත් පහරවල් තමයි කුලීට මෙතිරිමාන. ඉසුරුදාන පන්දේව. නිර්මාණ ආරක්ෂාකාරී එක ලකුණක් එමයි සුරුවේ කුස්සා. ලබාගෙන අන්ත මාරු කර ගන්නවා. විශේෂයෙන්ම තීක්ෂල ගාල්ල මහින්ද විද්‍යාලය නියෝජනය කරපු ක්‍රීඩකයා ඔහු දකුණු අප්‍රිකානු සංචාරයේදී ශ්‍රී ලංකා එක්දින සංචිතය ඇතුළත් වුණා මීට පසුගිය වසරේ. නොතින අනතුරුව ඔහුට අවස්ථා හිමි වුණේ නැහැ. නමුත් ඔහු වෙළඳ සේවා ක්‍රිකට් තරඟවලදීත් ඉතා විශිෂ්ට දස්කම් දැක්වුවා. අන්තර් සමාජ මට්ටමේ තරඟවලදීත් හොඳ දස්කම් දක්වන ක්‍රීඩකයෙක්. අනිවාර්යෙන් තමත විශිෂ්ට ඉල්මක් මෙතෙක් ක්‍රීඩා කරනවා. ලකුණු 48 ලබාගෙන පන්දු 23කදී. මේකයි විශේෂත්වය. 6 පාර 3ක් සහ 4 පාර 6ක් ඇතුළත් ඔහු එල්ල කර 6 පාර 3ම ඔහුගේ. අශාන් ප්‍රියන්තන ලකුණු 50 ලබාගත්තේ ලකුණු පන්දු 29කදී. ආවරණේ පන්දු වදින්නේ සේවත් ආසන්න අවස්ථාවක්. අවණියා. මේ අවස්ථාව ඉතින් නොයේදී පන්දු ආවරණේ පැත්තේ සේවත් දුවති දවාගෙන අවකාශයක් නැහැ. සඳ වීරක්කුඩේ අවසන් වශයෙන් දෙවිගේ ලකුණු 3කට පන්දු 7කට මුහුණ දුන්නා. තිරිමාන්න තමයි නැවතත් පන්දුට මුහුණ දෙන්නේ. කැමිනල් ඩ්‍රයිව් පහරකට යන්නේ. නමුත් පිට වැදුන්නේ නැහැ. කඩු ලෙව දෙන්නේ නැහැ. සාමාන්‍යයෙන් මේ ඉනිම පොහොදුරට මෙසේ විය යුතුයි. මොකද සෑම පන්දුවකම ලකුණු අවශ්‍යයි. අනිවාර්යයෙන්. මොකද ලකුණු 203ක් කියන්නේ එසේ මෙසේ ඉලක්කයක් නෙවෙයි. ලකුණු පූර්ව සෑහෙන දුරට විශේෂයෙන්ම තීක්ෂල යම් ප්‍රමාණයක දුරක් ගෙනවිත් තව හැබැයි 75ක් විතර යා යුතුයි. අනිවාර්යයෙන්. දඹුල්ල කණ්ඩායමේ
කළමනාකරුවාට කටයුතු කරන්නේ විනෝදන් ජෝන් එක්කම පුහුණුකරුවා හැටියට ප්‍රධාන පුහුණුකරු සුමිත්‍ර වර්ණකුල සූරිය අපි අවුරුදු හඳ චාලි. ඔගේ පියාගේ නම තමයි චාලි වර්ණකුල සූරිය. නමුත් ඒ නමම තමයි රාජ්‍ය විද්‍යාලයේ ඔහු තමයි ප්‍රධාන පුහුණුකරු වශයෙන් කටයුතු කරේ. ඉතින් ඉතින් මෙතෙක් චාලි බවට පියාගේ ඇවෑමෙන් නිකම්ම සුමිත්‍ර චාලි බවට පත් වුණා. මේ තරඟ නරඹන ප්‍රේක්ෂකාවන් එක්කම එරික් උපචාන් තමයි එම කණ්ඩායමේ තේරීම් කමුළු සමාජික. ආසන්න අවස්ථාවක් ලහිරු තිරමාන්න ඉදිරිපාදයේ ක්‍රීඩා කරන ආරක්ෂාකාරී පිටේ ඇතුල් කෙළවරේ වැදුණු පන්දු යොමු වෙනවා ස්කයිලෙක් දෙසට. ඒකම මහනුවර කණ්ඩායමේ ප්‍රධාන පුහුණුකරු පියල් විජේතුංග එක්කම කළමනාකරු ප්‍රියන්ත උදේරත්න ග්‍රැහම් ලැබ්‍රෝයි තේරීම් කමුළු සභාපතිතුමන් ඔහු එම මහනුවර කණ්ඩායමේ තේරීම් කමුළු සමාජික හැටියට කටයුතු කරනවා. මේ අතිරේක ක්‍රීඩකින් සමග මහනුවර ක්‍රීඩකින් මේ පන්දු දෙක ඉතාමත් තීරණාත්මක ඇසෙන මම හිතනවා තීක්ෂල සහ උදාන දෙදෙනා අතර තිබෙන තරගය බලමු කවුද ජයග්‍රහණය කරන්නේ කියලා. පායිනේ නිවතට පන්දුව යොමු වෙන්නේ. පල්ලිකුරු විනිශ්චයකරු 57යි. මේ පන්දු අර යවන දෙවන වයිට් පන්දු. කොහොමද අපි මොනවක්වත් කරන්න අපිට විදියක් නැහැ. අතින් සංඥාව ලබා දෙන තවට ඇතුළට පන්දු යවුවා පිටිකරුවා ඇතුළට. ලයිරු ගමගේ අතිරේක ක්‍රීඩකේ දර්ශනීය පහරක් කිරීම ලකුණු 4ක් එක්ස්ට්‍රා කවර් දිසින්නේ පහර එලවන්නේ. ඔහුගේ අර්ධ ශතකය සම්පූර්ණ කරනවා. ඒ අනුව පන්දු 25කදී ලකුණු 53 සම්පූර්ණ කරන්නේ. මේ හැම තරගයකදීම මේ කිසියම් වාර්තාවක් සිදු වෙනවා. දැන් මේ වේගවත්ම අර්ධ ශතකයේ හැටියට මේ තරගාවලියේ මෙම අර්ධ ශතක සඳහන් කරන්න පුළුවන් තීක්ෂල විශිෂ්ට පිටිහරගෙන නිරත වෙනවා. අපි මෙන්න මෙවැනි තරගාවලි විශේෂයෙන් වැදගත් වන්නේ මේ වගේ ක්‍රීඩකයන්ගේ ඒ හැකියාවන් ඉදිරියට ගෙනෙන්නට. සත්‍ය වශයෙන්ම උදාන ඊළඟ පන්දුව පන්දුවක අවස්ථාවේදී අන්තිම තුලම පන්දුව රැඳෙනවා. ඕවරයක අවසන් 6 වෙනි ඕවරය නිමාව දක්වද්දී ලකුණු 61ක විකට්ටුවයි. තියුණු සත්නක පෙර නිමිති 15 වී තිබෙනවා. ඒකම පවර් ප්ලේ කොටස් නිමා වෙනවා. පළමු පන්දුව අර 6 නිමා වෙනවා සමගම ශ්‍රී ලංකා ක්‍රිකට් ආයතනය සංවිධානය කරනු ලබන මේ ශ්‍රී ලංකා ක්‍රිකට් 2020 ලීග් තරගාවලිය 2018 පළමු තරග 4 නැත්නම් පළමු දින 2 අදත් හෙටත් මේ කොළඹ ආර්පිඑම් ක්‍රීඩාංගණයේදී පැවැත්වෙනවා. මේ ලකුණු ලබාගත් ආකාරය තීක්ෂල පන්දු 26 ලකුණු 53යි නොදෙවි. ලහිරු තිරමාන්න ලකුණු 2යි පන්දු 3කට මුහුණ දී නොදෙවි. සඳුන් විරක්කොඩි ලකුණු 3කට දෙවි ගියා. ලකුණු 61යි පන්දුවේ මේ දත්තයන් වින්ද්‍ර ෆර්නෑන්ඩෝ පන්දු අර 1යි ලකුණු 14ක්. එකම ධනුෂ්ක ලකුණු 18ක්. එකම මෙන්ඩිස් මේ කුරුතුලක සාර්ථකයි ලකුණු 18 ලබා දීලා වෙන ඕවර් තුනක. ඔව්. ඔය අවසාන ඕවරේ මම හිතන්නේ ඒ වීම සදා සුන්දරම් මාර්ගය. හොඳ පන්දු. ආරක්ෂාකාරී පියවරක් අවස්ථාවේ ලහිරු තිරමාන්න. යන්න පුළුවන්. ලහිරු තිරමාන්න සෑහෙන කලක් ශ්‍රී ලංකා කණ්ඩායමට ඇතුළට එතන කණ්ඩායම නියෝජනය කරන්නට බලාගෙන හිටියා. ඔහු පසුගිය තරඟ කීපෙදීම අපිට ලකුණු ලබා ගන්න. ප්‍රබල ඉල්ලීමක් අවස්ථාවේදී තරමක් ඉදිරියට ආවා පිටිකරු. ඒ නිසා වායිශී ඉල්ලීමක් වෙන්නත් පුළුවන්. බලන්න. සයන ඉක්තු ඉල්ලීමක් මොකක් ඉදිරියට පැමිණෙන නිසා තමයි අවසන් තීරණය විනිසුරුගේ තියෙන ඔහු සමහරට හිතන්නට ඇති පන්දුව පායින්න දෙසට තරමක් යොමු වුණා දන් කැවුණ ආකාරය. මෙන්න ප්‍රේක්ෂකයන් අන්තිම වැඩි සාමාන්‍ය හුඟක් සල්ලි අන්තිම තීරණය විනිශ්චයකරුවාගේ තීරණය ඒ අන්තිම කිලත් කියන්න පුළුවන්.
මිනිසුන්ගේ අන්තිම තීරණය අන්තිම කියලා කියනවා. මේ තරගේ උත්සාහ නෙවෙයි. සාමාන්‍ය ක්‍රිකට් ක්‍රීඩාවට අදාළ පුහු විනෝදාත්මක කතා තිබෙනවා. අනිවාර්යයෙන්. සිද්ධි පාදක කරගෙන සියල්ල නිර්මාණය වෙනවා. අර ලකුණක් ගැවුවට පස්සේ 199 බේරනවා වගේ. හරි. ලකුණක් අවස්ථාවේදී මිඩ්විකට් දෙසටයි පන්දු යොමුවන්නේ. බොහොම තීක්ෂණව කල්පනා කරා. ධනුෂ්ක බොහොම කල්පනාකාරීව හුව ඔට්ටු කර ගැනීමට තැත් කළා. නිසා පැහැදිලිව ධනුෂ්ක ඉතාමත් හොඳින් පන්දු යවනවා. ඕට හිසනම ආචාර කරමින් අනිත් පන්දු යවන්නට තමයි ඔහු සලකන්නේ. ලකුණයි. මේ පන්දුවර 4 වෙනි තමත් සාර්ථකව නිමාවට පත් කරනවා. ගුණතිලක තමත් සාර්ථක වර 4ක් නිමා කරන්නේ විකටුවක් ලබා ගත්තේ ඒ සඳුන් බීරක්කොඩිගේ විකටුව. දැන් තත්ත්වයේ ලකුණු 64යි. එක විකටුවයි. මෙන්න ප්‍රස්තාර සටහන දඹුල්ල රතු පැහැති ප්‍රස්තාර එකම මහනුවර නිල් පැහැති ප්‍රස්තාර ළඟ ආසන්න යන්නේ. කරට කර. තියුණු තරගයක් වශයෙන්ම තීක්ෂණ දිසිල්ලා විකටුවේ සිටියොත් අනිවාර්යයෙන් මේ තියුණු තරගයක් වන නොඅනුමානයි. නියත වශයෙන්. එවතත් හිතෙන් දස්කම් දැක්වූ ප්‍රියංජන ප්‍රියංජනගේ දවසද තීක්ෂලගේ දවස බලන්න. මේ දෙපළ අතර තමයි සටන තිබෙන්නේ. මේ තරගේ. හොඳයි ඔය එකට ඉන්න ඕනේ. දසුන් ශානගත තිබුණා මොකද මොකද? ලයිරු තිරමාන්න ඒ වගේම මාලිංග මෙයාට අවුලන්නේ අසයි ලහිරු T20 තරගවලදී යමක් කළ හැකි ක්‍රීඩකෙක් වෙන තරග වෙනස් කරපු ක්‍රීඩකෙක්. එමා ලෙලන් පහරක් නමුත් වොලිබෝල් අරමක් තීක්ෂණගේ වේගය අඩාල වුණා. විකටුවක් දෙවියන් පස්සේ ඉදිරියට පැමිණ එමයි ඩොට් බෝල් ෆියු ඩොට් බෝල්ස් ප්ලීස් විනුවෙන් පන්දු යවනවා. ඔක පාර ගන්නවා දැන් ලැබෙන්නේ මේ දක්වා අවසන් පන්දු දෙකටම ලකුණු ලබා දුන්නේ මේකටත් එක හරියන්නම තවත් ලකුණු 6ක්. ප්‍රේක්ෂකාගාරය තුරටයි පන්දු යන්නේ. ආර් ප්‍රේමදාස ක්‍රීඩාංගණයේ වැටරත් ඉහළින් ක්‍රීඩාගාරය තුරටයි පන්දුව පත්වන්නේ. ඉතින් මම හිතන්නේ මේ මෙතෙක් එල්ල කළ මම හිතන්නේ විශාල මහේ දිගම 6 පාර. තුරම තැනින් ඔහු එල්ල කරන්නේ. විඩ්විකට් සහ විඩෝන් මැද්දෙන් පෙර පරිදිමයි අපේ ඔයාගෙන යනවා ඉතාම වේගෙන් විඩි උණ්ඩේක වේගෙන් තමයි එන්නේ. බොයිස් අමිතයි 61යි හොඳයි ශ්‍රනන්ද වීර ධනයේ නිර්මාණ 5ක් 72යි දැන් 8 වෙනි ඕවරේ ක්‍රියාත්මක වන්නේ. ලකුණු 9ක සාමාන්‍යයෙන්. එමා සමේ ඔසුරේ තිරමානත් අත දිගාරින්න පටන් ගන්න තිබෙන්නේ. නමුත් ඕවරේ අවසන් තිරමානට තමයි නැවතත් පන්දුවට පහර දීමට සිදුවන්නේ. ඒ සුවත් තිරමානත් ලොකු 6 පහරවල් ගහන ක්‍රීඩකයෙක්. අනිවාර්යයෙන් මොකද බංග්ලාදේශ සංචාරයට එකතු වුණ ශ්‍රී ලංකාවේ කණ්ඩායම නියෝජනය කරමින් ඔහු මේ පසුගිය මාසෙදී එහිදී ලකුණු 4ට පැමිණියා ලහිරු තිරමාන්න. ඉතින් නැවත වතාවක් අවස්ථාව ලැබී තිබුණා ඔහුව තරමක් සංයමයකින් උනත් තරඟ දිනවිය හැකි ක්‍රීඩකයෙක්. සෑහෙන වෙලාවක් විකට් රැඳී සිටි සහ ප්‍රහාරය මෙන්න පන්දු යැවීමේ දක්ෂතාව දඹුල්ල පිළි. රමේෂ් මෙන්ඩිස් තමයි එක ඕවරේ ලකුණු 20ක් ලබා දී තිබෙනවා. උණුතිලක 21යි ලබා දී තිබෙන්නේ ඕවර 4ටම. ප්‍රේක්ෂකින් උද්දාමයට පත් වී තිබෙනවා සංගීත සින්දුවක් කීකේ තරගේ නරඹන.
පුංචි දරුවෙක් සංගීතයකුත් රැගෙන මේක සාමාන්‍ය සිද්ධියක් වර්තමානයේ ක්‍රිකට් ක්‍රීඩාවේ ඒ ප්‍රචලිතභාවයත් එක්ක බොහෝ දෙනෙක් කුඩා දරුවන්වත් රැගෙන එනවා මේ සමහරවිට දිනේ පුරාම රැඳී ඉන්නවා. අනිවාර්යයෙන් මේ තමත් වැදගත්. මොකද ක්‍රිකට් ක්‍රීඩාවට ආදරය කරන අපේ ශ්‍රී ලංකකීන් අපේ ක්‍රීඩකයන්ගේ දස්කම් නරඹන්නට පැමිණීමේ තමත් වැදගත්. මේ තමයි ක්‍රීඩකයන් දිරමත් කිරීමත් අපි ලෝක කුසලානේ කරා යන ගමනේදී මේ තමත් වැදගත් කළු. ලක්ෂණ සඳකයන් නව පන්දුරේ ආරම්භ කරන්නේ. සඳකයන් තීක්ෂණ. නිදිමත යන්නත් එක හොඳයි. එවැනි පන්දු ආපසු බාර දී. Quella කොළඹ රාජකීය විද්‍යාලයේ නියෝජනය කරු ක්‍රීඩක අමුකැල තීක්ෂල අන්දුහෙත් එක ලකුණු 129යි අවශ්‍ය එල්ල කර පහරවල වල තීක්ෂණ ඇත් තියෙනවා අනිවාර්යයෙන්. වයින් පත්වක් සංඥා වෙනවා හතරේ සීමාවට පන්දුව යොමු වෙනවා. එසේවත් ලකුණු දෙකක් පහසුවෙන් ලබා ගන්නවා. වයින් පන්දුවේ එසේමයි ලකුණු තුනක්. වයින් ලකුණු තුනක්. තුරුලම් පන්දුවක් අපි දැක්ක ලක්ෂණ සඳකයක්. පින්න වගේ තත්ත්වයක් තියෙනවා. සෑහෙන පිටිකපල්ලකින් ඉස්සලනවා මම හිතන්නේ එවැනි තත්ත්වයක් තියෙනවා. පින්න වගේ අතේ පන්දු ලිස්සාගේ අවස්ථාවේදී නැවතත් පෙරපක්යි. චෛනවන් පන්දවන ක්‍රීඩකයා. මොකද ඔහු පන්දුව ග්‍රහණය කර ගැනීමේදී විශේෂයෙන්ම ලිස්සන නම් පන්දුව ඔහුට පන්දුවන අපහසුයි. පන්දුවක් අවස්ථාවේ පිටිකරු සම්පූර්ණයෙන්ම පරාජයට පත් වුණා. නමුත් හානියක් සිදු වී නැහැ. හොඳ පන්දුවක් අවස්ථාවේදී පිටින් තමයි පන්දුව පාදයේ වදින්නේ. හානියක් සිදුවන්නේ නැහැ. ඒ වැඩි පන්දු ආවරණය වදින්නේ. තීක්ෂණට මේ ආකාරයේ පන්දු යවන්න ඉක්මන ගැසුණොත් තමයි ප්‍රශ්නේ. අපි මේ ඉන්නේ ධනුෂගේ මව. ධනුෂ ගුණතිලකගේ අම්මා තමයි මේ ඉන්නේ. රෝසපැලි. සම්පූර්ණ මේ ඕවරය තීක්ෂණව පරාජයට පත් කළ ඕවරයක් බවට පත් කරනවා සඳකයන්. ප්‍රතිශතයක් ලැබෙනවා තිරිමාන්නකින්. මට තිරිමාන්නකින් ලැබුණු උපදෙස් ඉතාමත් හොඳින් ක්‍රියාත්මක වෙනවා. ඌ සිංගල් එකක් ලබා ගන්නවා. ඌ එක ලකුණක් ලබා ගත්තා. මොකද හඹා යන්න තිබෙන ඉලක්කය තමත් වැදගත්. ඩොට් පන්දු නැත්නම් ලකුණු ලබා නොගන්න පන්දු ලබා දෙන්නට ප්‍රතිවාදී කණ්ඩායමට මේ ඉලක්කය සපුරා ගන්නට හැකියාවක් ලැබෙන්නේ නැහැ. 11.9ක වේගයක් පවත්වා ගත යුතුයි. නමුත් දැනට තිබෙන්නේ වෙනත් වේගයක්. ඕවරේ අවසන් සඳකයන්ගේ ඕවරේ ඉතාමත් සාර්ථකයි. ලකුණු 5ක් ලබා දුන්නා. කෙසේවත් තීක්ෂණට තරමක් ඔහුව දෙලොවක් අතර තනි කරපු ඕවරයක් එය. වහාම තිරිමාන්න මැදිහත් වී ඔහුගේ මානසික ඒකාග්‍රතාව වෙනස් කරා. 8යි 10 වෙනි ඕවරේ මේ ඕවරය ඉමාවට පත් වෙද්දී අඩු ගානේ ලකුණු 90ක් ඉන්නේ නැහැ. අවසන් තරගය 10ට තරගය සහ මුලින්ම තියුණු තත්ත්වයට පත් වුණු නොඅනුමානයි. ප්‍රියංජන ගති පන්දු තිබෙන්නේ අද දිනේ ඔහුගේ ශතකලාභිය. බබා අය පාර 4යි 4යි පාර 7යි තාම ඉතරම නතර වෙලා තිබෙනවා. මේ මෙයාට පස්සෙම තියමුද? ආ කමන්නේ නැහැ කිසිම. යාලි අවස්ථාව. ප්‍රේක්ෂකයන්ට තරමක් ඒ අප කොටස
පිරී තිබෙන්නේ. නියමයි ශානේ. ඒ පහර ඉතින් නිවැරදිව ගැටුනේ නෑ. අපේ වේගය එකවරම අඩු. එකට හිටපන්. සඳයි. මේ වන විට පන්දු කීයකට මුහුණ දී තිබුණද අපි බලමු තීක්ෂල පන්දු කෙසේද පන්දු 65ක ලකුණු 124ක් ලබා ගත යුතුයි. මේ තමයි සම්පූර්ණ නියමයි. නැත්නම් ටාගට් එක ලබා ගන්න ඕන ලබා ගත යුතු ඉලක්කය. පන්දු 37යි ලකුණු 63යි තීක්ෂල. එනපුරත් එක්ක 80යි මුල් ලකුණු තත්ත්වය. රෙඩිමාවේදී ලකුණු 90 ඊමට එන්න නම් 123ක් ලබා ගත යුතුයි මෙතන සිට. නැවතත් උඩ පන්දුවක් හැටියට මේවට නම් යොමු වන්නේ රැක ගනීවි බොහෝ දුරට රැක ගන්නවා. ඒ අනුව තීක්ෂණ දිසෙල්වාගේ ඉනිම නිමවට පත් වෙනවා. අශාන් ප්‍රියංජනගේ දවස අර මුලින් කිව්වා වගේ අද ඔහු ලකුණුත් ලබා ගන්නවා දැන් කඩුල්ලත් ලබා ගත්තා. අවශ්‍යම කරන කඩුල්ලක් කියන්නට පුළුවන්. ඉත්තේ යට කෙළවර වෙදී තිබෙන ආකාරය තමයි ඔහුගේ ඉරියව්වලින් පේන්නේ. නමුත් සෑහෙන ඉහළ ගියා පන්දුව මේ උඩ පන්දුවක් හැටියට ඉතා හොඳින් රැක් ගන්නවා ඒ අවස්ථාවේදී නායක උදාන සුරුදාන ස්වීට් ස්පොට් එකේ මෙතෙක් වෙලා හුවෙල්ල කළ පහරවල් ඔක්කොම ඉතින් නියමිත තැන තමයි ඒ පහර වැදුනේ. ඒ නිසා තමයි 6 පහරවල් 7 පහරවල් බවට පරිවර්තන වුනේ. සුපිරීනිමක් මේ අවසන් වන්නේ ලකුණු 63යි ඔහු ලබා ගන්නේ. 63 ඉතාමත් වැදගත් ඉදිරියට මේ තරගය රැගෙන යන්න. බෝදුරට දසුන් ශානක විය හැකි ඊළඟට කෙටි පිවිස. ලකුණු 80යි කඩු 2යි මහනුවර කරන. හෙටත් මේ ක්‍රීඩා පිටියේදීම තරඟ දෙකක් පැවැත්වෙනවා. මේ පුනරූපණය දෙවියම තීක්ෂණ දෙසෙල්ලාගේ විකට් අත් කරගන්නේ. පැනවින් පන්දු රකින්නන් යොදාගෙන තරගයේ තමන් අතට පත් කර ගැනීමට ගත්ත තැත තමයි යක් ප්‍රමාණයකට කිව්වේ. එළියට දාන්න. ඕර කණ්ඩායම ලකුණු 80යි විකට් 2යි 10 වෙනි ඕවරේ ක්‍රියාත්මක වන්නේ. නිර්මාණ සමග boys all eyes on this man boys. නායක ශානක හෙට දිනේදී පැවැත්වෙන මේ ක්‍රීඩා පිටියේ සවස් 2ට කොළඹ මහනුවර අතර තරගය. එකම සවස් 7ට ගාල්ල සහ දඹුල්ල අතර තරගය. මල්ලි අස්සේඩි ටික් පහරකින් අස්සේඩියට ශානක තමයි ඊළඟ බලාපොරොත්තු සෑහෙන පිරිසක් මේ ප්‍රේක්ෂක ජනකාය මෙතන තියන්න. වෙනද සාමාන්‍යයෙන් ශ්‍රී ලංකාවේ පළමු තරග නැරඹීමට මෑතකදී තරම් ජනතා ප්‍රියතාවක් අරකුටද T20 නිසා කාලේ සුළු වෙලාවක් ඉහළ ආශ්වාස. එකම ශ්‍රී ලංකා ක්‍රීඩකින් ක්‍රීඩා කරනවා මේ තරඟාවලිය. එයත් ඉතාමත් වැදගත්. අමිත් අල්ලගන්න. ඒකම 19 පාල දක්ෂ ක්‍රීඩකයින්. අල්ලෝ. ශානකගේ පළමු ලකුණ. දෙසිය 3යි ඉලක්කය. තවත් ලකුණු 121ක් අවශ්‍යයි. පන්දු 62ක් 61ක් තිබෙනවා. අවසාන පන්දු 10 වෙනි ඕවරේ. තිරමාන්න පන්දු මුණ දෙන්නේ. අයියෝ. ලකුණක් ලබා ගන්නවා. එක ලකුණයි දෙවෙනි ලකුණ ලබා ගන්න පුළුවන්. ඔයමයිනේ මචං. යන ඕවරේ අවසන් ලකුණු 83යි. ඕවර 10ක් අවසානයේදී ශානක 1යි තිරමාන්න 10යි. අත්වෙනි සිතිබේදී විස්තර විචාරය වෙනසක් ෆර්වෙස් මහරුෆ් සමග කෙවින් ඩිබෙල් ඊට අනතුරු ඉංග්‍රීසි පස්සේ ඔබ වෙත විස්තර විචාරය ගෙනේ. ඉන්නවා. ඉන්නවා. Captain told one over out. Right, welcome back. Halfway through the chase. Action Sandhakan to continue with his Chinaman.
It's an important situation at the moment. Captain Dasun Chanaka in the at the crease. The loss of Krishna Silva was 63, a well-made 63 I should say. Sandakan wicket taking option. Sipai Sarudana. It's going to be an interesting battle between Dasun Chanaka and Sandakan. Still got to be scored more than 10 runs and over here. But knowing Dasun Chanaka probably take a few deliveries to get his eye in. And once he gets it in, he may be in a good free. It'll be very interesting to see how Laira Thirimanen now approaches the game. He was very sedate, as he usually is. It's a fantastic delivery, going with the arm there. Fantastic delivery by Sandakan. And also thinking about Thirimanen, 11 or 15 deliveries. He should get a move on from here. More than 10 runs from over. It's important that he keeps up the pace as well. Well, going for the reverse, times it magnificently, but the fielder is placed just in the right position to cut that off. So, yeah, Dasun Chanaka looking to smother the spin of Sandakan by playing it in the reverse direction, really. Counter-attacking cricket by Dasun Chanaka. Not his real strength, but still playing according to the situation. Not too sure. Maybe not picking Sandakan's wrong on. Maybe that's why he's going for the unorthodox strokes, which he's not comfortable playing at. Well, heaved onto the onside and he'll clear the boundary. Well, Laira Thirimanen, you just mentioned, Farviz, that he should get a move on. Well, he seems to be taking a liking to Lakshan Sandakan. Indeed, beautiful slog sweep over wicket by Laira Thirimanen. It's important that he keeps his momentum up. Being the settled batsman, he needs to kick on from here. Let Dasun Chanaka face a few deliveries before he plays his own natural game. Yes, that delivery was definitely in the slot to be treated that way, but a good comeback, dropping it a bit shorter. Thirimanen will be... It's a match referee Chaminda Mendis. Third umpire Pragit Rabukkala in the box. And speaking about Lakshan Sandakan, it's important that he picks up wickets here for Team Dambulla. They need wickets. They say best way to stop the run scoring is picking up wickets. Yeah, I think the game plan is quite clear. Dasun Chanaka also not going to hold back. He needs to play the kind of innings that Ashan Priyanjana played. But yes, as you quite rightly mentioned, it'll take a little bit of time to get his eye in, not get his timing right off the bat. Pragit Rabukkala, the TV umpire for today. The previous game he was the fourth umpire. This is T.H. Vijayawardena. The background. Before. As we say, Banindu Hasaranga into the attack. The right arm leg spinner of Banindu Hasaranga. So there we are once again, the Manhattan, and we take a look at these scoring rates. You see a lot of these overs neck and neck. So, well, Team Kandy not really far behind, but they'll have to get a move on, as you can see. Bino. I believe, as you quite rightly mentioned, Banindu Hasaranga into the attack. Good start that. I think that he picked Laira Thirimanen picked the googly. First up by Banindu Hasaranga. Two quality spinners they have in their ranks right now, on operation in tandem as well. So these batsmen will have to be very careful. Plenty of tricks up their sleeves through these two. Plenty of variations as well, which is exactly what you need to have as a utility cricketer in this format. You can't be too predictable, especially as a spinner. It's a tough life for spinners in this game, but if you learn to reinvent your game and learn to learn new tricks, keep the batsman guessing, there is survival and there is a place for plenty of mystery spinners, as they're called nowadays. I think mystery spin has more than a bigger space in this format of cricket. As you see, Dasun Chanaka slugs it toward mid-wicket, races through
hit it so hard. One bounce into the boundary. Wanidhu Hasaranga. It's not been let to settle down. Put under pressure by Dasun Shanaka straight away. Yes, welcome into the bowling attack, Wanidhu Hasaranga. I'll tell you what, he couldn't have found that gap more perfectly than that, because those two fielders, there's not a big distance between them, but he found it with pinpoint precision. Absolutely. Dasun Shanaka is a key man here. Can to win this. He needs to get a quick fire. Probably 50 or something like that. As we say, a huge sixer. It just went massive, straight in the stands in the upper A lower. It's a massive sixer there. Oh, there was plenty of air miles on that one. That went miles in the air. And he got plenty of distance on it as well. Yeah, nothing delivery, dragged down short, inviting Dasun Shanaka to play that preferred pull shot. And my goodness, did he accept that with a big smile on his face or what? Break dagged down by Saranga. It's interesting to see, is there any dew in the field? Kevin? Looks like, you know, they keep rubbing the ball whenever the ball goes to the outfield. It seems like there's a bit of dew. May work in Kandy's favour, especially when it's dew out there. Spinners won't be able to grip the ball proper. That seems to be very close, and yes, it's given. The umpire lifts his finger. Wanidhu Hasaranga is absolutely delighted with that, and why wouldn't he be having been taken to the cleaners earlier in the over? Comes back, gets his man. Dasun Shanaka will be very, very disappointed. He's already had a couple of good shots in this over. It looks, won't get any plumber than that. Straight ball, missed it. Wanidhu Hasaranga correctly pumped up, smashing it for 6 previous ball. Good comeback by Wanidhu there. Skipper Dasun Shanaka out for just the 12 runs there he scored. But yes, very poor cricket by the skipper. He needed to, well, he could have just tucked it around or just nudged and nurdled it after having hit a 4 and a 6 in this over previously. And that's exactly where they could have taken a lesson off the Danishka Gunatilaka Ashan Priyanjana partnership, where it wasn't all guns blazing. There was plenty of smart cricket played in between. And that's exactly what Kandy will have to do now once again. Another setback, 3rd wicket down. Yeah, absolutely. I mean, a disappointing shot, but to be honest, from Dasun Shanaka, being the experienced player as well as the captain, should have understood that you know, batting in the last few overs, especially with his ability to clear the ropes, you know, he would have been handy in the last few overs. But he thought the other way around. He thought, you know, he put Wanidhu Hasaranga into in pressure. As we see, Banu Rajapaksha walking to the field, and a change of bowling as well. Ramit Ramukalla is off spin. Yes, Rajapaksa also loves to use the long handle to good effect. Smart move by Captain Suludana, bringing on Ramit Ramukalla for 2 left-handers, especially when Banu Rajapaksha just walked in, put him under pressure straight away, give some dot balls and get the run rate higher. 100 runs to get of 8 overs. It's more than 10 runs for an over. See, Lalu Thirumanan 19 of 9 deliveries. He's under pressure, and whenever he settles down, there's a wicket falls from the other end. So it's a tricky situation for Lalu Thirumanan at the moment. Yes, we'll have to wait and see if this gamble will pay off. Robert well into the attack, as you quite rightly mentioned, to the 2. There we are, the tournament director Sajid Fernando. We saw him earlier with all his gusto. Very cheery mood he was in today, of course, with all the festivities of this day. Absolutely, I mean, experienced character when he played as well as managed as coach, and now as a tournament director. Big role to fill. I'm pretty sure that he'll do a wonderful job. Bowling by Ramit Ramukalla being much airtime, understanding the fact that more you bowl faster, the longer you go. Yeah, Ramukalla will do well to open his. We'll just get back to that. Quick single taken out to the covers. Ramukalla will do very well if he could mimic what his opening batting partner did with the ball today. All he needs to do is just give it some air, give it some flight, maybe perhaps toss it above the batsman's eye line. And
indeed. Not to lie to Tiriman, I would say, but definitely for Banu Rajapaksa. Like Tiriman has been batting for a long time. As we see, trying to go over extra cover, ticked inside edge towards short score leg for a single. As we see, Brendan Fernando picks it up and returns back to wicket-keeper Sadhir Samarikram, who has been very safe behind the wickets, got to be said. Banu Rajapaksa, hard-hitting, budding, wouldn't say budding, experienced left-hand batsman. Again, lots of air given and very, very full as well. It's very difficult for the batsmen to get underneath those to get the elevation that they need to clear the ropes. Absolutely. Amit Ramukkal understands that Banu Rajapaksa can clear the boundary. Bowling it real full. Banu Rajapaksa obliged. Just knocking it out towards long on for a single. See another Yorker. Amit Ramukkal. This is good bowling by him. In the 13th over. Kandy under 7 for 3. Right, 7 overs to go now in this chase. 107 for 3 in pursuit of 203. We'll have to wait and see if, what further damage these two batsmen can make. They still have some batting to come. Charmika Karunaratne can also use a long handle to good effect. We'll probably see him in next. See the bowling card. Very impressive with the 4 overs, 21 for 1. And Brendan Fernando, 1 over 14. As well as Vanitha Saranga picking up the other wicket, as well as Ashan Priyanji. It was very impressive, very brilliant day for him. There once again. That's going to be a problem with these teams as they get accustomed to each other, won't it? Because maybe perhaps some of these players hadn't played with each other in the past. So communication, we'll get back to that point. Yeah, communication will have to be something that will only gradually, it's not something that can be taught really. Something that their players will gradually get used to each other. Absolutely, as I said, all the team just had one practice session yesterday. And I don't think Lairu Tiriman and Banu Rajapaksa has batted together for at least 6-7 years. So that's where the communication comes in and understanding comes in. And you know, at this moment, you know, the singles aren't the real worry for Team Dambulla. As you see, Banu Rajapaksa in the strike. Vanitha Saranga. There you go. Oh, that's a fantastic shot, timed perfectly. It didn't take a lot of time from the time the ball left the bat all the way to the boundary. That was absolutely smashed. We call that an umpire killer. Well, the umpire did well to get out of the way. And the fielder at long off, despite not having to travel too far, couldn't make it in time. Vishal Palliguru showing his still agility at the moment. Ball by Vanitha Saranga, right full. But Banu Rajapaksa couldn't get underneath to go over the top. The smart bowling by Vanitha Saranga, especially with a bit of a wet ball with the dew at the field. You're absolutely right. Well, you mentioned earlier as well that we saw this team extensively wiping the dew off the ball plenty of times, perhaps not being able to get the best possible grip that they can with all these variations that they have. A quicker one, there's a fielder there. Will he make it? No, just in. Well, that was an absolute circus out there because the fielder could have definitely had the batsman running towards the non-strikers and in trouble. Absolutely, I think Lakshan Sandakan missed chance in the first place, as well as went for the direct hit, missed it, and Lairu Tiriman was thinking that Lakshan Sandakan would have caught that ball and taken it easy. Comedy of errors, the end of the 14th over. Yes, now it's the final stretch of the game, 6 overs coming up. This is going to be very interesting. Ramit Ramukwala has the ball in his hand, but you'd have to assume if there's any bowler that these batsmen can take advantage of, and this is no disrespect to Ramit Ramukwala's abilities, but he might be considered
the weakest link in this attack if they're, well, he's not a frontline bowler to begin with. Ramit Sari is scary as an off spinner, but gradually became more of a batsman who bowls. And according to Bhan Rajapaksa, his opening batting partner, we should say, at Royal College when they was playing to play for the college school days. Down the track, plenty of air. The fielder's coming around, but he'll just watch it sail over his head. Another maximum down the ground. Yeah, you quite rightly mentioned these two know each other very well. And Rajapaksa is showing that now down the track. First ball, he perhaps anticipated that and gave it plenty of airtime as we just saw on that replay. Absolutely, that's what Bhanu can do. Clean hit off the ball. There you go. On the full toss, straight into deep extra cover. Hasita Boyagoda, safe as house, caught it, and there's confusion thinking that there be a no ball for the height. I think Pali Guru and Ravindra Misri getting together for discussion. Well, there seems to be, let's see, perhaps they're waiting for confirmation on whether that was in fact a no ball. Disappointing shot nonetheless. Front foot followed by the side on replay for height. First, front foot please. Fair delivery. Side on replay for height please. Rock and roll as the ball gets into the batsman please. Move forward from there. Play it again. Can I have the opposite angle please? Take it advance. Move forward please. Move forward. It's not clear. The previous angle please, previous angle. Here it's a no ball on height, waist high. Director, it's a waist high, no ball. No ball on waist high. No ball on waist high, no ball on waist high. Okay, copy. It's a no ball call. I thought it's a 50-50 call. I'm very surprised that's a no ball. Well, you're being very generous by saying 50-50. I thought it was absolutely clear cut. The batsman was down the track. But the rule says, I'm not too sure about the rule, but the rule, sorry, I'm sure, but that the rule says when the batsman is hitting the ball, if it's over the top of the hip, it's a no ball. But I thought it was marginal, more than as I mean, I probably would agree with you. It's a 50 ball, and I think Dambulla is a bit unlucky there. Absolutely. Because it wouldn't have been a no ball had the batsman stayed in the original position that he started in, which is the crease. And that's exactly the position in which no ball should be judged, at least one on height. I thought Dambulla has seen the angles, every angle is possible. Called it a no ball. Free hit coming up. Very good ball by Ramit. Again a Yorker right in the crease. No space for the batsman to get in, get under it, to scoop it over. Surprised, was there a free hit there? That was a free hit, and very good comeback by Ramit Dambulla. Well, in either case, it was a poor shot. He could have hit that anywhere on the ground, really. Good comeback by Ramit. Slowing it down.
it's better off bowling more slower than quicker. The quicker you bowl, the longer you go today. Once again down the track. There's protection heavily on the onside. Definitely Ramit Dambulla is bowling to his field. And Same thing, yeah. Same thing. 23 of 20 raw deliveries. He has to make a kick on. It's been slow going for him so far. And important 2 deliveries coming up. Plays out to the covers. They're running the first one hard. They have to come back for the second. The situation did take so. Very well fielded by Hasit the boy. Got a sliding through youngster, showing his pace in the field, in the outfield. Very momentous occasion for the young man, as you mentioned, to be playing with these certified stars, to be among this, to rub shoulders with them. Fantastic experience for the young man. Indeed. I mean, not only Hasit the boy, got people like Jan Daniel, coming to Mendes, Hasit the boy, got Dhananjay Lakshan, all these players. It's an ideal opportunity to gain experience in this top league. As you see the end of the 15th over, 128 for 3, as well as change of voices. It's going to be Sirananda Veera and Kamal Disha. Sorry, Kalum Sriman. ඉන්නේ මේ දෙකට බලන් ඉන්නේ ඔව් අවසාන පන්දුවර 5ට එළඹ තිබෙන්නේ. කවනේ මේ කණ්ඩායම් දෙක ලකුණු ලබා ගන්න අන්දම. නැවතත් වනින්ද ඩිසිල්වා එක ලකුණක සෑමට පත් වෙනවා. ඉමානට අවස්ථාව. බණුක රාජපක්ෂ අවස්ථාව. නෑ තිරිමාන. නියමයි මචං. ලකුණු බැගින් ලබාගෙන කිසිසේත්ම සෑහීමකට පත් වෙන්නේ නොහැකි. දැන් විතර ඉතිහාරඹ පෙරහුරුවක් හෙට දිනේ උදෙසා කරනවා විය හැකි උන් ගන්න ඉන්නේ පාරක් ගන්න ඉන්නේ සහභාගී වෙනවා තරගා බිතුන්ගේ තරගෙට කොළඹ කණ්ඩායමත් එක්ක නුවරයි කොළඹ බණුක රාජපක්ෂ පන්දු 14 ලකුණු 19ක් ලබාගෙන නැවතත් තරමක් ප්‍රහාරාත්මක පිටිකරුවෙක් බව කිව යුතුයි. 1 ලකුණයි ලබා ගන්න. ලකුණු බැගින් ලබාගත්තු කිසිසේත්ම සෑහීමකට පත් වෙන්නේ නැකි. ප්‍රේක්ෂක වනිදු ජනතාව කල්පනා කරන්න මචං කල්පනා කරන්න. උතන ගන්නවද? අතම මේ ඔබගේ වාකාරයේ මේ ලකුණ ලබා ගත්තොත් නම් කාලය පමණයි ක්‍රීඩා කරන්න පුළුවන්. තරගේ ජයග්‍රහණය කොහොමදත් මතන පෙරහුවක් හැටියට බොහෝ වෙලාවට ලකුණු කෝරු පීඩනය අනිවාර්යයෙන් අපිට පේනවා. පැහැදිලිවම විශේෂයෙන් ලකුණු 203ක් ලබා ගැනීම දැන් ටිකක් අසීරු ඉලක්කයක් වගේ වෙති. බණුක රාජපක්ෂ බලමු මොකද කරන්න කියලා. රිටර්න් ඩ්‍රයිව් පහරක් දෙනවා. බලාපොරොත්තු වූ අන්තිමේ පහරක් වෙන්නේ වනිදු ඩිසිල්වා. Come on boys, come on boys. පන්දු 25යි ලකුණු 70ක් අවශ්‍යයි ජයග්‍රහණය සඳහා. පුළුවන්ද බැ මේ පිටිකරුවන් දෙදෙනාගේ දැනට ලකුණු ලබා ගන්න ආකාරය ගැන බලද්දී නම් මේ තරම්ම පහසු ඉලක්කයක් නෙවෙයි. ඉහළින්ම පන්දු එල්ලවන්නේ මෙවර ලකුණු 6ක්. ඉතිමානේ ඒ පරවතව හතරක්වත් આવොත් යම් කල්පනාවක් තියාගන්න බලන්න. යනවා නිමා වෙනවා 16 වෙනි පන්දුව. පන්දු 24යි. බලපොත්තු සුන්වීම වනිදු කලබලෙට පත් ආකාරය 139 විකට් 3යි 17 වෙනි ඕවරය ආරම්භ සුදානම් වන්නේ තීරමානට 33යි රාජපක්ෂ 21යි
මෙන්න සිට ජනකායෙන් තවත් කොටසක් සෑහෙන සතුටටපත් විය හැකි සෑහීමකටපත් විය හැකි අවස්ථාවක්. අනිවාර්යයෙන් මේ තමයි ශ්‍රී ලංකා ක්‍රිකට් වලට ආදරය කරන ශ්‍රී ලංකා ප්‍රේක්ෂකින් විශේෂයෙන්ම ජාතික කණ්ඩායම නියෝජන ක්‍රීඩකයන්ගේ දස්කම් බලන්නටත් එකම නැගී එන තරුණ ක්‍රීඩකයන්ගේ හැකියාවන් මෙම තරගාවලියේ විද්‍යාමාන වෙනවා. එය නරඹන්නටත් පැමිණීම ඉතාමත් වැදගත්. සඳ කැන්නා පන්දුරේ නැවතත් දැවැන්ත හය පහරක් අනිවාර්යෙන්ම පිටියෙන් එපිටට රාජපක්ෂගේ පිට ක්‍රියාත්මක වන්නේ. මේ ඕවරේ තීරණාත්මකයි. හය පහරවල් අඩු කරන්නේ 3-4ක් වැදුනොත් පන්දු රකින්න කණ්ඩායම නොසින පන්දු යවන කණ්ඩායමට යම් ස්පීඩ්යක් එන්න බව පැහැදිලි. දැවැන්ත විශාල හය පහරක්. 6-9යි 4-5-9යි මේ දක්වා මීනිමේ වනුක රාජපක්ෂ ඉතාමත් වාසනාවන්ත අවස්ථාවකට මුහුණ දුන්නා. ඊට මොහොතකට පෙර ආතුව ඉක්ුත් ඕවර් එක. ඕවර් කීයස 15 රමිතර මුක්කැල්ලගේ ඉවරේ 145යි. පන්දුවක් ඒ අවස්ථාවේ. පොඩ චෙක් කරන්න. ලියවන්න ලේසි පාස්කුත් ඉලෙක්ට්‍රෝයි සඳකෑ. චයිනමන් පන්දුව. චයිනමන් පන්දියව. පන්දු හරියට තේරුම් ගත්තේ නැත්නම් පිටිකරු සහ මුලින් අමාරු වැටෙන්නේ. 16යි 16යි නෑ සඳකෑ. මනුවර කණ්ඩායම ඕ 16යි බලාපොරොත්තු දැල්ලාගේ නැවතත් ඉදිරියට පැමිණ පහුඩ පන්දුව රැකගත්තා. හසිත බෝයගොඩ මේ දෙවෙනි උඩ පන්දුව රැකගත්තා. හසිත බෝයගොඩ විශේෂයෙන්ම අපි කතා කළ යුතු ක්‍රීඩකයෙක් 19න් පහළ නවසීලන්ත සංචාරයේදී ඔහු ශතක දෙකක් ලබා ගත්තා. 170 ගණනක් ලබා මට මතක විදිහට තරගයකට. විශේෂ උඩ පන්දු රැකපු නිමාව විශේෂයෙන්ම බානුක රාජපක්ෂගේ ඉනිමෙත් නිමාව 27යි උඩ ලබා ගත්තේ. 145 විකට් 4යි 17 වෙනි ඕවරේ ක්‍රියාත්මක වන්නේ. යම් පිපිදීමක් සාපේක්ෂව නැහැ. දැන් අනවශ්‍ය පීඩනයක් දරා ගන්නත් අවශ්‍ය වෙන්නේ නැහැ. මේ උඩ පන්දුව ඉතාමත් හොඳින් රැක් ගන්න අවස්ථාවේදී 4 සීමාසන්න ඉසිර බෝයකොට දිවාවා. ඉතාමත් හොඳින් මේ පන්දුව දර්ශනය කරගත්ත. මේ තමයි තාක්ෂණය. ඔහු ඇහැ පන්දුවෙන් අයින් කරගත්තේ නේ. සඳ කියන්න ඔහු වෙත පන්දු යද්දී දැහැත උස්සා ඔහු දන්නවා ඒ උඩ පන්දු රකින්නවා. ඒ තරම් විශ්වාසයක් තිබුණා. හොඳ විශ්වාසයක ක්‍රීඩකින් ලබා දීම ප්‍රවීණ ක්‍රීඩකින් සමග ක්‍රීඩා කිරීම මේ නවීන ක්‍රීඩකින්ට ඉතාමත් වැදගත්ම අවස්ථාවක් බව කිය යුතුයි. ඔවුන් සමග කල්ගත කරන්න, ඔවුන් සමග කතා බහ කරන්න, ඔවුන්ගේ අත්දැකීම් බෙදා හදා ගන්න ප්‍රවීණයන් සමග නවීනයන්. අතරම මේ ඉතාමත් වැදගත්. මේ තරගාවලිය ගැන කතා කරද්දී විශේෂයෙන්ම සජිත් ෆර්නැන්ඩෝ අපිට සවස්ථා මේ කතා කරමින් සිටියා. මේ එක ක්‍රීඩකයෙකුට තරඟ ගාස්තු වශයෙන් රුපියල් 25000ක මුදල පිරිනමනවා හැම තරඟයකදී. මේ ඉතාමත් වැදගත්. මොකද මීට පෙර මම මතකති කාලෙක ඒ වගේ මේ දේශීය තරඟාවලියකදී මුදල් ප්‍රදානයක් සිදු වුණේ නැහැ. ඊට අමතරව හැම තරඟයකම තරඟයේ වීරයාට රුපියල් 25000ක් සම කුසලානයක්. ඒකම ජයග්‍රහණය කරන කණ්ඩායමට රුපියල් 75000ක් පිරිනමන. ඉතින් මම හිතන්නේ ඒ මුදල නෙමෙයි වටින්නේ. ඉතින් ඒ ඇගීම තමයි අගය කරන්නේ. සඳකෑ. ශාමික කරුණාරත්න පිටිකරුවා ලොකු පහරකට යන්නේ. තිරිමාන ඒකාන්තයක නොසලී සිටනවා. 23ක් ලබාගෙන 57ක් ලබා ගන්න පන්දු 20කට. තවත් හය පාරක් තිරිමාන්නගේ පිත්ත ක්‍රියාත්මක වන්නේ යෝධ හය පාරක් මේ අවස්ථාවේදී. කෙලින්ම ක්‍රීඩා ප්‍රේක්ෂකාගාරයට පන්දු වැටෙනවා. කණ්ඩායම තිරිමාන්නගෙන් විශේෂයෙන්ම ඔහුට පහසුවෙන් ක්‍රීඩා කළ හැකි තත්ත්වයක්. සඳකයන්ගේ පන්දු එල්ලේ පිළිබඳව යම්කිසි අවබෝධයක් ඔහුට තිබෙන පාටක් වේ. ඒ ප්‍රහාරය දියත් කරන්නේ 152යි. නැවතත් සඳකෙන් තිරිමාන්න ලෙෆ්ට් ආම් ඕවර් විකට් අංශයෙන් මේ පන්දු යවන්න සූදානම් වන්නේ.
දත් ස්වීප් පහරකට යනවා ලකුණු 4ක් විය යුතුයි ලකුණු 4යි. මෙවර දිමුත් කරනවා තිරිමාන ලහිරු තිරිමාන ලකුණු කියනවා අතට ලෑවන්ට ඒක තමයි සාමාන්‍ය දෙයක් දෙන්නම එක විදිහ නිසා. කෙසේවත් ඒ ඕවරේ බොහොම ඵලදායී ඕවරයක් නුවර කණ්ඩායමට ලකුණු 17ක් ලබා ගත්තා. 17ක්. එකම හෙට දින අපේ සහෝදර මුස්ලිම් ජනතාව ඉස්ලාමීය ජනතාව හජ්ජි උත්සවය සමරනවා. එතදී අපේ පර්විස් මාරුෆ් හෙට අපිත් එක්ක එකතු වෙනවා. අපිට මොනවාර විශේෂ දෙයක් ගෙන කියලා බලාපොරොත්තු වෙනවා. ඒකම හෙට නිවාඩු දිනයක් රජයේ නිවාඩු දිනයක්. ඉතින් අපි මේ ප්‍රස්තාර සටහන කරට කර කියන්නට අමාරුයි. මොකද දඹුලු කණ්ඩායම සෑහෙන ලොකු ප්‍රස්තාර තිබෙනවා. ඒක මහනුවර කණ්ඩායම නිල් පැහැති ප්‍රස්තාර සෑහෙන පහළ මට්ටමක තිබෙන්නේ. ඉතින් ලකුණු 155යි තාමත්. හෙට දිනේ නිවාඩු දිනයක් රජයේ නිවාඩු දිනයක්. ඉතින් අපි අපේ මේ තරගාවලියේ දෙවන දිනේ හෙටයි. හෙට දිනේදී මහනුවර කණ්ඩායම කොළඹ කණ්ඩායම ඒකම ගාලු කණ්ඩායම දඹුලු කණ්ඩායම අතර ආර් ප්‍රේමදාස ක්‍රීඩාංගණයේදී තරගය දෙකක් පැවැත්වෙනවා. සවස් 2ට සහ සවස් 4ට. අපි ආරාධනා කර සිටින ශ්‍රී ලංකා ක්‍රිකට් ආයතන වෙනුවෙන් නොමිලේ ඔබට මේ තරග නරඹන්න හැකියාව තිබෙනවා. ඉතින් ශ්‍රී ලංකා ක්‍රීඩකයන්ගේ හැකියාවන් දස්කම් නරඹන්නට පුළුවන්. ඔවුන් සමග ඡායාරූපයකට පෙනී සිටින්නත් පුළුවන්. වයිට් පන්දුවක් උදානගේ ප්‍රථම පන්දුව. තාමත් තීරණාත්මක ඕවර් 3ක් මේ ඇවෙන්නේ. දැන් වැඩිපුර පන්දුවකුත් ලැබෙනවා ලකුණුකුත් ලැබෙනවා. පන්දුවට මුණ දෙන්නේ. තාමත් විනිශ්චයකරුවන්ට ලීසියෙන් නම් කළ හැකි වයිට් පන්දුවක්. චාමික කරුණාරත්න නිලු කරුණාරත්න සහෝදරයා. මේ අවස්ථාවේදී ශ්‍රී ලංකාව නියෝජනය කරන උන් ආසියානු ක්‍රීඩාවලට කොළඹ රාජකීය විද්‍යාලය නියෝජනය කරේ චාමික කරුණාරත්න. එකම ලහිරු තිරිමාන්න මොරටු වේල්ස් කුමාර විද්‍යාලයෙන්. ධනුෂ්ක මොනතලගේ මෑණියන් සමග ධනුෂ්ක මොනතලගේ මිතුරයා විය හැකි. නැගිනේ සිටියයි. ලහිරු තිරිමාන්න පන්දු 31යි ලකුණු 43යි වටපිට බලනවා. රවුට යමක් කරත හැකි ඔහුගේ තිබෙන අත්දැකීම් සියල්ල දැන් කුතුවරේ ඔහු තමයි ප්‍රහාරය දියත් කළේ. පන්දු 17යි ලකුණු 45යි 6 පාරවල් 3ක් විතර වැදුනොත් නෙමෙයි ගහන්නට ඕන අනිවාර්යයෙන්. 6 පාරවල් එල්ල කළ යුතුයි. ගහන්න ඕන අනිවාර්යයෙන්. ද පන්දුව රැගත්තාද? ඔව්. එයාන බලාපොරොත්තු සියල්ල කිලිහි කිය. තිරිමාන්න දෙවිය. උන්රෝපණය බලමු. ඉතාමත් හොඳින් ඉතාමත් පහතින් අවුට පන්දුව රැග්ගන්නේ. කඩලු 5යි තිරිමාන්න 43ක් ලබා සිටියේදී ක්‍රීඩා පිට නිවත් වන්නේ මෙන්න අවස්ථාව සිදු. සඳකන් දක්ෂ උඩ පන්දුවක් කියන්න පුළුවන්. ජාත්‍යන්තර තලයේ උඩ පන්දුවක්. කොමත් දක්ෂ පන්දුරක් ඉන්නේ. ඒ බව විශේෂත්වයක් තමයි. බොහොම සුරැකී දෑතක් තිබෙන ක්‍රීඩකෙක්. දිම්මැසනට විද්‍යාලය නියෝජනය කරේ. පිටියට එන්නේ පසිත් මාලිංග විය හැකිද? නෑ. එකසිය 58යි විකට් 5යි 18 වෙනි ඕවරය ක්‍රියාත්මක වන්නේ. කොමත් පිටිකරුවෙක් එමෙන්න සිටින්නේ සජිත් පතිරණ ද ඔව් සජිත් පතිරණ අලුත් එක්කෙනාට මාරු කරමුද? ඔතත් සාමාන්‍ය ලොකු පහරවල් කරා යා හැකි. ඔව් ප්‍රහාරාත්මක පිටිකරුවෙක්. ආයේ පාර 3ක් පමණ වැදුනොත්
තරගයේ හෙම්පිටි වෙනස් වෙනවා. අනිවාර්යයෙන්. 45යි ඕන පන්දු 16ක. එකසිය 57යි. දර්ශනීය පාරක් ලකුණු 4ක් එක්ස්ට්‍රා කව දෙසින් නැදී යන්නේ. ලකුණු ගැනීම ආරම්භ කරන්නේ ලකුණු 4කින්. ඒ අනුව 162යි. 4 පාර 11යි 6 පාර 10යි. නුවර කණ්ඩායම වෙනුවෙන් සජිත් පතිරණ. තරග නරඹන ප්‍රේක්ෂකාවක්. සුරුදාන අතත් ස්ට්‍රයිකර් පහරක් කෙල්ල කරන්නේ. ලකුණක් ලබන්න හැකියාවක් නැහැ. නියමයි. පන්දුව බැක්වර්ඩ් පොයින්ට් ක්‍රීඩකයා නතර කරගන්නවා. සඳකන් තරමක් වේගයෙන් ඉල්ල කළ පහරක්. දාන අතිපන්දු තිබෙන්නේ තාමත්. කෙතර අමන්තේ සිට ඒ පන්දු යවන්නේ. ඉතින් ශ්‍රී ලංකා ක්‍රිකට් මෙහෙවන 2020 ලීග් තරගාවලිය. ඉල්ලීමක් කරන නමුත් ඒ අතරේ රූපානි විනිසුරුට For run out. TV umpire to director. Referral for run out. Can I have the side on replay, please? Director, can you rock and roll it there? Go backward, please. Okay, move forward from there. Director, I need to see the batsman's grounding, please. Yeah, batsman ground is okay. Can I see the breaking of the wicket? Director, can you freeze the screen as the wicket is put down? Batsman has made his ground before the wicket is put down. Director, I am ready to make my decision. Can you focus the lights, please? එකසියට අතරේ කඩු පහ. ළමයි සෙට් වෙලා ඉන්න. Right arm over. ඕවර් දෙකයි තිබෙන්නේ තරගයේ ඉතුරු කටයුතු නිමා කරන්න සහ ජයපැඩතුම තීරණය වන සජිත් පතිරණ කාන්තයක ඉන්නවා. ශාමික කරුණාරත්න අනික් අන්තිම ඉන්නවා. දෙදෙනාම තව ලකුණු 39 ඕන. පන්දු මේ පන්දු 12යි. මේ යවන පන්දු 6 අතිශය වැදගත්.
පන්දුවේම සඳහා ෂහන් මදුෂන් ප්‍රථම වතාවට කැඳවන්නේ සෑහෙන කාලයකට පසු අපි දකින්නේ ජාතික තරගවලදී තමතු වේගින් පන්දු යන ක්‍රීඩකයෙක්. ඔහු බංග්ලාදේශයේ පැවති තුන්කොන් තරගාවලියේදී ශ්‍රී ලංකාව ජයග්‍රහණය කර ගෙන යන්නට සමත් වුණු පන්දු යවන්න වෙනපො ජෝසප් වාස් විද්‍යාලය නියෝජනය කරේ. ආපදායක නිසා තමයි මෑතකදී පිටියෙන් ඉවත්ව සිටියේ. ප්‍රතිකාර ගැනීම උදෙසා සජිත් පතරන්ට අවස්ථාව. ඔහු තමයි තීරණාත්මක ක්‍රීඩකයා මේ දෙපළෙන්ම. ඉමතිකේම පන්දු වෙන්නේ එක ලකුණයි ලබා ගත හැකි. 165යි. ලකුණු 38ක් අවශ්‍යයි. පන්දු 11යි. රමුකෙල්ල කරුණාරත්න පන්දුවක් නියත වශයෙන් රැක ගන්න යනුව නායක උදානමයි උඩ පන්දුව රැකගත්තේ. නායකත්වයේ වගකීම කරට ගනිමින් තවත් විකටුවක් ඇද වැටෙන්නේ කරුණාරත්න දෙවියන්නේ මෙන්න උඩ පන්දුව. ඉහළින්ම පන්දු එල්ලවන්නේ තාමත් හොඳින් ඉසුරු උදාන හොඳින් කතා කරා මම ගන්නම් උඩ පන්දුව මයින් යනුව සාර්ථකයි. 6 වෙනි කඩුවල දෙවි යනවා ඒ මහනුවර කණ්ඩායමේ චාමික කරුණාරත්න. ඒක පිළිබඳ ප්‍රශ්නයක් නෑ. තව පන්දු 10ක් තිබෙනවා. ලකුණු දෙකක් පමණ ඒව ලබා ගත්තා. ඉතින් පන්දු 10ක් තිබෙනවා. කරුණු දෙයක් කරන්න තාමත් තරගය ප්‍රමාණික විවෘතයි. 10 පහර 3ක් එල්ල වුණොත් වැඩි වාසි දඹුල්ලට 165 මේ ප්‍රේමදාස පිටිය ඓතිහාසික ලකුණු පූර්ව වැඩිම ලකුණු සංඛ්‍යාව කීයද මට 992යි 952 නේ 952 මම විශ්වවිද්‍යාලයේ තුන එහා පැත්තේ අන්තියේ සිට ඒ කාලේ පැත්තේ හිටියා. ඔව් සමචේසුරේ ලකුණු 340ක් ලබා ගත්තේ තරගය. අවසන් දිනේදී සියලුම ගේට්ටු නොමිලේ විවෘත කළා. කෙසේවත් ඔහුට ලෝක වාර්තාව කරලා යන තිබිච්ච අවස්ථාව කිලිහි ගියා. රාජේෂ් චෞහාන් විකට් ලබා ගත්තා. තවත් උඩ පන්දුවක් බලමු රකීද කියලා. එහෙනම් රැක ගත්තාද? කනම් රැක ගත්තා. විශිෂ්ට උඩ පන්දුවක්. එහෙනම් ඒ උඩ පන්දුව රැකගත් ක්‍රීඩකයා ගැන කතා කරද්දී අපි විශේෂයෙන්ම අගය කළ යුතුයි. මේ කෙටි පන්දු ඉහළට ඉපිලෙනවා සමගම කඩුල්ල විවෘත කරමින් පන්දු යොමු කරනවා කව කලාපයට පසුපසට දිව ගිය ක්‍රීඩකයා මම සඳකෑන්. මේ පෙරත් දක්ෂ උඩ පන්දුව රැකගත් ක්‍රීඩකයා සජිත් පතිරණ ක්‍රීඩා පිළිනිවත් කරන සමත් වුණා. සෑම ක්‍රීඩකෙක්ම ලොකු පහරවල් කරා යන්නට තමයි තැත් කරන්නේ. කෙසේවත් ඔවුන් සිටි ආකාරයට මේ තත්ත්වයට පැමිණීම ඉතාමත්ම යහපත් බව කිව යුතුයි. දක්ෂ උඩ පන්දු රැකීම දක්ෂයන් සඳකයන්ගේ ෂයන් මදුසංක මදුශංක සඳකයන් මදුශංක දැන් විකට් ලබා ගත්තා. මේ ඕවරේ විකට් දෙකක් ලබා ගත්තා. ඔහුගේ කැඳවීම ඉතාමත්ම සාර්ථකයි. මදුශංක චරිත අසලංක ස්වීප් පහරක් එල්ල කරන්නේ එක ලකුණයි. පන්දුවක් අවස්ථාවේදී පිටිකරුට
තමට රිසි පරිදි ආහාර සඳහා එළඹෙන්නට අවස්ථාව ලබා දුන්නේ නැහැ. පන්දු 8ක් ඉතුරුයි. පෙර පරිදිමයි දුවද්දි දවා ගැනීමට පුළුවන්ද? බෑ. දානමේ නිවරේ මෙන්න අවස්ථාව නැවතත් එල්ල කරපු වේගය පන්දුවේ වේගයක් බලාපොරොත්තුවත් පිටිකරුවන්ට තමන්ට රිසි පරිදි වේගය ලැබෙන්නේ නැහැ. ලකුණු 36ක් පන්දු 7කදී. ලකුණු 6ක්. අනිවාර්යෙන් ලකුණු 6ක්. පන්දුශංකගේ අවසාන පන්දුවේදී 6 පහර ලබා ගන්න දුර්වල පන්දුවක් අවස්ථාවේ කෙටි පන්දුවක් ඊට පුල් පහරක් එල්ල කරන්නේ මිඩ් විකට් දෙසින් ඒ ලකුණු 6 තාමත් පහසුවෙන් ලබා ගන්න. දැන් ඊළඟ ඕවරය අවසාන ඕවරේදී ලබාගත යුතුයි ටාර්ගෙට් ජයග්‍රහණය කරනවා නම් අසලංක ඒ 6 පහර එල්ල කරේ ලකුණු 30ක් ඕන පන්දු 6කට. පුළුවන් ද අඩු ගානේ 6 පහර 5ක් ලබා ගත යුතුයි. මේ ඕවරය ඉසුරු දාන සූදානම් වන්නේ පන්දු යැවීමට. පළමු පන්දු යම් හේකින් ඔහුට හැකියාව ලැබුණොත් මේ ලකුණු පූර්ව පන්දුවට පහර දුන්නාන්දම නුවර කණ්ඩායම තීක්ෂණ දිසල ලකුණු 63ක් ලබාගත් පන්දු 38කදී වාර්තාවක් තිබ්බ. මෙන්න පන්දුව එක ලකුණයි ලබාගත හැකි. යano පැහැදිලි දැන් පන්දු 5කදී ලකුණු 29ක් ලබාගත යුතුයි. අමත් පුළුවන් 6 පාර 5ක් මේ ඉතුරු පන්දු 5ට එල්ල කළ යුතුයි. පුළුවන්. බැරිද? තාමත් තීරණාත්මකයි. අසලංකට අවස්ථාව ලැබෙන්නේ 6 පාර 5ක් එල්ල කරන්න. නිපන්දු එහෙම නැත්නම් වයිට් පන්දු යැවුවේ නැතිනම් තරගයේ පැහැදිලිවම ජයග්‍රහණය දඹුල්ල කණ්ඩායමටයි යොමු වන්නේ. දැනට විවෘතව තිබෙන්නේ ඔවුන්ගේ දෙසට. තවත් ලොකු පහරක් ලකුණු 4ක් පමණයි. ඒ අනුව ගැටලුවක් නැහැ. තාමත් දඹුල්ල ඉදිරියෙන් සිටින්නේ. පන්දු 4කදී අසලංක කෙසේවත් තැත් කළේ 6 පහරකට මෙය ෆුල් ටොස් පන්දුවක් ඔහුට ලැබුණේ. ඔහුට නිවැරදිවම ලකුණු 6ක් ලබා ගන්නට තිබු අවස්ථාව කිඩෙහි ගියා. ලකුණු 4යි ලැබුණේ. කෙසේවත් ලකුණු 25ක් වුණ පන්දු 4කදී උදාන ලෙෆ්ට් ආම් මෝදි කටාංශය අසලංක පිටිකරු තවත් ලකුණු 4ක් ලබා ගන්නවා ඩී5 එක කලාපයෙන්. පන්දු 3කදී මේ පිටිකරුවන්ගේ පෙරහුවක් බවට පරිවර්තනය වේවි. බොහෝ දුරට පරාජය කෙසේ වෙතත් සාර්ථක පිළිතුරක් හැබැයි උන් ලබා දුන්නේ අසලටම පැමිණෙන්න සමත් වුණා. ලකුණු 20 ගණනක පරතරයක් පමණයි තිබෙන්නේ. නුවර කණ්ඩායම උන් පන්දු යැවීමේදී ලබා දුන් ලකුණු සංඛ්‍යාව තරමක් වැඩි. ලකුණු 203ක්. සෑහෙන විශාල ලකුණු සංඛ්‍යාවක්. පන්දු 3කදී ලකුණු 21ක්. දෙවියන් ඔය අවස්ථාවේදී ඒ අනුව 182යි 8 වෙනි විකට් තමයි මේ ඇද වැටෙන්නේ. උඩ පන්දු ඉතාමත් පහසු උඩ පන්දුවක් අතටමයි යනුව දඹුල්ල කණ්ඩායමේ ජයග්‍රහණය දැන් පැහැදිලි. අසලංක දෙවියන් ලකුණු 15කට 6 පාර දෙකක් එල්ල කරා 182යි විකට් 8යි. තව පන්දු දෙකයි තිබෙන්නේ ඉතිරිව. ඩ්‍රයිව් පහර මිඩ් ඔෆ් ක්‍රීඩ් එකයි තව පහසුවෙන් පන්දු රැක් ගන්න අසලංක.
අවසාන පන්දු දෙක මේ තරගයේ අවසාන පන්දු දෙක. වයිට් පන්දුවක් සංඥා වෙනවා. 183යි. පන්දු දෙකකදී ලකුණු 20ක් ලබා ගත යුතුයි. වයිට් පන්දු සංඥා කරන හේතුව පන්දු දෙකයි ලකුණු 20යි. නුවර කණ්ඩායමට අවශ්‍ය. නැවතත් උදාන. පහරක් කෙල්ල කරනවා. එක ලකුණයි ලබා ගත හැකි. දැන් එක පන්දුවයි ඉතිරි ලකුණු 19ක් ලබා ගත යුතුයි. මාලිංග සූදානමින් ඉන්නවා. දැන් ඔහුට සූදානම අනවශ්‍යයි. මේ පන්දුවක් හෝ වයිට් පන්දුවක් යොමු කළොත් දුවද්දි දෙවියමක් වාර්තා වුණොත් තමයි මාලිංගට පිටියට එන්න සිදුවන්නේ. මලින්ද පුෂෝමාර සහ ධනංජය ලක්ෂාන් පන්දුට පහර දෙන්නේ. දැන් ලක්ෂාන් අවසාන පන්දුට මුහුණ දෙන්නේ. පහසු ජයග්‍රහණයක් ලකුණු 19ක ජයග්‍රහණයක් ලබා ගත්තේ තියුණු තරගයක් පැවැත්වුණා. විශේෂයෙන්ම තීක්ෂණ ඩ සිල්වාගේ ඉනිම තරගය අවසන්. යනුව ලකුණු 19කින් ජයග්‍රහණය ලබා ගන්නවා නුවර කණ්ඩායම. 18කින් ජයග්‍රහණය ලබා ගන්නවා. ලකුණු 18ක ජයග්‍රහණයක් ලබා ගන්නවා දඹුල්ල කණ්ඩායම. සම්පූර්ණ ගෞරවය අත්විඳිය ආශාන් ප්‍රියංජනට විශේෂයෙන්ම ඔහු ලබාගත් ශතකය ඊට නොදෙවිනි ප්‍රතිප්‍රහාරයක් අප දුටුවා තීක්ෂණ ද සිල්වාගෙන්. නමුත් ඔහුගේ ඉනිම නිමාවට පත්වීමෙන් පසු ලහිරු තිරිමාන්න තැත් කළා. කෙසේ හෝ ජයග්‍රහණය වෙත තම කණ්ඩායම කැඳවාගෙන යන. නමුත් පසුව එයත් අත්හරින්නට සිදු වුණා. ජයග්‍රාහී කණ්ඩායම තමන්ගේ ජයග්‍රහණය සමරන ආකාරය හෙට මෙහි ඊළඟ තරග ද්විත්වය පැවැත්වෙනවා. මේ තරග මාලාවේ තවත් තරග දෙකක්. ඒ තමයි කොළඹ කණ්ඩායම උදෑසන නොසනම් පළමු තරගයේ මේ තරගාවලියේ පසු පළමු තරගයේ ජයග්‍රහණය කරපු කණ්ඩායම සහ මේ ලසිත් මාලිංග ක්‍රීඩා කරන නුවර කණ්ඩායමත් මේ ලකුණු පූර්ව 184යි විකට් 8යි 63යි තීක්ෂල 43යි තිරිමාන්න 27යි බානුක රාජපක්ෂ. ඊට පස්සේ අසලංක ලකුණු 15ක් ලබා ගත්තා. බෙඩ් ලකුණු සංඛ්‍යාව එහෙමයි. පන්දුවේදී දක්ෂ ගුණතර එක විකට් වල ලකුණු 21යි. ඕවර් 4ම යව ඩොට් බෝල් 12ක් වූ යවා තිබෙනවා. දක්ෂ පන්දුවේම උදාන විකට් 2යි ලකුණු 28කට. මදුශංක විකට් 2යි ලකුණු 9 එක ඕවරයයි යව්වේ. තරමක් ප්‍රහාරයට ලකුණේ 31 බැගින්න සඳකයන් සහ හසරංග ඔවුන් දෙදෙනාත් එක විකට් වගින් ලබා ගත්තා. ආශාන් ප්‍රියංජනත් එක විකට්වක් ලබා ගත්තා. නීති වශයෙන් මේ තරගයේ වීරයා බවට පත්වේවි ආශාන් ප්‍රියංජන විකට් ලබා ගැනීම සහ ශතකයක් ලබා ගැනීම ඔස්සේ. මේ ජයග්‍රාහී කණ්ඩායම සහ පරාජිත කණ්ඩායම කෙනෙකාට අතිනත් දී සුබ පතා ගන්න ආකාරය මේ තමයි සුහදතාව මහත්මවරුන්ගේ ක්‍රීඩාවක අරුමය. නුවර කණ්ඩායම තීක්ෂණ ද සිල්වා තියත් කළ ඉනිම ඉතාමත්ම තීරණාත්මක තත්වයකට පත් වුණා. ඔහු දැවැන්ත හයේ පහරවල් කීපයක් බොහොම ජවාන්විත ඉනිමක් ක්‍රීඩා කරමින් වාර්තාවක් තිබ්බා. අඩුම පන්දු සංඛ්‍යාවකදී අර්ධ ශතකයක් ලබා ගනිමින් පන්දුවකින් තිරිමාන්න මේ තීක්ෂල සොකී අර්ධ ශතකය වාර්තා කළ අවස්ථාව ලොකු හය පහරවල් කීපයක් එල්ල කළ එකක් මේ ප්‍රේක්ෂකාගාරයට එල්ල කරපු හය පහර
නමුත් මෙතන තමයි තීරණාත්මක තැවියාම ඔහුගේ ඔබ දවාගත්තේ අශාන් ප්‍රියංජන විසින්. ශානක තැවියාම තමයි තරමක් නැවත වතාවක් තරගය දඹුල්ල දෙසට හැරෙන්නට හේතු වූයේ. මනුක රාජපක්ෂ පැමිණ නැවතත් තරගය තමන් වෙත නතු කරගන්න තැත් කළා. නමුත් එයත් හරි ගියේ නෑ. මේ ඔහු එල්ල කරපු 6 පාර කීපය තිරිමාන්න තමන්ගේ සාමාන්‍ය පිතිහරම රටාව වෙනස් කරමින් ප්‍රහාරාත්මක තත්ත්වයක් පෙන්නුම් කළා. නමුත් හස්ත බෝයගොඩ දක්ෂ පන්දු රැකීමක යෙදුණා තරුණයෙක් වශයෙන් මේ තිරිමාන්නගේ තවත් 6 පාරක් තරගෙ යම් ප්‍රමාණයකට නැවතත් ගෙනෙන්නට තැත් කළා. නමුත් හොඳ පන්දු රැකීමක් සඳකැන්ගෙන අපි දුටුවා තරමක් උපායශීලී පහරක් එල්ල කරේ තිරිමාන්න. විශේෂයෙන්ම මේ උඩ පන්දුව ඉසුරු උදාන රකින්නේ ශයන් මදුශංකගේ පන්දුවලට මේ උඩ පන්දුව ඉතාමත් විශේෂ උඩ පන්දු රැකීම අද දවසේ අප දුටු ලක්ෂයන් සඳකැන් විසින් රැක්ගත්තේ. තමන්ගේ පිටිපස්සට දිවගොස්සේ උඩ පන්දුව රැක්ගත්තේ. ඊට පස්සේ නැවතත් 6 පහරක් එල්ල කරා ධනංජය ලක්ෂයන්. නමුත් වන්නේ දවස්රංග උඩ පන්දු රැකීමත් සමග තරගය දිමාවට පත් වුණා. ජයග්‍රහණයේ ඉසුරු උදාන ප්‍රමුඛ දඹුල්ල කණ්ඩායම අත්කරගත්තා. අද එන්ජිලෝ මැතිව්ස් වෙනුවට තරගය මෙහෙවුවේ ජයග්‍රහණය වෙත දඹුල්ල කණ්ඩායමේ එන්ජිලෝ මැතිව්ස් සහ දිල්රුවන් දෙදෙනාම ක්‍රීඩා කළේ නැහැ. ඒ වෙනුවට ඉසුරු උදාන තමයි ක්‍රීඩා කළේ. නායකත්වය දැරුවේ. මේ තරග සාරාංශය 202යි විකට් 5යි දඹුල්ල කණ්ඩායම 184යි විකට් 8කට කැපි පෙනෙන ඉනිම තරගයේ වීරයා ඉනිම ක්‍රීඩා කළේ අශාන් ප්‍රියංජන පන්දු 52 ලකුණු 108ක් ලබා ගත්තා. තීක්ෂණ ද සිල්වා නුවර කණ්ඩායම වෙනුවෙන් පන්දු 38කදී ලකුණු 63ක් වාර්තා කළා. පිටිකරුවන්ගේ තරගාවලියක් බව සැබෑව. මේ තරගාවලිය පැහැදිලිව පෙනෙන්නේ එලෙසින් ඉනිම දෙකේදීම උදෑසන නොයසනම් අද දහවලේ ආරම්භ වූ තරගයත් පිටිකරුවන්ගේ තරගයත් තරංග ශතකයක් ලබා ගත්තා. මුලින්ම පන්දුට පහර දුන් කණ්ඩායම පහසුම ජයග්‍රහණය ලබා ගත්තා. ලකුණු 18ක ජයග්‍රහණයක් තමයි දඹුල්ල කණ්ඩායම අත්කරගත්තේ. තරගයේ ජයග්‍රහණ පූර්ව කොළඹ කණ්ඩායම උදෑසන තරගය ජයග්‍රහණය කළා. ලකුණු 2යි 4.5ක ලකුණු වේගයක් පවත්වාගෙන තිබෙනවා. දෙවන ස්ථානය දඹුල්ල කණ්ඩායම තරගය ජයග්‍රහණය කරන මුහුණ දෙන ප්‍රසාද ලකුණු 2යි. නුවර කණ්ඩායම සහ ගාල්ල තරග දෙකෙන්ම පිළිවෙලින් පරාජයට පත් වුණා. දැන් අපි ත්‍යාග ප්‍රදානෝත්සවය සඳහා සූදානම්. එහි සිට අපගේ හිතවත් සේන නන්දවීරට අපි මයික්‍රොෆෝනය යොමු කරන්න සහ අවස්ථාව ලබා දෙන්නට සතුටුයි. සේන මලයි ශ්‍රී ලංකා ක්‍රිකට් මෙහෙවන මේ 2020 තරගාවලිය ඉතාමත් තියුණු තරග දෙකක් අද අපි දුටුවා. ඒ අනුව දඹුල්ල කණ්ඩායම මහනුවර කණ්ඩායම පරාජය පත් කරමින් මෙම තරගය ජයග්‍රහණය කරා. තරග දෙකේම අපි දුටුවා ශතක දෙකක් වාර්තා කරගන්නවා. ඉතින් මෙම තරගයේ වීරයා සම්මානය සහ ඒ සම්මාන පුද කරන්නට අපි දෙක එකතු වන්නේ අපේ මේ තරගාවලිය අධ්‍යක්ෂකවරයා හැටියට කටයුතු කරන සජිත් ෆර්නැන්ඩෝ ශ්‍රී ලංකාව නියෝජනය කරපු ඒ කණ්ඩායමේ නායකත්වය දරුවා. ඒකම තේරීම් කරුණු සමාජිකයෙක් හැටියට හිටියා. ඉතින් මේ තරගයේ චමින්ද මෙන්ඩිස් තමයි තරග තීරකවරයා හැටියට ඔහුගේ තේරීමත් අපි හැමෝගෙම තේරීම මම හිතන්නේ කාටවත් වෙනස් කරන්න බෑ. අද විශිෂ්ට ශතකයක් වාර්තා කර අශාන් ප්‍රියංජන තරගයේ වීරයා. අශාන් ප්‍රියංජන පොඩක් කතා කරලා යමු තෑග ගන්න ඉස්සෙල්ලා. අශාන් මේ විශේෂයෙන්ම මේ අද තරගයේ 2020 තරගයක් ඔබේ 2020 තරග ඉතිහාසයේ ශතක කීයක් ලබාන තිබෙනවා? නෑ පළවෙනි ශතකය. පළවෙනි ශතකය. ඉතින් මේ තරගයට අවතීර්ණ වුණා නැත්නම් මේ 2020 තරගකට අවතීර්ණ වුණේ කොහොමද? මම හිතන්නේ අපි ටික දවසකින් ඉඳන් ප්‍රැක්ටිස් කරා. ඉතින් දඹුල්ල කණ්ඩායමත් එක්ක ඉතින් අන්තිම දවසේ ප්‍රැක්ටිස් වලත් මට පැවරලා තිබ්බේ ඕවර් 20ම බැට් ගන්න කියන එක. ඉතින් මම හිතන්නේ මම ඒ ඩියුටි එක කරා. ඒතර තමයි කණ්ඩායම විශේෂයෙන්ම අපි දුටුවා ඔබගේ ශතකය වටා තමයි ඉනිම ගොඩ නැගුණේ. ලකුණු 200 සීමාවත් ඉක්මව ගියා.
ඉතින් මේ වගේ තරඟාවලියකදී විශේෂයෙන්ම 20 තරගයකදී ජයග්‍රහණය සඳහා ලබාගත යුතු ලකුණු ඉලක්කය කොයි වගේද මේ අද ක්‍රීඩා කර තනතිල්ල ගැන කතා කරද්දී? අපි ඇත්තටම කතා කරේ 170කට වඩා රන්ස් ටිකක් ගහන්න. ඉතින් මම හිතන්නේ ධනුෂ්ක ඒ වගේම ඉසුරුගෙන් ලොකු කන්ට්‍රිබියුෂන් එකක් හම්බුණා. රමිත්ගෙන් ලොකු හොඳ ස්ටාර්ට් එකක් හම්බුණා. ඉතින් මම හිතන්නේ ඒක ගොඩක් ඉවහල් වුණා අපිට 200කට යන්න. හොඳයි වේගවත්ම ශතකය අද දිනේදී උදෑසන උපුල් තරඟ සමග සංසන්දනයකදී බොහොම ස්තුතියි අපි සුබපතන ඔබට. හොඳයි තරඟයේ වීරයා රුපියල් 25000 සමගින් ඒ කුසලානිය සජිත් ෆර්නෑන්ඩෝගේ සුරතින් ලබා ගන්නේ. සජිත් ෆර්නෑන්ඩෝ තරඟාවලියේ හොඳ ආරම්භයක් ලබා දුන්නා අධ්‍යක්ෂකවරයා හැටියට. ඉතින් දඹුල්ල කණ්ඩායමේ අද නිත්‍ය නායකයා ක්‍රීඩා නොකරත් ඔහු වෙනුවෙන් අද නායකත්ව දරුවේ ඉසුරු උදාන පළපුරුදු ක්‍රීඩකයෙක්. ඉසුරු උදාන කියන්නේ ප්‍රහාරාත්මක පිටිකරුවෙක්. ඉසුරු මේ තරගේ නායකත්වය දරන්නට කොයි වෙලාවද තීරණය වුණේ? ඇත්තට ඊයේ හවස තමයි දන්නේ. මොකද තිසර තමයි කැප්ටන් ගන්න හිටියේ. පර්මනන්ට් කැප්ටන් ද තිසරට පොඩි ඉන්ජරි එකක් ඉඳ තමයි පොඩ්ඩක් ප්‍රෙස් කරවලා දෙන්නේ. දිල්රුවන් අය තමයි දිල්රුවන් පෙරලා තමයි මෑන් ඔෆ් මේ වයිස් කැප්ටන්. එයාටත් පොඩි රෙස්ට් එකක් දීලා ඒගොල්ලෝ මැදින් ජොයින් මේ ගොඩකට ඒකම මට ඇත්තට හරි යන් ටීම් එකක් ඉන්නේ. ඉතින් ඒ කට්ටියත් එක්ක ෆීල්ඩ් එකේම සෑහෙන එනර්ජි දෙනවා. ඉතින් හරි ලේසි. මැද ගොඩක් සීනියර් ප්ලේයර්ස්ලාත් ඉන්නවා. හරි ලේසි වුණා ඉතින් ඒකේ. ඇත්තටම දැන් මේ තරඟාවලිය ශ්‍රී ලංකා ක්‍රිකට් ආයතනය සංවිධානය කිරීමේදී මේ කනිෂ්ඨ ක්‍රීඩකයෙක් විශේෂයෙන් 19 පහළ ක්‍රීඩකයෙක් ක්‍රීඩා කළ යුතුමයි. ඉතින් මේ ඔබ වැනි පළපුරුදු ක්‍රීඩකයෙක් ඔබ 20 ශ්‍රී ලංකාවේ නියෝජනය කරලා තියෙනවා. ඉතින් එවැනි පළපුරුදු ක්‍රීඩකයන් ඔවුන්ට ලබන්න පුළුවන් අත්දැකීම් මොනවද? ඇත්තට ඒගොල්ලන්ට ලොකු එක්ස්පීරියන්ස් එකක්. මොකද අපි අන්ඩර් 19 ඉදී ඇත්තට අපිට කියන්නේ මෙහෙම chance හම්බුනවා ගොඩක් අඩුයි. ඉතින් ඒගොල්ලන් අන්ඩර් ලයිට්ස් ගහන්න හම්බෙන එකම ලොකු දෙයක්. අන්ඩර් 19 එකේ එළියට ආව ගමන් ලොකු එක්ස්පීරියන්ස් එකක්. මොකද ගොඩක් සීනියර් ප්ලේයර්ස්ලා දැන් කැන්ඩි සයිඩ් එකේ වුණත් මාළියාලා ගොඩක් සීනියර් ප්ලේයර්ස්ලා ඉන්නවා. ගොඩක් T20 ගහපුවා. ඉතින් ඒක ලොකු එක්ස්පීරියන්ස් එකක් ඒගොල්ලන්ට ඉස්සරහට කරට. එකම පළපුරුදු ක්‍රීඩකයන් ගැන කතා කරමින්දී ලසිත් මාලිංග තරඟයට එකතු වුණා. ඉතින් ලසිත් මාලිංගගේ පන්දු වේම ගැන ඔබ වේගවන්ත වෙන ක්ෂේත්‍රය අද කොයි ආකාරයෙන් පවසන්න පුළුවන්? ඇත්තට මට ගොඩ සතුටුයි. මොකද එයා ආමත් සුපුරුදු රිද්මේ ඉන්නවා. ප්‍රැක්ටිස් වලත් අපිට හම්බ වෙනවා බෝල් කරනවා වෙලෙ. ඉතින් වෙනසක් නැහැ. හොඳට කරනවා. එයා දිගටම කරගෙන ඉන්නවා හොඳට. හොඳයි බොහොම ස්තුතියි ඔබගේ මේ ජයග්‍රාහී තිලනය රුපියල් 75000ක මුදලින් ත්‍යාගයක් අද ලබා ගන්න දඹුල්ල කණ්ඩායමේ නායකයා. ඉතින් අපි සජිත් ෆර්නෑන්ඩෝ ඔබට බොහොම ස්තුතියි මේ අවස්ථාවට සහභාගී වීම වෙනුවෙන්. තරඟාවලියේ අධ්‍යක්ෂකවරයා හැටියට අපි සුබපතනවා ඔබට මේ තරගයේ හොඳ ආරම්භයක් ලබා දුන්නා. ඉතින් හෙට 1:45ට අපි ඔබ හමු වෙනවා කොළඹ සහ මහනුවර අතර තරගයක් සමගින්. අපි නැවතත් අපේ විස්තර විචාරය සමගින් එකතු වෙමු. බොහොම ස්තුතියි. හෙට දහවල් 2ට පස්වර 1:45ට අපි සජීව විකාශය ආරම්භ කරනවා. කොළඹ කණ්ඩායම සහ නුවර කණ්ඩායම අතර තරගය තමයි ප්‍රථමයෙන්ම අපි ඔබට විකාශය කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. ඉතින් ඒ තරගයේ සජීවී රූප විස්තර විචාරයත් එක්ක අපි හමු වෙමු. එතෙක් සෙමට සුබ රාත්‍රියක් ප්‍රාර්ථනා කරනවා.